Ile suafa manu malo lo tātua li i whaolo Yesu Kariso mātou te thia teo whalofa ma whaatala whātu Sāmoa lo wātunu pele. Tai alo nei o le aso whareile aso fitu le ma sino Novema lua whe lua se fulu ma le lima ma o toi amatalia le tautua le siu fonga lo mua le Sāmoa Capital Radio ile nei tai au. Alo mai o le tātua mo mua le tua le tātua sauni ngā lotu whale a inga te ta e tātou talo le nei tai au. Talalo i ele tātou tautua ma le tātou unanga e le sunga ia tāse Salem Sam. O lo vingo le tua mai le whaka Sahar Valley a nganga saia fio mai e ona tātou a ngā ia tu le titalo talai tutua tātou tautua i le leitai au whaftai. Se io tātou wifoma te tano. O lea tua, o lo tātou maluia, ma lo tātou malosi. Ua whai o ia mawhesoa soani sili poponga. O le mea lea tātou te le fefefe ai, pe a whaalili wina le lanolangi, ma lulu ina maunga i te tonu le sami. Pe ata alili ma sou o na sua sami. Ma whaanga tete nai maunga ilo na maa walunga. A wā ua malu lava i mātou i le nā papa o leo le tanga. E siri lava o Iova. E te tau foi o na matuavi ia o ia le a aia lo tātou atua ma lona maunga pa ia. E mata ngō fiele mā walunga le maunga siona.
e fia ai le lalolangi uma. E i loa lava le atua i ona mauta, e whai foi o ia ma olo maungalunga, ua sulu whai ai le ua pōpua ngā tia. Ua le ma vaile vi inga i o mātou laulau whaiwhai tau ta ua i lau le lei. O lau pui pui ngā whaiwhai pēr, ma loa lofa muti muti vale. Whaftai tele ta mā i lau tue wha ngua lau wha nau le nei aso fau. A wasa o mātou la fo i atua mātou o la iu a ao la veai. Ao le ta oto i fo i tō whanga i le pō liu liu o mawai. Wa te tau e lava no mātou wha pe atu ma le loto whaanga e tia i le oli oli. Ia vi ia oe, ia vi ia oe, ia vi ia oe e whaavavau lava. Ai pa ngā lava lea le tuai. Wō mātou mana tua le ni tai au upo le perfecto Isaia. Au we au nei le tangata mālaia. Wane nefu le mātou wa aiatu i lo mātou o fie. Ona o leo langa anga sala wa ngā wai atu iai o mātou loto. Ma wasui ai lo tu langa i o mātou o langa. O lea mātou te whaalata lata tuaile ni tae au e alatu i lo alu pelo Yesu Kiriso. Sei e whaamamaina i mātou. Ma solo i sea o mātou wāmbio le tonu malava. Ai leli ie. Ia e whaia se loto fau i te tonu i ate i mātou. Suia le ngangana i le nei aso. Ma ia so i fua e pei o oe. Ma ia feso swani mai ate i mātou. Ina ia le motu sia le feso ta inga maleanganga pa ia. E puna e ai loa lofa i te tonu i ate i mātou. Whaamanuia whaamole mole si o mātou o tinu. A mata mai i ona whaatumutumunga, se i o atu lava i sea lualu toto whaatu a tu ina ma lona tinaile nei tae au fau. O se ua iei mawhatianga i le tino ma le mawhau fau le nei aso. Whaamole mole pa i atu i eilau whaamalolonga mana, ma whaasa o loto i ate ia. E pele lava nei o mātou tausi i o mātou loto. Whaamole mole, tulu i atu le ola fau ma le malosi whaafawina. Whaatu mawina le ola whaatu atua ma le tali tonu pea i lau whaamalolonga. Whaamanuia atu iau o auna whaiwhi au mō lātou whale tua i so se whata whaitaulanga. Whaamanuia i o mātou ainga uma. Mai whaamanuia mai whaamole mole lau whanau ngā lulue so se whaiva wa anga atu iai po whea lava. E meise lava nei a mātou whanau pele. Ia e lavea ino lātou wola iua awalofa. Alofangia foile ni au onanga mai lava le li pule ia masanga mai mātou umalava. Ina ia i o atu me umalava o le a mātou whaia i le vi inga o lau o whio. To le muli awina i mātou umai manuia mai a te oero mātou te mā. Le lofa o mātou whaola Yesu Kiriso ma le māwhtanga whaiwhaipea ma oianganga pa ia. Nei se i o le whaavavau lava. Amen. One
le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te le tū le vai papa, a le au wasa le vai lolote whantao e tutui la manua, a mai se o le e tia longo Sāmoa sif. Ele ato atoia te au pai asawo.
Auntie Talahia. Estano fifi falo ile ata ole tayao. Laugh of the morning. Amatsmail apple feet to the vanveal su fongalo mua ata ole tayao. Yo le pulkalama le ata ole taiao laugh of the morning to tumo si follow muy Wellington le Sāmoa capital radio to follow fa ma fa tala tu Sāmoa no male fo mai fa no fo le yaso le taiao la so for le yaso muli foi of amanga luengo le yaso le utato le mai la so fitu nei o November lua fe lua se fulu male lima ya ma to atu lima fa talofa fa to lima fa tu au pa ia male malol ta tu tru fa fo ta po mai le pa ia la fa ngaluenga tofia le tu o fa le malu i le fa te fa te ulanga male fa te fa te ulanga fi tai tunga wa tau su no privu pa le ola ya wala su fo fa le nganga o ta tu tangata after tu fa talo fa ne o ta tu a sino te mam tina ma tua ta po me mo te malawa le tai ma lo su fo ruia ma lo fa to pol fa la molo la ya wa ta po i go fa go tuti olo ar fai velu tatu tu pulanga tele vo alo fa no malo se la tu malo se fu bruia good morning talo falava a talo fatu I wompa aga tatu wala leo si fogo la mua le Sāmoa capital radio tasi ono tesi martasi fa mo ya mato fa talo fatu le tau la auto ono nei marmi tu figo valu le tatu fi no le tau ya wala tu ino lo tu pa ia ya malo to malu Mai sira fati mutimu le tau la sferelia tatu lo mui Wellington ne fa fondo tatu fisa fa saloi pulune lima sutasi mar Gavin Avenue ya ma se la tele le tai mo tau tu nar sa ngale mui la to foi le wala usi fa mga luengo le yaso ya tu na ya ma se la tele I le tau la to foi le ma na mga luenga ma le po le wanga ya ti mota ma ainga ya tu nar sa ngale mu tu no le ya ainga lo fa mai o voi sina fa sina malo sina malo longa mai ga luengo le po
le whangarina whaatalo whananei tāu nei tātou o baanga I lunga o le tātou Facebook, lunga o le tātou YouTube channel, lunga o le tātou pinga tawhailangi www.samoacapitalradio.co.nz o whia lama se au unanga o lo e whaungaina mai. Ia e tātou te mafuta I le nei asfarile, ia mātou whaatalo whantu I nai Australia, e mano telo Amerika, si o tātou tunu I Samoa, o whia lama se tawhal ke lope o lo sa ili malo ai o tātou tangata. Mātou whaatalo whātu nei tāu le o tāu mātou nei ia I New Zealand ia nisi o tō le mafuta mai o nā ua o pō o tau ia pe ua tū level pō le o tō iai ia e whaakutai level whaamanoi no lau teimi lau mōta ma lau lawa tono lau whale whai ngā luenga I tono lau sā ia o wale tū tuara siu whonga lau mua I le aso ma le aso ia tātou tala me whaasolo I le tātou pōna kalame ma le tau tua se teimo mua ne whaafonga le talo le tau talo le tai suingo le tupe Ava no fa mnianga aso I foma aso whanau ia tātou whaalongolongo fo I lea I mena tutupu nei aso I le tala whaasoro pito la langi le aso fitu leo Novemba I tausanga ua mwae ia tāpena mai fui tātou talafou ma talami Sāmoa I le tūlai valu whaafonga ai ia I le whaapoponga mua I le tūlai valu tātou mafuta lea ia e whaavelane sau I puti koko sau I puti kofe o le ase I puti lau moli o le a lava tūlanga na manu tai au ia manuia tele ia nga senga fo I mata mafutanga ia le alo tuinga yo tātou tu asinisina awa ni ngalo lātou fuala au tā ua ia ua fo I la matanga o nei aso me se nei whanau o le breakfast tā ia tā ua tele tā ua yo le malu tai au a me se ia tā pena tu whanau da ia onga ia me se fo I nei wha ia masi ngai as futasi sulua sultonu ia leu tā pena fo ia wala tu su enga nei aso I wasu enga whai ur tau sanga ia e tātou tala me wha solo nei tāu Polo kalame o le atau tai au. Le sunga ia vilieru, ia ma le whaafithianga le musika nei, whai mai Sailing on the Sea of His Love. Tātou folau I lunga o le vaso le lofo le tua le nei tai au. Ia ma le asfarele, tātou amata le li, whai u le li, manu ia I whai mtiute o le alo tunu tātou tunu. Good morning, tālofa. Oh, happiness and joy. It's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I've found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on a sea of His love.
Se o formato o fio sunga il feitiao ia viniero ma le fa fianga na musica fa le nganga ia fo lau lungo le vaso le lofo le tua tatu fo lau le yaso le as for real le la so fito novema lua fe lua se fulu ma lima se vai ngal le tano tau a be fo le tano tai wa fu fo fa le fai ungo le yaso o tatu o le mai ia ile lofo ma le ngal le tua talo tau mo tatu lo mo Wellington e tolu le tibu ngal le tai mo tai ao nei wanga ia mo tātou de lau mua ia e ono wa ia mato la se temi o le au nei fa solo atu i le afiafi ana nei fu le mo luka fa mawina se fulu maliva tikeri i lona fu e vela se fulu mana tolu tikeri le fu le mo lalo fa mawina se vai la so ta la sto na ile mo tātou de lau Wellington e valo i lo official vai tau sul mato o fine la langi le tau mo tātou ia i le lau mua i Wellington e la so ta Surbatu o file la ya mana ya wafu fuanga fai o le fai ungo le vaiaso le o tatuanga i atu iai. Tatu wawai atu inisio o pituru ya o le nei atu ni sila o tatu nofo mau mawai au kilani a woa fa malu wingo le tau le table tau ya e vai il mato last table le au nei pa solo atu le fiafia na nei fa pena fo ina mo Hamilton Tauranga Rotorua o le telefon la le tau mo tau Gisborne ia sumatu o fine la mo tau le yaso e pe o valo i le official vai tau ma solo mai na i le motu i saute nele soni ma talo fatu nele soni ia o winga na le tau le yaso sumatu o fine la ia mo tau nai nele soni Christchurch fa malu ma o winga le tau le tei mo tai au ia ai ono kilia si tei mo le awuli fa i le mato la fa solo atu le fiafia na nei ma pena foi nai de needed se magana in Chicago to ulu nei wanga nei tei mo tai au fa malu foi ma woa we go tau mo to ia ai ono vai le mato la si tei mo le awuli nei ia fa solo atu i le fiafi tala la tau ia monisi o vaega o Aotearoa New Zealand i le yaso for railing Atalo fatu Sāmoa lo tātou te nui le yaso for railing talo le tau mai le official vai tau i muninu we go le tau o au susu o savilo vai to e lau o lo ofitia i nei Sāmoa mai au mai ao mana i tibu e ha fia i la tunu i nei so taimi ia o fautuanga mo ti munga mafa ua fa leo ngai nei ia pe ona i fautuanga i la san lafi le ua fa leo ngai na talo le tau mo upolu ma sa vai le yaso e ofitia se vaenga o le langi e ao mana i tibu e te ulu vava solo ai e ono feo lolo le mafa ai pupu i nisio vaenga fa piana i wila ma fai titili ya tumaunga e ufitia se vaenga o le langi e ao mana i tibu e te ulu vava solo ai e ono feo lolo le mamafa ai pupu i nisio vaenga fa piana i wila ma fai titili ya tumaunga tala na tau i sio tātu tunu i Sāmoa i le nei fo ia soforele Talo tai ngā tei whale Wellington e leia soforele Wellington ia le usuara tai a tātou Wellington suara tai Wellington e whātu a pē i le 5 minute te elitu lai tasi i le awoni nei ia ona toi sua lea i le se 48 minute te elitu lai fitu i le fiafia nā nei ngā tei whale o mana pori rua pē le tai te mili nei tai au pē le tai whātu a sua i le afoli tu lai sfumala tasi i tai au nei ia ola toi pele il afoli tula lima i le afiafia na nei pato a toi sua lea i le toi 5 minute li tula se fulumale nua i le poa na nei tala lau tai tau tunara sao ngale mu fua umata atu fufuaga le tala tau ia i peyona iele nei a so forele man fai gona mai aso awane ngalo ni o faola pe atu va atu nungo sami ma o ngā vai i le nei fo i aso o forele ia ma le aso a tai au por weekend foi ia wā ia whai ngā whaiwai ngā ti whale o Wellington. Tātou se mani talo tupe leita au, so we got tupe tasir tala New Zealand ma wele tupe Australia e valus fuluono sene, valuono sene. No malo sir tala New Zealand e Amerika ma wele 5 sene, 5 sene. Ia mo Sāmoa lava ia nei aso tasir tala New Zealand ma wele tala fa se fuluono sene, tala fa ono sene. Ia tusa ma wha mobonga na tupe le ANZ, ia tautuana, ia nisio upenga te whailangi, le click X ala di sound la my cash ala Vodafone
Ia pe te asi fo iliso fale o lo e masani ai. Ia mana ia latu reita wala fo ina utu seleni. I Sāmoa I le nei aso fo. Reina manuela fo ina utu seleni. Avtaile anga lei, avtailo a mafola. Avtailo usai mea whaina i o tātou. No umawhiu anga o e kāli si I Sāmoa. Ia meise o lei o tātou a inga whaafutai. O level no whaprianga o aso I fua maaso whanau, whamlatot pila tātou email I aso whanau at samoacapitalradio.co.nz and whaina tu mai sau whaprianga e tola longi nātu lu o tātou tautua. O le tusi, ia, whaitau mora nei aso mau mai lele tusi a ngā luenga. Ngā luenga na matau mo muaron wheu pa se furma le wha. Ua fina finau pia I lātou nei umalanga ma le loto ngatasi I le tatalo ma le ai oi. A toa mawhawhine Maria le tinao Yesu. A toa fo'i maona uso. Ua fina finau pia I lātou nei umalava ma le loto ngatasi I le te talo ma le ai oi. Ia a toa mawhawhine Maria le tinao Yesu. A toa fo'i maona uso. Ia o le mauna nā mo le nei aso. Ia o le tā ua te talo ma le ai oi. Tusile ngā ruenga no mta mua. Ia o le heta lia ma te talo. Whaatavitali. Le fia mai o le mana o le anganga pa ia lea sa fola Yesu eli tu ua lalangi. Ia o tau nofo Yerusalema, a tantali ai nā, maua o tau le mana. Tau te anga ia tu e whaina ngā luenga o lo fina ngā luenga le tua. Ia o le maula nā le aso fina finau pia I la tau le loto ngatasi, le te talo male ai oi. Ia ta hua tele, ia whamanatu le lamu tātou le tai au, saka tulu I pia le tua nisi tau saka stele. I lo tu I soi fua o la ia tia. Ia mai se foi ba futanga o maahinga manuia tele o tawa se fua talo atu tato o whinganuenga si fonga lau mua. Happy birthday manuia tele o tawa se fua le so pese leia o lo fatu o tato proklame mo uto umalawa leia so tamartanifa a so whanau.
Ia whatala whatu ina tunu si mai elfa fonga le vavai foilea ina itala o le tala whasolo pito le langi le yaso. Fitu o le masina o Novemba. O le solta usanga tasi valu o no tasi na amata ili tu unga solo whanua leo le Melbourne Cup o leva telera. Aso fitu o Novemba ili tausanga e tasi valu o no tasi. Na mua ila le solo whanua lea e ngoa o Aja po Aka. Ya na ti il tangata suafa ya Che Cats. Ya na toi mua fo tau sanga na so ai tasi valu no lua. O le sol tau sanga e tasi valu I valima. Na tatala ya ka na tala na leina umi e whenua I enu fo afi. E lua afe valu se lau fitu lima maina le mamao. Ya pe fa afe ono se lau kilomita. Le umi o le laina nei e feo ino fo afi ka nata na tatala I le aso nei. Mai whapea mai, na ono tausanga na vave aine ngā luenga. E ono tausanga na vave aina uma na whain ngā luenga luno inga ele I no o le taimi na fuafua umai aua vave na uma. Na tala I le sol tausanga tasi valu I valima. O le aso nei tausanga tasi iwa tasi lua na tatala I le tu la fono pe na pasi el tu la fono ni usila ta o le The Public Service Act. Ia le a mata ona fausia ai po le framework leo ngā luenga tono nei turu. Ia pe na o le umio le nei tu la fono na pasi le sol tasiva tasilua. Ia e na o mal tasiva valu I o sui foi. Le sol tausanga tasiva tasfitu o le tangata suafa ia Vladimir Lenin. Ia mal tangata suafa ia Bolsheviks. O la ua ia na la fotuina pule ngal whainga malo Rusia. O le sol tausanga tasiva tolu sfutasi. Na whaasi le sila ai le tangata le o Mao Zedong. Ia wata ua nei saina o le Chinese People's Republic. O le sol tausanga tasiva fast fulu. O le awala papana ta o le Tacoma Narrows Bridge I tutono Washington. Ia na so lofa I le so. I le fatu a whama sina talu na uma o na fausia. O le aso nei tausanga e tasi iwa fitus funumalilua. O le Presidente o Amerika o Richard Nixon na toe filifilia I le so I le palota le atunuu. Ia e toe tau veina le tofi Presidente. O le sol tausanga tasi iwa fitus funulima. O le whaamsinonga maualunga le nuu leo initia. Na lato whaaui I tua ia morianga o le lato palemia o Interior County. Ia e whapea o na mo lia I el palmia I tula fono solia I tula fono whainga palota.
Na tau toi whaau I tua le sol tau sanga te si iwa fitu sifulima. Le sol tau sanga te si iwa tasi. O le ni basket polo tau ta ua lalangi o Magic Johnson. Na ia whaeloi le so o le a retire pe malo lo ma ta no basket polo. O na ua maua ia I le maifole le HIV. Ia po ua fia I le virusi po virusi I le ngasangasa o le AIDS. O le so I le tausanga luafe. Na le imanino ai po oie manu malo o le tauvanga le Palestine Amerika. O le sui o le Republican o George W. Bush. Ia ma le sui o le Democrat o Al Gore. Na toi whaia le whaitaunga le whainga pālota I Florida. O le nuu nasa toi whaitau le pālota. Ia ma whaia ina I lo Al Gore. I le aso na soai. O le sol tausanga I luafes furutasi. Na whaasala ina ai ia pe na whaasala ina ai le fōma ia Michael Jackson o tangata leo Conrad Murray. E whapea o ia nao fo ina le avanoa e tu ina atu ai fuala au ona I le ali pese le na mafua ina maliu. Ia o tātou tala nātou e mawul whapoponga le tai masani whaftai lava. Lau whafola tātou te roi nisi fo ia o talo mele tupu le aso tala whaasor pito lalangi le aso fitu leo November. Of tātou sunga lea o iatu fue ia mo tāpena ino tātou proclamina all today in history. Ia le uto e tono minute o toneo na tāleo li tu la e valu, tali tu la e valu. Ia alfa upoponga mo mo tātou talfo ma tātou tala mai Sāmoa I le nei a so freely. Ia Sāmoa ia le ua tātou ia I le a so freely. Ia le a so whai ufu e whia mga luenga I le malo le tātou tunu. Ia ai whela utala. O le ua ua ai fo I ua bata o na teu maota malawa o le aiga ma le aiga. Ai uru whale tu fui tono whale o isi aiga. Ia la ututu mai la au Christmasi. Ia o le utatu iai. Ia I mai tau I o fia. Ia ma tāpe la tu fui I le Christmasi ma le tau sanga fau. Ia ua fotua I mai. Matur pespisanga nei man whawifianga mai le sunga atu I le pini. Ia eri tau le pini I ti ia malfa vivianga ia longo Christmas. E ui lava tatu leo Christmas. Ia ale wa mata de tangi mai longo. Tatu tala fomu tala mai Sāmoa le taipena mai. Ia le reitai au tutu mo si fongo lo mua manuia ia le manu tai au. Me fai mali ia le reitai au le asfarele. Wata tangi mai longo le Christmas. Le lalo langina fa tali tali. O ainga mawo mamai ua feilo ai A ole nei lava o te whaatali Po a whea e sawai lauhani E kisi mai ma whaamanuia le Kirisimasi Ua tatangi mai longo le Kirisimasi Le lalo langina faa tali tali O ainga mawo mamai Ua feilo ai A ole nei lava o te faa tali Po a fea e sawai lauhani E kisi mai ma faa manuia le Kirisimasi Le atua ua whana mai I le whale o manu Olu I tau te lelena Mo o e mau Tau taia e ia I le tau sanga fau Le whaasino manga uma mo I tatou Manu ia le Kirisimasi wale tau sanga fau
Tala falava o le whaupoponga mua talafou mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae ao a sofito Novemba lua a whelua 5. Ua polo misile vai ngā whaupu whaia le Labour e whaia fuasuesuenga po wha ata mo le wha au tangata mo tamaita i New Zealand pe a manu malo i le palota tele i le tausanga fou. Na fola sia le so upur so i fua malolo ina Asia Vero e wha apea o le awhi soso ani tele lea e wha aititia i le ngase o le kānesa i le itu pao tamaitai. O tausanga ta itasi e se laufitu 5 tamaita i New Zealand e wha maonia le kānesa mo le wha au tangata ai 5 e maliliwa i lava. O le lea o se tutongi mo ia wha ata o lona winga o le awave maua le kānesa ma vave ai foi o na fofo ma maua le tonga fitinga. O le cervical screening e mo tamaita i 2.5 i le ono iwa tausanga ma e 5 tausanga ma whaia ia suesuenga. O lo o mawafua e tamaita i Pasifika ma maori i le taimi nei wha apei lato AI Community Services Cards mai lato e taitolus furu tausanga nga ilunga ele i whaia lava nia lato wha ata pe ua lewa foi o na tatau na whai e lua tasi te miliona tala le tupe e wha alu ele malo i le tausanga mua mo le whaia fua wha ata o se tasi leo wha alau i loa le leipa sa whaia foi i le palota o le lua whelua tolu. Ua fuafua le ofiso fela wa inga au kilani e whaiani mita mo pakanga ta avale i se vaenga o Ponsonby au kilani o le fuafuanga e amata tutongi i paka mai leono i le afiafio le asotofi aso wharaile ma le afiafio le astonai i Ponsonby ma nuu tua oi. E le o tutongi a paka i le taimi nei mai silia ma le 2 tangata whepasia ai i Ponsonby i le aso ma e tele na paka i awala e silia ma leono 10 pisinisi i le apito nuu e tatala i afiafi. E silia male 5 wala au na wha o atu le fence mo se fesosoani i mu mai i fireworks po o mea wha pāpā. Na toi o atu leo male au tinei mu i le no fua ngai apia i tamaitia o ngai Dunedin i le po la solulu. Wha i loe sa tini Matt Lee e pea male to avalu se fulu tangata na tau mawha awa malosi ma whaia mea wha pāpā i lunga le ala tele. E to toru tau lele ana loka i leo ona o ami o le talawhea ngai ma le wha pāpā o fireworks i no fuanga whai tele i Dunedin. O le asofito Novemba e whaangatai saini mo le talosanga o lo otu inatu le malo New Zealand e te talaife malanga inga i le vao New Zealand ma tu moto le Pasifika e au noma se visa e mo mia. Na lipotia le Radio New Zealand o lo lango malo si le palemio Sāmoa la aulia na mali e toa le awatea po la tai vao Schmidt le a talosanga ma o lo fuafua e whaamalo sia lo na fina wina o le mata upu i wheiloa inga mafonotanga ma le malo o New Zealand. O le talosanga na whaia anai afa anai i a Februari. E talosanga ai mo le malanga sa aloto mai o tangata mai le Pasifika i New Zealand ma otometi le mau o le visa asiasi e tolu maasina i le taimi e to ai tau nuu mai ai i New Zealand. O le whainga ua lewa o na tatala atu i tangata malanga mai i isi atu nuu e ono se fulu o le lalulangi. E tapunia le saininga o le talosanga i le asofito Novemba ma ua silia ma le tolu se fulu afe tangata ua mai a sainia. Na ta uele pale mio Sāmoa i sana saunoanga i se fonotanga na whaia i le asofao Novemba e whaapea e te tauna whaafaingofi e whewa inga i le vāo atu nuu e lua. O le toa tele o tangata i Sāmoa e whaimalanga mai i whaalave o mea e kalesia ma le tele o fuafuanga whaale a inga ai o le papuipui tele o le ofeangai mai lātou o le tautalo sangaina ma le whaatalinga o visa. O le asona nafina fuafua e whilo ai ai le palemio New Zealand Christopher Luxon ma la aulia na mali e toa le awatea po la taivao Schmidt le palemio Sāmoa. E 5 malo si o le mafui e na lulu i le 2.5 kilomita le mamau i le itu i sisifo o Wellingtone i le 1 minute te ai le iwa i le poana po. Ma e silia ma le 2.5 afe tangata na whaalongoina e tusa ai ma li poti. O atu ina mai le li poti le coroner i unga suenga na whaia i le tino maliu o Faith Wegno se fulutolu tausanga le matua le na maliu i laso se fulutolu o Februari lua i whakatane o le tele o le butane gas na mana waina e Faith sa songi malana wo i le afiafi ai le i amata o na tete mapa u i le folo le fale na whaatau e Faith malana wo se whangumanongi mai se fale o loa latalatane ma le la wha moe e o e whaataitai e whaapasi ai tau mawhaia mana
lava. Whaalia Rachel Schmidt-McCleave o le suesueina tino maliliu e whaapea e le o le taimi mua le nei ua maliwa se talavou mai le mana vaina o le kesi mai se whangumanongi o le luafi se fulutolu sa whaiai fo e suesuenga ini talavou e to atolu na maliliu mai le hafeng po o le mana vaina lea o ni kasa. I taalonga, ua manumalole au siwa hip-hop a le Euphoria a New Zealand i le tauwanga hip-hop na whaiai Europa se i mai le pine auro na umia e pele se uma pe ona lipotia le leiti o New Zealand o le tamaitai e taitai le au siwa ya Nunes na amatala na au siwa i le na o le toa 5 talavou i le luafe luatasi ma na amata whaia o ngā siwa i lana whale ta avale o Nunes na avea masetasi o pule le McDonald's ma o ana tangata si siwa mua o ana wofenga luenga whaatasi o se tumo sengi ea o a lato siwa ma sa whaalilo na mita ina ua au sia lea manumalo pe ona e le tauwanga i Europa. O le aso sa nei aso iwo Novema e taa aloa i le awa le manu Sāmoa ma Brazil i le lua le waweao e sa ili aise awa noa le manu Sāmoa i le ipo lalulangi i le lua whelua fitu. O le au pe ona whaalau i loa mai ua iai Jared Adams numeratasi, lua Millennium Sanerivi, tolu ti tui maunga, pa Ben Betaya nei, 5 Michael Curry, hono Theo McFarlane, fitu Alamanda Motunga, Valu Jacopo Mapu, Jonathan Taumatene numero 2, Rodney Yona numero 10 tasi va afau ese a pelu maliko, 10 tu mua manu, 10 tolu melani na nai, Letrao a Kiong numero 10, ma Jacob Umanga ile numero 15. O lau fa leo ua iailu Teru Tolai, Titi Lamos Tele, Michael Alalatoa, Taleni Seu, Nico Jones, Connor Tupai, Fale Toi Penny, Malalo Milo. O le aso sa fo i le te ala i titi o le afo le tolu i lawa uli e whetau iai le awa tamaita ia New Zealand ma au se tālia mo le sailinga sia mupini o le ipo le taamilo sanga mo le Pasifika so o ai ma le taalonga a alii i le vao le kiwi ma le toa Sāmoa i le 5 minute te ai le ono i le afiafi lava o le aso sa. Tala fo wia mai le si ufofonga o le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Valu minuti le utena ili tulae valu tae le aso furile tātou polklame o le ato le tae tutuma o le si ufonga lo mui Wellingtone whaupopo mumona tātou talafou a malulua tu il whaafonga tāpoi malu tātou tunu ia wale ini tātou tala mai Sāmoa le nei aso furile ia ona o le pesi wha mai su tātou tunu i Sāmoa ia wha malulua tu le tātou tunu ia ele leo tātou tala mai Sāmoa i le nei aso furile ia ona o nisi fo ia o tūlanga ia ele tātou ni whaasa lau mai Sāmoa ia ai tātou tala sia ia le vea sifou maua nisi tātou tala fou tala mai Sāmoa longo puili ilu tātou tunu ia ai o lātou whai foi ia i ne minuto mua ia tala ato nisi o tala o lo laualunga mai si o tātou tunu i Sāmoa i le nei aso furile ia o tātou telefon na tātou talon whaaso ai i nei minuto mua talo talonga i nei tau las for really ia o tātou iai ia i le aso whai fo i leo whi au mga luenga ia mana malu o le tātou tinu whamalo atu i lātou le ua a lausi whi au mga luenga o le nei tau ia ai mai se foi i nei mātua le ua a ia te foi moli nei whanau le aonga tama matene a aonga ia manuel le aso ia aonga tama leitene lei o stai whi a aonga whai sau fasili ia o le si vanga fo i le mo i lātou le ua a ia te foi wasu e nga whai o nei tau sanga pe o le so le il accounting le ile so ia o le si tātou wasu e nga leo lo whaatino i le so le mau i lunga Facebook ar si ufonga lo mua le tātou timetable ina o le accounting ia whapena foi ia le chemistry le so whapena foi ia le suenga na monosikora sipi o le accounting ia mal biology tātou laha ia iwasenga na surtasi sulua surtolu ia au tau suenga na le so manuia tele tātou tāpenanga ia manuia foi ia tau alfai faisau te talo e le whea le suenga ia mea la oe ai ia faisau te talo ia fisasua le tfui le tu ia te oe ia ilau tāpenanga ilau suenga whai o le nei foi ia so a wharelu tātou iai
Wa ya somo monde su fai alum fana o le tātou tunu. Whawhia ka le te matai au, ma ya Sila the Man, ia siwa Sāmoa. Ta tō mari su whakalamu, good morning, talofa. Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua, i le aso faraile, i le fitu i le taia, ata o le taia. 15 minuti leu tēnei li tu lai malu toi whātalo whātu mau whalo whātu pa ia mana malu tātu tunu. Ia mālo se fumanuia e le nei tai o las whareila pai leu whātu e mafuta mai. Ia o le tutuane si whonga la mui Wellingtone. Ia mana polo kalamana ata o le tai o laugh of the morning. Tātou talafou i nei tai o lea sa o mai tu whine ia ana whaasolo ia le tātou reporti le nā. Ia i le lango o le tātou malo Sāmoa le tātou pālamia taitai. Fionga lau le mali toa polate vau Fosi Schmidt. Ia i le matau po visa i le whelo inga male malo New Zealand. O le matau pule nei o le so le whangata ia le Seninga lima ia por petitions. Le talo sanga i le malo le atinu. Le ngata tātou Sāmoa ia o tātou Usua Pasifika, Tonga, Fiti, Papua New Guinea, Vanuatu, Kiribati. E tau mawhai si awala
e mawhai ei o na maua ia le visa lea e mawhai o na malanga mai ngai au tātou tangata mai Sāmoa ma le Pasifika i te tono New Zealand e au noa ia ma se visa tolu masina visa le iai a le talo sanga pe wha talo sanga ina le petition lea po le saini ngā lima lea mo lea tu ele sao tātou tangata Pasifika e te tau ia New Zealand le maulele ave ia o na iai se visa pe tolu masina ia te talai au noa ma le a ia ni tutu nga fui le au tau apalai ia a ngai mai au tangata Pasifika ma wale tolu masina ia toi fo pe o le anganga le na o le tamawhai le fionga ia anae ata anae ia po la fionga ia lup matasila ia o ia lea le tau la mua i lea wha moe moe ia le laua mai fo i malangolango le palamia o le tātou mahalo Sāmoa le fionga ia la uli al male toa i le tae au nei lava ia pe ona iei wha maunga lata mai le mai tau atu i lungo lo penga tawhailangi a le pale mene le olo o iei ia le awanoe mwhaina saini ei lau suafa ia mawhai loa fo i lau lango o le ua wha se furu wafe lima se lau tolu se furu lua ia saini i le petition lea le ua maea o na whaatulanga no winga le ua wha se furu wafe lima se lau tolu se furu male lua ia o le afiafi la na nei poa na nei le tā tonu li tula se furu male lua ia e mai ai lewa noa mo le malo le tātu tunu ia e fia saini o lātu suafa ia e lango le pili lea ia tā ua tele ia le whailo atu o le mataupu lea i lo tātu tunu ia le ua lewa no tātu tantanolo wha so ai foi le ua mo le mawina foi lungo fi so tainga o le mai tau atu le ua lango ua amata le whailo mai lango a vavasa manaia Winston Peters il mataupu le nā o le mai tau atu lungo le tuistu singa le PMN Pacific ia whailo ai foi is whatanonga le PMN Pacific ia ma le fionga i le sui le taitai o le vang whawhai New Zealand First o ia foi o le minister vai whawha New Zealand ia le lango ina ia o le maulea le tau ave e la fionga ia nai atha nai ia ma le specific justice le ia i le teimi leo la tole wha la bubitonga lea ia le la tu wha ta sia le maulea a whaila o lo e fia lango ina le mau ia a nga i lungo lupenga te whailangi na le pā le mene le lata watu ia li tu lau whai ona e anga iai ia e whaatino ia lau saini fo i lea po lo petition e te anga i lungo le petitions.parliament.nz petitions.parliament.nz ia ona e sa ili leo le petition leo whai ngoi na petition of Arthur Nai allow Pacific people to enter New Zealand on a 3-month visitor visa issued on arrival. Ia o vaenga o le whatotonga o le saini lea po o le vaenga e mwhaina saini o lo suafa mo mua ia lo suafa o lo whaiu ia malau i meli paua lau mea tolu e tāhua ma omi le pusa le mai I confirm I have read and agree with the privacy disclaimer ia ona omi lea o le wha mauna lau mea mata signed petition ia ona mawhailo lea ona tawawhia lau saini ia po lo suafa i le maule le mamoli ma na tua o le poa nā nei li tula si furman lua le poa nā nei ia e wha ngata ai ia le vanoa ia mo le lango ina o le maule ala moli le moli mai le lango Sāmoa le malo ala le tātou pālemia le ua amata fo in wha ailo mai ia le lango a vavasa mānai Winston Peters i le tua malo le tu teimin nei wa le mautinoa ia le vanga whai Labour Greens ma Maori lātou te lango ina le maulea ia le lai mo mia ia se vanga whai po ni vanga whai mai le tua malo le act ma national whapema New Zealand First ia le vala mai ia le lango vavasa mānai ma New Zealand First i le pili lea ia por petition te whaasau atu i leo se pili o le petition ia a whaila e lango ina maua ia pālote le mauta ia ona mwhaile ana whai ma tula whono wha ngā solo fo i le pili tau wha awhi mua whai tau ngalona lua wha ai ua le whai tau ngalona tonu peo na ia le sitiseni lea Sāmoa lea na tātou moni mawina ia le pāsia ina iona vaenga e tonu ia i le tausanga o mawai ona i vaenga nai ma le i tātou tatano ai a whai fo i lai le tele i saini i le petition lea ia ma leia Bolo no le nei tai ao ia pe vala fo initial whanau ia ngai mai. Pau ana pe vai ngai tolo mo mia o lu suafa your first name le faiu malau emaili. Ia pe tu e email el whanau ia pa fai lisa emaili. Ia obil pusan I confirm I have read and agree with the privacy disclaimer. Ia obil no le fa mauna la me mata signed petition.
ia le ua le atu lau suafa ma lau sao foi ia e ala i le nā foi a mata upu ai o le mata upu le o se mata upu ua loa na whaasoa ai ma lungala loi foi fina ngalo le tātu turu me se a le whaingo tātu tangata Pasifika le malanga mai te lona o tātu tangata le mwhaina ngai mai ia i tūlanga o maliu whaalawe o whapuiponga ma mawhutanga aiga ia olo tūlanga o whawhainga tāfoi ia o tūlanga whono ma tapu ma sā i mata upu tau whi malanga inga i stono o tātu turu o New Zealand leo tātu nofo mau ai a whai e tawhal fina ngalo le malo tino le tūlanga o le petition lea mana mau leo la momoli ia o le tau mai o tātu tangata Sāmoa i New Zealand ia i le malai waalele ia maua le tonu masina e nofo ai tono New Zealand mo le tonu masina ia toe fo i lea e au noa manisi tutu uga tau apalai lea fai lea mea malea mea ia ai pei o le amana ia na e New Zealand foi ia o le sao foi o tangata Pasifika ia wa la me tele na mai isi atu nu ele mani la tu sao o mai au mai fu tono New Zealand au no masi a to apalai univisa ia matatu tangata Pasifika ia e va la lata tatu so tanga ia pe tatu tu fu tele fa sol pitu ia mai sia Sāmoa ia tatu mati tuina le a fai le ua mai ona avelo sao ia malo fa ftai ia fai fo le mo le no fa tino ai ia lo saini ia i le tatu petition na ia anga i lunga o le penga te whailangi na le malo petitions.parliament.nz ia ona sa ili le petition of Arthur Nai ia mwhai on e whaatino i nai loa lau saini ia mwha o at fo ilu suafa ia e moni mau i nai ia le na fo i wha moe le tātou tino Lo sur tolo minuto lo tele itu la valu oniso tatu tal forta nei ia le moli mawina ia le sa faatino ina tu e faatino ina le sol te elea po le sa vali ese moli tu la ia le tanga luenga le tinei mua New Zealand mai le vali tu la sfulma luanga i tasi ile so ia le lau fa mauni mai ia wale ole sa vali ese lea ia lo loinga wale te faatino ina ia tele mai lopo atu tu unga po ama fuanga e mai tau atu le tau nei ia peo ia sesi suinga ia ai wa to mo sesi fiso tainga ia mana malo ia mana sosi ia on matanga luenga tinei mu e ala i la tu tongi mana tu ole fina wa ia nei matanga luenga ia la tu tongi ia le la sa fua ole so ile va suma lu le tasi le awoni ia moli tu la tasi sa vali ese ai ia matanga luenga tinei mu ia bala tu tute manga luenga fai ia ai aga e fai latu so te ia mafatino ia tūlanga o le whaalawi loa atu fo ilea o le lātou mau e ao ona tutongi lātou ia le la ua mai le tala tau nei wale tau nuu le tūlanga na ia talo sia ia wale mwhai on whaatau nuu ina ai ua iai seisi suwinga whapea ia a oto te o whaitau sorte ia ai le lātou mwhai atu ia le tātou malo ia e vatu nisi si tanga ma nisi tūlanga whapea na o le tala fia na o le maure na le tau mole nei teimi ia mai maue o le mea alofa mānai ia le nā Christmas ia se mea alofa mānai ia le nā vai ngon le tūsang ia ai whapea mai le māloa ngai whaia onga ia mai nei fō mai nei tau sifua o leo ia o halawa ngā luenga ia o lo ofi nau i lātu tongi le teimi nei ia o le la vatu tau si tanga vatu tau pōnesi nei mai pena ia tau tuana ia talo sia ia talo sia ia e ono tupu ia nā tūlanga ia mantua na nei mo onga foile fa le mtangi ia ai wa tatu mo mawina ia esia me ia tupu temine ia ele tatu venga malo ma ve o fa mua ia le tangi atu ia la venga luenga o mtanga luenga o sifo malo luina ia mtanga luenga leo mtanga luenga tinei mu manisho o unanga tau sifua o fa ia onga ia o pulea onga ia ma unanga ia tuma otima o unanga mo mia fa nga tele o tatu tangata pelal fal mai ai tu tangata lein fo mai lein tangata sifua bulu fale alai wale mfaina o atu ia nai mtanga luenga ia tinei mu e fiso swani ia ona la tulanga fa pea
ia tātou mate tu pia niso tātou talana le te mo tau I tātou telefou ia le talia mai foi niso tātou report mai Sāmoa tātou tatano I le mfasoa I lungo tau mo si fonga lo mua I le te mi on le tai au whafianga the Crichton Band ia no foi sala failo mo tu whafianga le te mo tau lo fatu fo tātou por klami atu tu umalama ma fu te mai le sunga I le ia ia tu le epa ia malo fo met matu tia ia le ma fu te mai ta lo fatu tu matu le epa good morning ata lo fo I le sunga ia losa mai fea le ma fu te mai fa ta lo fo ia nila yoft atofa ia lo fatu Polly Ayuli ia fa te ma fu te mai Ronnie tautasi fa ta lo fatu ia tanga ai ma lo se fu buia lo fatu ata lo fo I le sunga ia fa wina wa tia fa ta lo fatu fa te ma fu te mai ata lo fo I le sunga ia ma Walker Base good morning ata lo fo I le sunga ia papali sina leo ia masi ona tina ia lo salia ia lo fatu ia tor tina lo fatu Manuel Yaso Nengawe Isila good morning Alan Sormona lo fatu ia tolo so Manuel Yaso ma fu Eric good morning vai ai ono fa talo fatu ia sale futialo Taro ia mai nai Ascot Park good morning Teresa ene ma lo se fo Manuia talavau pes 40 ia lo fatu fa tele ma fu mai ia o Telesia Augustino ia le ma fu mai fo good morning Ivonga fa savalu ia pa talo fatu good morning lo fatu le sunga ia va le mati lo fatu ia tole uso Manuel Ngaso I ngaluenga o to uma nai le factory I Otara ia va talo fatu sunga ia tim lilo fa wina tani good morning ia lo fatu fa tele ma fu mai po 50 fitoa I Morena ia kiora talo fatu sunga ia Saulo Samfa ia ma lo ma fu mai I le tai ao o Vince Siania ia fa tele ma fu mai lo fatu fa fianga le temo tai ao mai le Crichton Band no foi sala failo motu fa vianga le temo tau tu tomo si fonga la mua I Wellington Fight to
e kia la upele. Le moso o ila le tu mai lunga o le maunga. A o na au ta whalo o tu ai lana au auna. E pua ina le malongi si o mia yo ma whau whaunga. O solo me le mana tu fia te patasia o e fua. Sau sau e a tau, ta e vai nei o. E ta te nonofo, i le mali e o si o roto. Awane i e to e ma, salo fuga. Pe te tali tonu pe a ta tie i le masina. Whamaio la lona mo le talie, i talane o le whale mai e. Na kuno no wai o ali o le komiti wata ua o le papa o nisi. E peseia, a whitai, wafi o mai o le e kalesia, ma le maa o le tusipaia. Le mea ulila le eti e, ilua le ua fuma se sau si au e. Oso atu le mai le toso le au fupae, wapa ule sami wa susu le pele we. Awele mea ulila le eti e, ilua le ua fuma se sau si au e. Oso atu le mai le toso le au fupae, wapa ule sami wa susu le pele we. I tō wha atu e, so I fua ina la upele. O te mana tua ina o fōringa, fōri au I le aonga. E tō wha atu e, tō I fua ina la upele. O te mana tua pea o fōringa, fōri au I le aonga. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Tui whatala watu le teimu le tau, tui lua sifun minuta tui nea le tala uli tu laiva, tali tu laiva, tui whafonga whapoponga lona lua o tātou talafou, ia ili nei fo I tau, elo ini tātou talafou mai Sāmoa, ili nei a so whareile, ia pe ona whaasiti si lātu stemi ua sola. Ini so tātou talafou le tau nei, ia e pe ona whaalau loa foi, ia tūlanga o tā penanga leolo o tātou iai, ia I le aso a tau, ia whapea fo I le aso sa, I ta alonga o le whai unga nei fwoi vea so ti tātou awa manu Sāmoa, ia ta alo mala awa Brazil, I le whai le waweao, ia o le aso a sa nei. Ia o le ta alonga le wa o le tātou tua Sāmoa, mala awa New Zealand, le whai le fiafio le sa, ia o le te o le tu leono, ia taimi New Zealand, le whai Australia, le ta amsanga na, ia o te loa, ia o ta pena umal malo le tātou tenu, ia ua, ia langolanguina fo le tātou awa tua Sāmoa, ia I le sailinga siang pini o le Pacific Championship o le NRL I le tu sangan wafi lua se fulu mana lima ia au lava no mua fo ile tātou manu Sāmoa e sa ili eise avanoa lava no muli alea ia mo le tanu sanga o le ipo lalangi nefa ia Australia I le tu sangan wafi lua se fulu male fitu ia te whatalo whatu le teimu tai au malolon sai o le mai tau atu ia leo te avel tarasanga ia I lātou le Sāmoa ia awa ia lātou parade po lātou solo ta avale le na fuafu e whaia ia le no whailo e manino le tātou sukomisina ia le sunga ia le ataua ia o loo na whamale tanga luenga o leo le nei teimi ia ua le avatu ia si whatananga ia pe ua le ia visit whatananga
ia whaatino i nei soro ta vale ia le fuafua i su tātou tunu i Sāmoa i le whaingonga nei vai aso mo tātou ia nei New Zealand ia o le mai tau atu Wellington le ua fola mai foi ia la autou foi soro te ia we vai soro te soro ta vale le ua mawa tu nei soro te rei fui muma nei fo mai alo soro ta vale le fuafua ia le mai tau atu le ua amata on la fola mai ia mo tātou la bui Wellington ia tau tua nā lava o le fautuanga le mai ia tau tua nā lava le saunga le mua nei se foi ia pe a kai atu whaatino ia tūlanga ia o solo ta vale ma fia meo parades o le mai tau atu le aswa tae au ia i le ono i le fiafina i le Lyle Bay warehouse ia i nā i unolu o le malava alele tua solo warehouse le tua malava alele ia tātou i Wellington na o le whaatino i nai ia le solo ta vale nā po le parade ia a Wellington ia no winga o le whai atu foi solo ta vale ia po rua ma loa hate masani ai ia o nā lai Lyle Bay warehouse i Wellington i le ono i le fiafia tae au ia o le whaatino i nai le solo ta vale nā le mai tau atu le ua fola mai foi ia nisi foi o la tau peona ia te figa fi pule ai ia melisi o la tau ia o lo tau la mua i le foi so ta vale ia o fai loa o fia ma le mitanga ia o alon fala o le tatu tunu a inga foi ia a wala o ina foi o le tatu a o to Sāmoa ia wala sa ini ka sampini le o le alo tu ila sanei e wane ngalo o mo lotu o mo lotu ia fai vale ia ta pela con sauninga o lotu la sa ia o mai ile ta puai fai to na i ta puai ia ta mala le lotu ai mata ia ai mo fo lungo solo ta vale ia mo lotu o lotu fa mo ta to ini se telefon le table le tai ao le mai tau atu ini se tala na mai le tu finia ana o tilo le ana mai tau ina foi po ana po ia mo ta to ini po rua ma to iti tai pe le ana ma tu fa longo inai o lima le malo se ma fu ele ana ia ta to ini Wellington le so nafi po le fia nafi ia le mai tau ina e silia ma le lua se fu wa fe tangata na fa longo ina ia tu sai ma lipoti le na mai ia i foi initial report ona i fale ia na motu siere le tisi ia e whaafitai ia o tūlanga ia leu mai tau atu whai asina so o mai o mafui ia tātou le lau mua i Wellington ia manisio vai ngale atanu ai awane ngalo o avanoa tā ua nei e tue whai whamanatu mahasani drop, cover and hold o lo winga e tupu mai loa ia tūlanga nei ia i suinga o le tau ia me se foi ia mala whanātura ia o ni whaalawelawe o ni tupu mai ia a o le fe aua o lo tau moli me tātou taratano whaasoi ia tā pena i teimi uma. Tā pena i teimi uma. O tū la whono ai o matau pūtau mafui tupulos mafui drop, cover and hold. Wa aise vaianga fui le puse lau e te anga ia ilalo malu u mau ia malu puipuia a whai foi le te i se tūlanga foi le i se no fuanga lau tele. Ia sa ilise no fuanga foi le mwhai ona e anga iai a o tūlanga lana ia bauti noa to e manatu yalon whanau o le ale me whai pe a tupu si mafui o le ale me whai pe a tupu si mafui e le ngata fui lai mafui e ia o se mu tu lau whawhamara tātu tunu o le ale me whai pe a tupu se mu o le ale me whai pe a tupu mai ni lolonga mani a vai tawhi ni a whama tūlanga whapena tā penanga uma ia o te roa wa loa tā pena mano tātu tunu ia inisio la tau e inia la tu tā penanga fo i mea ai tu apa ia le ngata fo i lea ua malama ainga atua a tupu whaalawelawe o whea tātu te whailoa iai where's our point of contact o whea tātu te whailoa iai o whea se no fuanga fo i lea whai tupu se tūlanga fo i leo se whaa ia po si mafu e po festival o whea se no fuanga leo o tō mali ei tō te whailoa iai pe tātu te whailoa ungan mongo Victoria pata te inga tātou whailoa ilungan o le mongo Victoria pe tātou whailoa ilungan monga le ti tai pei po atu lawa pena ia au le whaulai mole me i tu o le tā penanga e tā ua on tā penai ia so si tangata te tutasi ia wai le tupu mai whaalawelawe nei ia lai lawe tā pena aftaila ile i istulanga fo ina fa pena tu le mit whaalawelawe mani lima le malosi o le mafui a o teimi ia e toi hao ngā ili toi wha manatu ia tanta no el ainga ia awane ngalo o lana me whai pe a tupu mais mafu ia wha manatu le drop,
cover and hold vaenga masani ana a tupu foi se mu ia whamatala o taulongolongo ia maua ai mausali ia ile mawhau whanau ia meise o tātu ahinga ia tūlanga o tāpenanga mō teimi whapea. Tātu e whawhiwhianga nei teimi o tāu, tu tōma o si whonga lamui Wellington rosa pae ia man whawhiwhianga nei teimi o tāu. Whaftai Yesu, ia pesena nei teimi o tāu. Le uto e suma lewa minuta tōne o tāleu ni tūla e iwa tu tōma o si whonga lamua Wellington. Fetai ia Yesu lo faaola wai apa mai mo ita mai faaola mai lo nei ya nga se manui fano ai budeanga po ia ua mana tu mai ai lo nei ola ua le Lotama ia faatasi mai ile fola lo ofai pui mai se manu ita e pauatu i leanga pe ana le va le fa au tanga o fainga le fili e matatia tene lava pe ale fa au chau le tangata o usoe ina liu mai aya lona toto ia ta uatalia na maliu ona oe mau ia ta sawa lo ulanga so fai na o alu ese ma o ele matai ifia fianga matuna na maule nei ulanga se manu ita e pa u le mala pa fetai lo a pa mai pa fa atonua u ia o poto ai Abatuia olo uneiola eta tuai lo umatai paafetai ilo a mai mafa atonua u ia o poto ai Abatuia olo uneiola eta tuai lo umatai Tele pia mana tua le apia piole asunga fu na pa mai ai ole alanga ua ta ape papa ua ta fea ole tau o fea nga solo ao le vine ula olo ua whaano lo ulo tole wa momo moe.
matangi o le ua sola e wangoto le petu au me au o le vasa e wamotu sia lo upale sa o tiwai ia pia Vesili o le atu vale I le fale tolu le vaina le pa le nofo I fuai fale fa apea se umanu ta fa o le tau o sia u te pa I le fili fili au lo o lo ruanga pe moni e a wamalanga atu I le malo si Whai tūrangi, watangi mai anga, o la upuni matangi, o la ua sola, wangoto me petu au, me au o le vasai, wamotu sia la upale sa o tiwai ia pia. Saula o tine Sāmoa, se e tau tino mai, pe e te alofa ea, pe le ai. Ina ne I o utawa rau, fungai lo umawhau fau, ai le taua ne ai I tai se whaatatau. Sāmoa nofo whaatasi le nei o lana a ore nei ua wala awina oe e o wano ta ua leo leo mamoe musue o I atu maletani Mana tua ainga o loko whaatali Ua wala awina Nei oe ele tupu I le langi O la upenina O oe la upele tasi Lea whai tūlangi Watangi mai matangi o lea ua sola wangoto le petu au me au o le vasai wamotu sia lo upale sa o tiwai ia pia
motu sialo upale sa o tiwai ia pia. Ata o le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Toi va tala watu le tātou tunu lei teimo le tālo. Toi va minuta tere on tālo li tu la eiva. Tali tu la eiva tātou tala fau. Awhali tu la eiva. Pono kalama tala laulunga o le vaiaso. Tala noa tu la fionga li pula i af masanga te alu moresi. Ia ai o tātou i teimo tala ta longa. Peo na whalau ilo antu ta longa tātou man Sāmoa i vaveao la sa. Ia le maita watu o le lua i le vaveao la sa nei. Taimi New Zealand. Ia le tātou ta longa na mala awa Brazil. Le ua ye le tātou awa le manu Sāmoa, ia le la tola lau ina atu na uilunga le tātou Facebook, mai mo mai fui la atu ilunga le tātou Facebook le teimi, ia malunga le tātou YouTube channel. O le numero tasi, ia o le sunga ya Jared Adams, numero lua o le sunga ya Millennium Sanerivi, ia o lana tālonga mua lea, mo le awa le manu Sāmoa, ia po lana debut, o tātou. Numero tolu, ia, o le sunga ia Tie tui maunga, numero tolu. Numero wha, o le sunga ia Ben Pētaia Nene, numero wha. Numero lima, o le sunga ia Michael Curry, numero lima manu Sāmoa. Tulanga ono, ia, o le tātou kapiteni, ia, o le li ia Theodore McFarland, numero 1, manu Sāmoa tātou kapiteni lea. Numero 7, manu Sāmoa, Alamanda Motunga, numero 7. Numero 8, Jakopo Mapu. Numero 9, o le tātou afa lea, o le sunga ia Jonathan Taumatene, numero 9. O le tātou fesi, numero 10, Rodney Yona, numero 10, manu Sāmoa. Numero sumartasi, ia, o le sunga ia vaafau ese a Pelu Maliko, ia, ili numero 10, maletasi. Numero sumalelua, Tumua Manu, numero sumalelua, manu Sāmoa. Numero sumartolu, le sunga ia Melani Nanai, numero sumartolu. Numero sumarfa, le sunga ia Latrell a Kiong, numero sumarfa, ia mana tātou Fulpeki, numero 5, o le sunga ia Jacob Umanga. O le tātou Impact, wala au wha leo, ia o le sunga ia Luteru Tolai, o Titi Lambustele, Michael Alalatoa, Taleni Seu, Nico Jones, Connor Tupai, Faletoi Penny, ia ma Lalo Milo, le aulan manu Sāmoa, whailo e mala awa Brazil, i le taiao leo sa, i le taimi o le tālonga lua le waweao, ia mata whaasa launga le Sky New Zealand, ia mai le 10 minute, ia i le taoli tulai lua i le sa i waweao o le sa nei. Tātou aulan manu Sāmoa, ia leo fola mai. Tātou se atu le awa le tātou toa Sāmoa, ia o le a ta alo i le fiafe le sa, ia i le ono, ia po le 5 minute te li tulai ono. Ia leo whala ulo mani tātou au nau e mai mo mai fo i lunga le tātou live. Numero tasi, Roger Tuvasa Shek. Numero Numero lua le sunga ia Brian To'o. Numero tolu, sunga ia Isaac Tango. Numero 4, o Dane Marina. Numero 4. Numero 5, ia ele o au Mari Taulangi le. Numero 5, Mari Taulangi. Numero 5. Numero 1, le sunga ia Blaze Talangi Sewala. Numero 1. Numero 7, o tātou kapiteni lea. Ia, o le tātou sui kapiteni lea. Ia, le sunga ia Jerome Luai. Numero 8, le sunga ia Francis Molo. Ia, tama ia Francis Molo. Numero 9, o le sunga ia Jazz Tevanga. Numero 10, Payne Haas. Ia, numero sumartasi, o sunga ia Jaden Sua. Numero sumalua Simi Sasangi.
Ia ma numero suma le tolu le tātu kapteni lea ia Junior Paulo. O tātu interchange ia o le sunga ia Chanel Harris Tavita o Benaya Yoelu. Numero suma lono ia o Terrell May. Ia numero suma fitu ia o Josh Papali. O le tātu extended bench ia o Ata Mariota, Ativalu Lisati, Clayton Faulalo, ia Malaiken King Tongia. Ia o tātu aulana ia ale to Sāmoa Whailoi Malawa New Zealand Kiwis i le asosai le fiafi. Ia ma lea ua iei whamana tātu awal All Blacks. Ia i le la ta alonga lea i le vai aso nei. Le ta aloi ma le awai Scotty Lani le ta aloi i le asosai tonai. Le sa tai au. Elei, la sa to le vave au le fo i o le sa. I le 10 minuti te ilitu le fai le vave au le sa nei. Le whaina i Ngalani Edinburgh. Ia pui nai Scotty Lani. La ua whailolo atu le tātu au Ethan de Groot, numero tasi, numero lua le sunga ia Cody Taylor, numero tolu o Fletcher Newell, numero 5 Josh Lord, numero 5 o Fabian Holland, numero 1 le ua se mai le sunga ia Wallace Titi. Ia le halo leo le tātu. Tino le sunga ia kapteni, tātu kapteni ia Ari Savea, numero 5 le ua teita ia le au, ia wala vea ia Scott Barrett, numero 4 o Peter Lakai, numero 5 le sunga ia Cam Roygard, ia o tātou tama Wellington, Bowden Barrett o le Fesi, numero 10, sumatasi sunga ia Caleb Clark, numero sumalua Quinn Tupaia, Fumatolu ia o Lista Faina Nuku, numero sumalfa o Leroy Carter, numero sumalima Will Jordan, o le tātou au sulima na mua, o le Impact po le tātou wha leo, Surono Samisoni Taukiaho, Sulfitu Tamati Williams, Sfulvalu Pasi Liotosi, Sfuluiva Sam Berry, numero Luz Fulu, Duplessis Karifi, Lusu Tasi Cortez Ratima, ia man Lusu Lua Peli Proctor, Lusu Lua Damien McKenzie. Tatu au nāna All Blacks, ia tālau tālonga le te montao, o le 10 minuti te litu lai wha i le taiao o le aso sa, ia le tālonga nāna All Blacks. Tia le tālonga whai wana lewe aso, ia mo le mai moanga le tātu tunu. Ia te loa le tātou mātiki tu uma, ia tūlanga o whai ungo tālonga, ia ai meisi ha tālonga whai taulia, ia le tātou au to Sāmoa. Sa i linga o le Champini, o le Pacific Championship, o le neitu sanga luafe, lua se furuma lima. Ia ma le awal malu Sāmoa, tālonga mua na e pitoro latu tālonga. Ia o le vaiaso nei vaiaso fau, ia malisi vaiaso, ia tāpenanga, mo i se hawa noa, ia mo li pola langi o le neitu sanga luafe, lua se furuma fitu, le whai Australia, le tau sanga nei, luafe lua se furuma fitu. Whawhiwhianga nei te matai au, Sila the Man, ia whawhiwhianga nei Samoan Song, te te riu mai Paul Kalame, ia o tala fau, le wha mo pongaro lua, i le tūlaihiwa.
Toi whatalo whato le whaupoponga o telefon mo le nei tai au. E te leisi vaenga whaupopo ua whaupopo e Australia e whātou sina tuai tangata sa ilinga luenga i New Zealand. Ua moni mau se tasi o tau lea lea na talosanga mo se awanofa inga luenga ma ua wha mautui au se talia i le te leo le fesosoani o lo o fo mai. E ia ili se fululua pasene e ave ese mai le tutongi mo le te unga tupe taipei o le Kiwi Saver. Whaapele si iti o le rate pe awha inga luenga i le whai unga o le vai aso. E le ngata i leo le mawalulunga o tutongi e silia atu ma le 5 tala i le itu la o lo o fo ina mai. E lata i le se fulu walu awha awanofa inga luenga i au se talia o lo o mawailunga o le sik pe ona lipotia e le liti o New Zealand. Ua polo misile vaenga wha upu whaia le Labour e whaia fuasu e suenga po wha ata mo le wha au tangata mo tamaita i New Zealand pe a manu malo i le pālota tele i le tausanga fōu. Na fola siele so upu so i fo malolo ina Asia Vero e wha apea o le awhi soso ani tele lea e wha aititia i le ngase o le kānisa i le itu pāo tamaitai. O tausanga taitasi e se laufitu 5 tamaita i New Zealand e wha maonia le kānisa mo le wha au tangata ai 5 e maliliwa i lava. O le lea o se tutongi mo ia whaata o lona winga o le awave maua le kānesa, ma vave ai fo'i o na fofo ma maua le tonga fitinga. O le cervical screening e mota mai taita i 25 i le ono iwa tausanga, mai ta i 5 tausanga ma whaia ia suesuenga. O lo o mawafua e tamaita i Pasifika ma Maori i le taimi nei, whaapei lato AI Community Services Cards, mai lato e ta i tolus furu tausanga anga i lunga, e le i whaia lava nia lato whaata, pe ua lewa fo'i o na tatau na fai e lua tasi te simaleono miliona tala le tupe e whaalu le malo i le tausanga mua mo le whaia fua whaata o se tasi leo whaalau i loa le leipa sa whaia foi i le palota o le lua whelua tolu. Ua fuafua le ofiso fela wa inga au kilani e whaiani mita mo pakanga ta avale i se vaenga o Ponsonby au kilani o le fuafuanga e amata tutongi e paka mai leono i le afiafio le asotofi aso wharaile ma le afiafio le astoonai i Ponsonby ma nuu tua oi. E le o tutongia paka i le taimi nei, mai silia ma le 25 tangata whepasia ai i Ponsonby i le aso, mai tele na paka i awala, e silia ma le ono 10 pisinisi i le apitonu e tatala i afiafi. E silia ma le 5 wala au na wha o atu i le fence, mo se fesosoani i mu mai i fireworks, po o mea wha pāpā, na toi o atu leo ma le auti nei mu i le nofua ngai apia i tamaitia o ngai Dunedin, i le pō le asolulu. Wha i loe sa tini Matt Lee, e pea ma le toa walu se fulu tangata na tau mawha awa malosi, ma whaia mea wha pāpā i lunga le ala tele, e toa tolu tau le ana loka i leo, ona o ami o le talawhea ngai, ma le wha pāpā fireworks i nofua nga whaite i Dunedin. O le asofito NOV mai whaangatai saini mo le talosanga o lo otu inatu le malo New Zealand e te talaife malanga inga i le vao New Zealand ma tu moto le Pasifika e au noma se visa e mo mia. Na lipotie le Radio New Zealand o lo lango malo si le palemio Sāmoa la aulia na mali e toa le awatea po la tai vao Schmidt lea talosanga ma o lo ofuofu e whaamalo sia lo na fina wina o lea mata upu i feiloa inga mafonotanga ma le malo o New Zealand. O lea talosanga na whaia anai anai i a Februari. E talosanga ai mo le malanga sa aloto mai o tangata mai le Pasifika i New Zealand ma otometi le mau o le visa asiasi e tolu maasina i le taimi e to ai tau nuu mai ai i New Zealand. O lea whainga ua lewa o na tatala atu i tangata malanga mai i isi atu nuu e ono se fulu o le lalulangi. E tapunia le saininga o le talosanga i le asofito o Novema ma ua silia ma le tolu se fulu afe tangata ua mai a sainia. Na ta uele pale mio Sāmoa i sana saunoanga i se fonotanga na whaia i le asofao Novema e whaapea e te tauna whaawhaingofi e whewa inga i le vāo atu nuu e lua. O le toa tele o tangata i Sāmoa e whaimalanga mai i whaalawelawe o mea e kalesia ma le tele o fuafuanga whaale a inga ai o le papuipui tele o le ofeanga i mai lātou o le tautalo sangaina ma le whaatalinga o visa. O le asona nafina fuafua e whilo ai ai le palemio New Zealand Christopher Luxon ma la aulia na mali e toa le awatea po la taivao Schmidt le palemio Sāmoa. E 5 malo si o le mafui e na lulu i le 25 kilomita le mamau i le itu i sisifo o Wellingtone i le 1 minute te ai le iwa i le poana po. Ma e silia ma le 25 afe tangata na whaalongoina e tusa ai ma li poti.
Watu ina mailili poti ale coroner I ungo suenga na faya I le tino maliu o Faith Wegno se fulutolu tausanga le matua le na maliu I laso se fulutolu Februari luafe lua I whakatane o le tele o le butane gas na mana waina e Faith sa songi malana wo I le afiafi ai le I amatau na tete mapau I le folo le fale na whaatau e Faith malana wo se whangumanongi mai se fale o loa latalatane ma le la wha moe e o e whaataitai e whaapasi ai tau mawhaia mana Whaalie Rachel Schmidt McLeave o le sueina tino maliliu e whaapea e le o le taimi mua le nei ua maliu ai se talavou mai le mana waina o le kesi mai se whangumanongi o le luafi se fulutolu sa whaiai fo e suenga ini talavou e to tolu na maliliu mai le hafeng po o le mana waina lea o ni kasa. I taalonga, ua manumalo le au siwa hip-hop a le Euphoria a New Zealand I le tauwanga hip-hop na whaiai Europa se I mai ai le pine auro na umia e pele se uma pe ona lipotia le tio New Zealand o le tamaitai e taitai le au siwa ya Nunes na amatala na au siwa I le na o le toa 5 talavou I le luafe luatasi ma na amata whaia o ngā siwa I lana whale ta avale o Nunes na avea masetasi o pule le McDonald's ma o ana tangata si siwa mua o ana wofenga luenga whaatasi o se tumo sengi ea o a lato siwa ma sa whaalilo na mita ina ua au sia lea manumalo pe ona e le tauwanga I Europa. O le aso sa nei aso iwo Novema e taa aloa I le awa le manu Sāmoa ma Brazil I le lua le waweao e sa ili ai se awa noa le manu Sāmoa I le ipo lalulangi I le luafe luafitu. O le au pe ona whaalawi loa mai ua iai Jared Adams numeratasi, lua Millennium Sanerivi, tolu ti e tui maunga, pa Ben Betaya nei, 5 Michael Curry, hono Theo McFarlane, fitu Alamanda Motunga, Balu Jacopo Mapu, Jonathan Taumatene numero 2, Rodney Yona numero 10, sefulu tasi va afau ese a pelu maliko, sefulu lua tumua manu, sefulu tolu melani na nai, Latrell a Kiong numero 10, ma Jacob Umanga ili numero 15, o lau fa leo ua iailu Teru Tolai, Titi Lamostele, Michael Alalatoa, Taleni Seu, Nico Jones, Connor Tupai, Fale Toi Penny, Malalo Milo. O le aso sāfo o I le te ala I titi o le afo le tolu I le awauli e whetau iai le awa tamaita ai a New Zealand ma au se tālia mo le sailinga sia mupini o le ipo le taamilo sanga mo le Pasifika so o ai ma le taalonga a alii I le vao le kiwi ma le toa Sāmoa I le 5 minute te ai le ono I le afiafi lava o le aso sā. Tala fo wia mai le si ufofonga o le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand on air. Iwa minu telo tele li tula iwa le te mo tau to tuma o le si ufonga o le mo Wellington ia ma le pola klami o le aton tau na utauru ngātu ia le whapoponga lo lua tātu telefoma mtua ia o le uwhailo atu le tātu tala mai Sāmoa le as fareli tātu tanu si le as mafua mua tātu tala mai Sāmoa e le malo le tātu tunu ia le tu alo vili Sāmoa ia o hani meo tupu tātu tunu nei asu o hani meo tupu iso tātu tunu I Sāmoa te loa pa warta la ulunga leo ia o tāpenanga o to Sāmoa la tau ia ai whaina I tātu ai ngai Sāmoa ia nawa manfasi siranga komsina ia o su komsina leo ia tātu tāpua isu isi awale tāpua iai ia le ia se isi tāpua e vero le pat otro te poma pat patia tāpua ia ta lalo fai wa alum fa la tātu tinu I ta longa fai o leva yaso o le ua fa ilo mai le official va I tau Sāmoa I munu ia mo auto mai ia ba tātou I New Zealand le fai ona o tu Sāmoa wa tanga palolo ia vele te malanga tu Sāmoa wa tanga palolo le ua asilo mai le aso ia e ono te mawai le te tai al palolo o ta fa luala le palolo o le aso tofi aso se fulu male tolu o November no viva le aso aso tofi ia leo le a te tai palolo iso tātou tu Sāmoa ia lau e fa fonga mai le uta watu le aso ia o le vavea o le aso tofi aso se fulu male fa aso sumar tolu ia te fa sa atu le sumar tolu ia o November ia e te tā fa alua il palolo ia o te uma ia na a
Pala palolo ya le wa mai le aso mai official vai tau. I muriru yo la stofia sumar tolu o November ya e te tai palolo I so tatu tu Sāmoa. Ya le fa long mai foi ta pena leila mori wila ya o la lava tu langa wile tar mo e ta pena lo pololo ya ala fa ko ta fa le ya tau tu nan sa ko le mu na wole na lo tele ma a mana tu tele I le fo ia matai ai o tatu tu ya ai mai ba so fo ma la ya la ta watu la sumar tolu ya o November ya so fo ya le ta pena moi volta ngaloa alo lua o le palolo siu tātou tunu I Sāmoa. Tātou e whawhiwhiangan nei, ia mai la whi pesentia maa, whi mai awar vivesi, whawhiwhiangan nei te montai au. Tau tua le si uwhonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air. Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso faraile. Ata o le taia.
15 minuti lo te leli tula iva programa la ator taihao awane ngalo programa tala ulunga vayasa lo tu le fionga li pule ya msanga tial moresi la afoli tula se fulu taihao nei o la afoli tula se fulu programa masani ya o le asia singa i mo te ngasi tatu talo se fo ilanto ya o fiangai ya ma tinga ya ma ale tonu tino ya tatu talo se fa malo longa le tu ya ilanto programa la asia singa la afoli tula se fulu taihao nei ya tatu mafuta fo ile fa fianga ma musika su fe floi li tula se fulu tasi pa ili tula se fulu lua tatu talo fo lon fa poponga lon tonu ya tatu mafuta fo ile tau li tula lima tatu tu na yaso tau lunga la pe foi fa tini li tula fa ya mal polo kalame la langa so nei li tula tasi le fionga la wano atilawa pe polo kalame na fa tia ole nei yas for really mau e pela fa fonga ile tasi ono te se tasi fa mo ya ilunga le tatu ala leo lunga le Facebook YouTube ya like love ma share tatu Facebook subscribe le tatu YouTube channel te mafuta mai ya ile tatu tu ile aso va yaso mali or tala na au mai tu finia ana i tatu telefon o li tu live tani e te le isi vai ka fa o popo le o fa o popo e Australia e fa to sina to te kata New Zealand tu se e fa o popo ya isi vai ka fa o popo ia e fa to sina to te kata fa nga luenga New Zealand man tua ya o le ua fa to sina mai Australia ya New Zealand ai tatu fo mai o tatu tangata tau soifua ia le wo foi tatu leo ia li mai tai malo ia le wo mai foi lato campaign ma fatu sina e watu New Zealand e watu Australia ia o le la mai tatu telefon tau nei ia le si moni ma o le tau le ale na apalai mo se galu ngai nai Australia me le pone le mo mel galu nga ia fa pela le a foi le fatu sina le mai tu se mai le feso soani e o fo mai le company le o le aga e tu tau le ngalu e se fulu lua pasene ia ave ese award tu ka tu pe per ki we save le ia tatu New Zealand ia i Australia la le mar tu la New Zealand tolu pasene ia o tu pule el pol lim pasene fitu pasene pe se fulu pasene ia Australia la e se fulu lua pasene le mai e ave ese mai lau tongi ma lau tupe maua e ave il teu gatu pele per kiwi save i Australia me mo mona o le si vanga le fato sina tu tatu tagata o le tu so o le rate o le tu la e fa lo mai le rate mai ana o le rate le mai tai limba se fuluta la le tu la le tu la ya no fola e fuele ile minimum wage le tatu New Zealand ya le la tu tatu minimum wage New Zealand minimum wage New Zealand le te mine lus ful tolu tala limbas fulu sene ya mutata matua le minimum wage New Zealand ya le la CTI ya fa le we amatas fo le on the training minimum wage pela fa le fa a mata ile ka wenga ya se fulu valu te simale valu se fulu tala le tula le tatu di New Zealand ya le na lo ia la subu april lu se fulu tolu ya le fa lu ina lima sifuluta la le fa to sina mai Australia li tula no for life at le fast fulu i tula no more standard for le i tula e lua hafe lua se lau e tu se lua hafe ta la tu pe mama mo ile e vayaso ya pa fa ile lima sifuluta la li tula le au mai ya fa popo e foi le ma le super kiwi save le tu vai tu po le vai ngale por kiwi save le ya e ma e foi le ya ta foi le overtime pe a bol overtime i galu nga ya Australia ai limas futa la le tula ya fu mai oi tu sala o le si vai ngale le au mai ya o le mai tau mai tatu telefon tau ni e la te se fulu valu afe ava no fe galu nga ya Australia le lo ma oi lungo le sika New Zealand le upenga fai langi na le sik ya le ma fai on sa ili ngalu nga ilungo le sik ma wa se fulu valu afe ya au tu lango packages ya po wa nga yo o fa muni nga yo no mau ya to mo fai fa to sina ya ese mai lai ngalu nga ya leo ali mama ali mata mai malo ya ole a mai fale ya te mo po nesi voi le lo tu pe voi le te ya watu ya fa ta wai wa nya fale o ane ta pinanga
e se malau tutongi nei e lunga ia wala whainga Australia re whai ia o e halana pe e maali e voi lele e le tala e foi le tatu telefon tai honi tu so au wala ia leo mai Australia a vatu i tatu tangata e whainga alpenga ia le tio foi nisi le malo le atunu e malanga i Australia ia ono whamunianga whapea ia SSA ia puleale i tamalo matua ia tu load whafonga mo tatu tunu ia au na limba sulta lai li tu la Australia fasulu i tu la ai toki te vai aso ia e lua fe lau tu mai maua ia e mawa ia tūlanga i whaatosina nei ia le whai am whaopopo ia te ilo iai nono winga e o tu latau sanga o tatu whaalongo e i nisi tanga ma nisi whamunianga ia le au ngau le wha mo Australia e watu tatu tangata whainga luenga New Zealand ia ngā lue i latu tiro ia nono winga o le si whaatosina te lea le i whamelanga e whamaori tangata whainga luenga New Zealand i mau utatu te iloa e whamaoni tangata whainga luenga New Zealand e ustai tangata whainga luenga New Zealand ia e tinga le uva o i tūlama e whaiva leanga luenga New Zealand paula luna ia e lo tutusa la tatu tutongi ma Australia e le mwhain tatu compete pe tatu wā ma Australia i tūlanga tutongi ia o lisi nei o vaenga o polo misi ma fufuanga ma loia o tau whaifo i vaenga whaufai tatu palota tau sakfo tau whaifa tau sina le palota ia baua lango ia ai te ilo iai te lea manatu i mtaupu le ia ai sawasawa le tulango te mao le economy o ngā luenga pango pena i le malo Australia e pe ona e whaatau sina ala isona tala le tae au ia atu tano ma nei o tau ainga le Australia tu ia le whaatau sina o le mo mea tatu fo mai ma tatu leo ma tatu whaia onga ia au le si tūru tupe ia le mwhai o na tūlanga ia o tau singo ainga ma whanau ia sa ini malo fo i wani nu malai manuia i la hatunu e pe ona o mai foi mata to ai me New Zealand atu no New Zealand Australia America ia ma sei malo eu tatu tangata ona sa ini ka manuia mo tatu tangata ia au pule o pule faiteli tangata so i fuala to ia o ai ka ma fufuanga matua ia o fea le ia mo la tu ai ka whanau ia tatu telefona le te mo tai au manatu tau lunga tu foi il por kalame ato tai au tu mo si fongo lo mua ta per mai por kalame ta lo lunga vai aso mo le atu fa tai man fa malo pa ia man malo tatu tunu tatu ma ta mai lava li tu lai fitu e fa manga no foi si upu stala se ngana wale tau te mal ila fa fongo mai e tatu ma futa pe afali tu lai vale ta per mai por kalame ta lo lunga vai aso afali tu lai fulu la si singa mo tanga singase ia tam si foi la tau ia lo fia ia mai tino ia i tula e sumartasi tātou tu e whiloa i lei mafuta i fwoi por kalame o whawhiwhianga musika si whiwhiloi se whamalua tātou telefou tātou mafuta tua se pa iali tula lima i lea whiawhia na nei ia taunung atu tātou por kalame pesen nei ale tia maa ia mo sio mātou nuu ma sio mātou a whianga i tuha mua whale ata manua lei aso tātou tunu por kalame atu tāo Oh
mawhale malu. Toi ki mai laula au, king tau whaau. To anga e alo le vanga, awale a tau sanga. Sāmoa pati pati, o au auro mau penina. E uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa. Ua ave mai tala, o le manu Sāmoa. Wa e fiu sāpani, whawheu au sasini. Whai lava situa, o le polo miniki. Kore a kimchi, tou mata walaiti. E se le kanga fu, e se le lakapi. Sāmoa pati pati, o au auro mau penina. E uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa. Ua ave mai tala, o le manu Sāmoa. Sila ua e laki, i lau olo peleki. Ana lea i le kokoneti, e te le pai pai. Tuku ola whawhetai, whaala e au mai. A le ni ono sai, te pai e lumanai. Sāmoa pati pati, o au auro mau penina. E uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa. Ua ave mai tala, o le manu Sāmoa. Fe sango fe pule ai, le ulupo au mai ai. Europa wa mai, o le manu e te ai. E te e poa pati pati, lau sunga mali e toa. Tofi lau male mano, mo le tapua inga. Sāmoa pati pati, o au auro mau penina. E uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa. Ua ave mai tala, o le manu Sāmoa.
Sāmoa e mataina Tele siva e sia tuluku Tala whaenini vai lolu A o sia ta siva E pule lava oe i le whainga Siva, siva, le siva Sāmoa e mataina La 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 Le mana ia siva Sāmoa La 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 E roa oe i si au siva Siva, siva, le siva Sāmoa e mataina Ia lele au whai mese Ia whetau ia i o le tene tene E moni e se o tanga Ai ono mea so o se tangata Siva, siva, i le siva moni a Samoana La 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 E mana ia siva Samoa La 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 E loa oe i si au siva Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai no ta ofi Mausalino fa amaoni Tu ma pea se io o i le oti Ta la la la, ta la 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 Afio oe ai aluita Tu Yehova ino tama Tofa ina soifua Langa alif sili sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa atosina yo anganga Ya te o e sumalete ine tausala La ula fala wa avea Talua yo e sungale mana mea Pe a fai ua elekea Tu ai pea sia mea e tafea La upua tau no fonene i tau ai so se e siline la lelei Ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu Ta la la la, ta la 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 A fio oe ai aluita Tu Yehova ilo tama Tofa ina soifua Ta la la la, ta la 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 A fio oe ai aluita Tu Yehova ilo tama Tofa ina soifua O te whatalofa atu maro whaaloalo whafonga anga le tunu ni tai au. O le porkalame fo ini tatanu atua inisi o tato ngadwenga. Ia ai misi inisi o tala la ulunga le vai asu. O ele o lava mai fo savalina le tai au nei pe o na ia o sa toto ngia fo i whalulave whale ainga. Ia whatase mase maliu pe na whiangai malesiona ainga nanafi. Ia mena lele i awai mei tato polkalame ia e ofo i sautale steimi. Ia ai o le tato polkalame whatalofa atua i li pa i maurunga o le tato whafonga masani. O tō fo i lo mua mei tato whasalaunga i lunga o le tato social media, le Facebook o le YouTube. Ia o teimi nei pe na whailo atu o lo tau whaisasinga alwenga le tato Sāmoa Capital Radio app. I ina i swinga tau o na whaatino. Ia ma a misi o tōlo maua mai lunga o le tio, whanonga mai tato ainga nei le mua. Ma rola o se fola o le netai au fau. O le tato o polkalame peo o na whailoa atu ana nafi. O lo o pesia ia le aho pisi wha mai o le fulu Sāmoa e
ia fo i o se vaenga e tauanga i le COVID. E o lo la vea ila tato fai telefo ia tasi salem sem. Ia atonu nana mo fo mai fo no inisi o tau le tato tala le amitango le vai aso. E whanau longo tu aile o malo si le tato fai telefo ia na o whaatonu loa. Fai le e malo lo le lei. Ia se i o le vai aso fo. O le tūlanga nana ule momenta to telefo ana nafi ia malia so. O le si vaenga ne fia talanoa tui fo i mea tupu nei vai aso. Ia e tele i o mea o fo i nana watu i tatu telefo. Ai pe fia anga se whamatalanga i le mariusa o awai atua ia nafi. O le sauninga lea o au i matangi tali pisi si lao kasiano. Ia o le tuangane o Savalina. Atonu mena lena le awa sa ngase whare mai. Ia sa ele wha moe i lon tonga ia fo e manuia. Ia pe tai e le i yo le tūlanga na ia o le alana au awai le maliwa nafi. O le tāwo o au matangi i le tatonga ruenga. O le whainga o le tatonga ngana Sāmoa app. O ia le sa whatutoina e ngā lulua mātou. O wasa whaia o ngai pisko i Sāmoa. Tōru fulu tau sanga o ngā lue ai. Ia mai lua pe tōru e ana tūsina tūsia. O tūsila e lua o na whao ngai mātou. Awa atato ma fau le nganga o le app. E tau wa o ialum whanau. Ia meila tōele i masani le ngan Sāmoa. Ia o le tawhai i tōnu ana na whea ngai ma au matangi. Na tau wa o ia pisko ia na watu i Sāmoa. I tau sanga le vai taimi o le fitsfulu anga i mailuma. Ia lono winga e tato mawhawhau le tue mawhawhau ne i taimi na whai ei. O le tele i o ngā luenga na whauwhautua e ia le mato maenga le na ngafa tonua ma le puloketi le a tato si ufonga lau mua. Ia mese lava Savalina. Ia o Mari. Ia manisi o tato o whai ngā luenga. O lona sao te le na wawei o na mae le puloketi. Sa ele manatu o mtanga luenga o aonga. E tausanga a toa e whai ai. Ia peitai o le lei o le whaatulanganga ma una ingal ngā ruenga. Tele i o tūla o pō ma weekends na whai e. Nana whai e tonu leono masina. Ia o le la wa o lo ilunga mo utau e le i wawa e ia a le o whaanunga mai tala nei, whaafonga mai. E me whai o na e alulunga na le o le koko i na whai le tala i o le ngana Sāmoa app. E la male ato le pua. Ai lo le ato te vai lo le ato le pua i o ngā ruenga na Sāmoa Capital Radio. Na iei uma le tele o vae ngai whaatatau le tatou soifuanga. E o foi ai Paul Kalame o loo vatu le tatou le tio o loo iei mo opu soifua malo loina o tulanga whaapena. E mai e foi ma vae ngā o le ngana Sāmoa. A tonu e au ngā foi mo o tau o loo tau wa o ialom whanau le ngana Sāmoa i o le aunga tonu ana na amatai i le level le po le vaenga le whaatulanga ngō le app ina i au ngā moalum whanau miti. E mai la tau e le tau tala le ngana au fia malamalama o lo i eila i a nisi o vaenga e wha Peritania i am wha Sāmoa ina i a wha whaingo fia i le a fo ni ngā ruenga. O le maria fo i ala ni tangata o au mitangi. E le ngata i na fsosoani le vaenga lea, ai le leifo le musika. E le pese lea o lo tau whaafonga mai o vatu le Paul Kalame le na ila watina le wa amatai. E o le pese fo ina tūsia ia. E tele fo isi pese na nofo to e rearrange pe to e whatulanga. E le sauninga no awaia nafi. O le tele o pese na tāle i tonu sauninga. O lai tūsia mai lunga. No to e rearrange pen to e whatsia e au mitangi. Ile taimina whai ele na sami ele tōsfulu tau sanga o le siufonga lau mua. Ia nana ele tā o kenina iai.
Ia o matangi fo inana ia ile aso lea. Lona ia fo la na sao ina ngā luenga alisi ufonga lau mua. Ia, o le whainga leo leo langa ne le tu mau tātou. Po la lava le malo si o le tangata. Ia le teimi e wala au e tātou le tua. Ia nāla ua wala au ia au matangi. Ia, te lea le si vai ngol ngā luenga sa wha mui e ngā lue wha ta se ma o matangi. Ia le a le wha mui e wha sa vali ia ngā luenga e asi vai ngol New Zealand. Ia la vei ma Hawaii. Hawaii ia le polo fesa o le ngane Sāmoa Hawaii. O ia o John Mayer, Professor John Mayer. Ia o ia foi na tele na ngā lurue i taimi Sāmoa o na pisko ai. Mai lua tusi na tusia e au matangi. O lo wha o ngā le reference a le polo fesa lea. O lona winga e tau maina e whata ua tele ia lea fo le ngā luenga a au matangi. Ia e pita ua le tau lau. Ia a tonu mo la tona mo mawina fo ile so toi sauninga o au matangi anafi. Ia nana maa nei o pespesenga o moli mau. Ia o tele awai le loto le ainga i le po. Ia te tonu ma tala fo o mau. Maa nei wa nana mo nisi o tau lungo le social media. Sa whasa lawai. Ia na whata se maltina matua ia ita. Ia o le liva su limo tau sanga o le soifolo matua le no awai taluai nei. Ia leo sa vali levi su wono. Ia o le imoa le fionga le imoa ia o ia na whaile tala le ainga. O le ainga le nei lau wai. E te leo lato saul tato le tio. A tono e wha le loa nisi. Ia o le tato whai nius mua le na amata ina wha ngolongo to te le nius le tio. Sabalina. Ia o me whai le tato le tio taluno i tonu e tō malo si fsoswani. Ia maua maumatangi, leo o whapine i le siana ia sao fo i tono ngā ruenga si ufonga laumua. A walo i ai malona i ngoa. I le lisi o ila tō ngā lua le ngā ruenga lea. Ia o umele teimi neo tato soi fuanga. Ia moa per wha mawhanga le tua, ia o le tina matua, ita le moa male ai ngali. Ia mta tofo ine le tio wai ta mo hofo le lamu sound. Ia ngā lua foi whaatasi ma umtangi ste vai taimi. Ia le peita ia wa foi wo le taimi e tu se ai. Ia te tonu e taimi le tu ma foi toi whaatasi foi nisio matou. Ia ma umtangi. Ia o le tūlangana na ia leiva ia soe. E le masanina o walu ni maliu e tup. Ia e peo maliu nei whainta langa ngā lua whaatasi. O le whau tua lea alinga ngana Sāmoa app. Le sa mato ngā lua toi i le tausanga le sa whaa. Lau loa lo ia le lua whelu sifulu ma le whaa le tato pol kalamelea. E le asu tolu sifulu uni. Ia manu ia tele lava ia fōwhanga ala ai ngā li i olo iei fo inisi olo whaatasi nei taimi. Ia a iei fo inisi o maliu sa tupu fo i tono lau mua nei e pe o le toi ina ia tole foa. Ia o ia stasi fo i o te akono matua a le PIC Newtown. Ia manisi ele o mau atu ia a le tūlanga le ia tato soifuanga. E whaima o tia tato tūlanga whapil wala upa ia le tua. Ia tato talia wai o le lava le o i tato uma. Ia o vaenga na se mo mua to i tala whanongo ale si tata noa tuini so meien tupu fo niva yasu. E wha solo atu ia tato mata upu. I tono o le New Zealand niva i teni. Walu niva yaso ma le taimi o vai aso mvai atu. O talatala no le lo i o le leo le tasisi ni a le malo. Ma tu o inga ma vaenga le wai wana a whaina i whamsinonga ma
matau le anga nai lona i tangata. I le whaongaing no teknolosia matamata i ata o Sāmoa o alum whana witi i tūranga tau vaenga i le tau ona na o ia tangata whaapea. Ia le pe fōringa mai te lolo na te mina alue e whaonga i teknolosia o le mobile phone, ia maisia na laptop, computer. E vava ai e tua i ngā mene le mo i porn sites. E mawae, pēr ma whau ngā luenga ma le te leo tangata na iai. Ai e sen me wha mo wai on teimi. A tonu i su enga na whaia, ia wai e o leo siaki solo i tangata. Wai ei vai ngā whapito al mtanga luenga. E siaki ele wha o nganga tangata e se tonu New Zealand. I mo meo upenga o ta whailangi leo iai. Ia me se la vaenga ia le ia tūlanga fo ia whapea. Ia a peita i a tonu al vaenga leo whaintano i siaki le pule. Au te tonu o vaenga tonu ale tauna sui il tūla fono. A whapeo le tūla fono wa iai. E tau ona a ofia mai atangata. Heo o le pale mia, o le kovana, ai le anga le whai o tūla fono wa pe sua istangata, ai le sua ele pule o le pausangata le sinia leo. Ia mo te tonu se whea ta ua fo ele mo to te leo uftato inei. Fo le leile whaonganga meni o teknolosi. A wai ma whaia o na siaki ma wawa ai po whiana e anga iei. Ia ma mau wai oi. Ele whaonganga fo ila o waenga ni i tauna ma fau lei tātou a inga Sāmoa. Wawa ele whaonganga lo telefoni, o lau laptop, o le tūlanga na. E whaingofia o na siaki e nisi ma wawa ai po whaamea na ia wale o mo umaile leo. Ia leo o te lea la whianga tangata sanga luenga ia whatua tuaina, wha moina. Ia leo o palasi mai lunga o le tūlanga i le talawhiangai. Ai mātou e maufo le masele sona to tele o tātou, i le ngata i tangata o heofo ia mātou i nei le tio. E tauna mātou whaonga le le ia masini ma me whape nei. I mo le a fo i. E wai e whaiwhai a sia ke sisi mau se teime mua. O le si vaenga le teime nei o le wha amawai atu nei tātou palota. I o leo mautu mai a whiwhiringa o pulenu, o sui pulenu, i a ofisa taitasi fo i e ngā lue whaatasi pule ngā nu. I a lea la ua mautu o nei pōrua pe a leo tuatua o tulwai aso le eina i mei o whale tau whaatulanga. Sa tu o e whaile interview ma le pulenu o pōrua le vai aso asau. I a leo tuatua o tuitua se whaatulanga mo si vaenga ia. Ia ona so mai le o pulenu whaise talam whamatala atola na ia fo i a ofisa leo whaatulanga. Ia mo taita ingon ngā ruenga nei pōrua. Wa o lo fa wa pe le por kala me tato ia ma le pulenga no porua e sistemi se i mo se avano ta no folia fa uno pe fatulanga lila to le hat ia ma mo fo se avano fatal ta no i lungo tato le tio a Wellington io entro little le o man fifiela na ile ta no 12 vas vai ai manelo e to fatulanga ngola nei pulenga no o fidi e ia tangata na e maulunga la to palota. Mai vaenga ese o pulenga nu o Wellington. Na ua vae whataitai i vaenga ese voile le whawhotua ina ia. Ma taitai ale ngā luenga ale pulenga nu i porua. O le leila le vaenga lea. O ai ala tangata lai tū mai po le tangata o le Green, po le Labour, po tangata Independent. Afa pe o ia nai sini mai le ward po se vaenga. I o tangata la lau whiwhiria Andrew Little. E pālini ela nei e fo i e le o whape o whapito se stūlang. A lo whiwhiri po o tangata la na silia na pālota. Mai e tā ua fo nā lau ai. Wa laila i lo nei tangata i ela ngā lue whatasi pule ngā nu. Ia o le ento tele lango tangata le e ave iai. Ia o le mania nā lo tato fo fuanga le wo iai.
o nisi o pulenga no nei New Zealand ato ia mo tato ainga Pasifika o na auto loi to suina na ia tasial mi fai tato lango awa ali lango malusia fo ia fa le tonu fo ngalwenga nei lato ia ma nei sia fa fo tua malango ina ia so longa le ia ma ave pele fa nga solo to le sia nga tupulanga lumanai ia na taita ia vai nga fa pene mo tato no fa so i fo ai tono nei tunu ai ole tulanga na le o mana ia va ia tulanga solo ngo tato ngalwenga ole si vai nga le la fiat o e fo sta le tato telefone nei va yasu ia e te lea vai nga ese na watu i tato telefone e fo i e fia ia e tato o il malai valele o le si vai nga le a tonu le wa na maua fo matalta no atoi o le te mine ai watu e te tō le masini fo lele ai piki lau pepa lau ticket ia le o mo ne pea ma le 3 miliona pepa fa pe fa pepa ia piki le tausanga atua ia le lana amatal vai aso ne o le to eni pepa na e tua le o fa ngaia camera se me poeta e poe le numero lau ta vale i lo le te mina e tau nua ina ai o le te mi to fo mai e tongi mo la le masini iona e se mai la ia a tonu monisi o fa ngane mala vale le la o lo ai to sa ese mala vale le pa mona tongi lau pepa e le to e tau o mi tonu lau pepa le masini la o lo e me poeta o ta vale le o le fta o mona tongi lau ticket io na wa fai fa penal tato a company a in mala vale mane fo le swinga de to e tele le o to ta pai solo mo faz pepa ia tia itangat e wa pe 3 miliona lo inga sfuta usanga tel voi o la foi fona 3 miliona ia ia foi 3 miliona sfulu ia o ta foi inga 3 miliona teleo o la foi o pepa na foi na tia itangat ia o le si vaenga na umanga ia foi suia ia e fe so ni in teleo le o to le tia itole tono tato si manga e ele vaenga lea ta o le Liki Buildings Tribunal. Po le whalapatonga na tu whaatasi le malo. E su ea le tele o whale tonu na ia teimi o whale ia na whau ai o le teimi na whaama ti mungai. Moane o le tele i o whale ele i mua o materials po vai mea na whau ai. E le talawhea ngai ma New Zealand. Ia o lesi whale tonu, o le o na whau o whale. Ia nana sauti i monga malu tonu walls i tonu o vai o vaenga o whale. Ia mapala ia o vaenga o whale. Na whailo lea i o le tribunal lea. E whaia whaamasinonga ma whaia ia so engo mene. Ia pita ia na mana lapta ia mai o lela o le teime whaamutai. Ava pela o le ainga po se ainga po se fale fo i nai te maututongi la vele vaenga lea. Ia va pere i fo se ngaluenga. Ia o leo whaamuta la ngaluenga wa o umole teime tu ina mai. Ia e mane e po i fo inisi o tato ainga o afia i. Ia va vai o te loo tuai ava pe o lana tu se loo ia na te whaia ngaluenga e leo whaia. Ia whai o leo whalonga mai o leo o tau pia o le teime tau fia le vaenga lea. Ai tau na whai e se fufuanga manu e ai tonu e se awala whai e ia leo wa vai wind up tato te minik e se vai i fo se tamis tato pese lea ia na wha o tolo le vanga lona lua le tato por kalame. Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga. O ai e le poe wana upu e se ina dia o e.
loto ai vai vai lo tino Mana o ia le loto ai vai vai lo tino Uma mai o aso ai le umalo uma salo salo Olo alo alo etele tala ile sao Olo alo alo etele tala ile sao Se a ele pona wala yona li uale alofa Fai mai wai musia ita ole fui fui bine ona Fai mai wai musia ita ole fui fui bine ona Sa wia tao Ta eva ne o Beta te no fo Ile malie o si o loto Awane I eto e ma salo funa Bete tali tonu pe ata so sola I maunga Wai ele tama wana upu esela utau sala Wabai vai le tino mama lingi ayo uloi mata Wabai vai le tino mama lingi ayo uloi mata Atonu mo ne foi vai aso le tato a fa fonga sa mai muina foi fa longo foi longo TV ia ma si ala leo ile vevesi o lo i New Zealand tūlanga o tangata whaia onga o fo mai o professional workers e solo te te ena whai nei ia pe o lea ua wa o fo i malo ma vevesi e o i tangata o uni nei ia wha pe o le wa i le o alum whanau ia onga ia mese fo i tangata ngase ngase ia pe fo ringa mai o le fo e au i ia tangata lau tele i fo ia onga o fo mai tūlanga leo ono le lava o le fatu penga po le tu malo si fo le malo ina ia maua ia ma lava tangata whainga luenga whale mai se tunu New Zealand i o lawa i whaia onga a tunu o lisi vaenga le fo o a fie matato wa ina i ainga a olo le teime te e sa vale i whaia onga i whaile solo te e o le ni a onga lono winga ino nofo tato e vai i tamaiti i le whale a tōn mo laki ane nei vai taimi o soifuanga. O leo mo whainga luenga i whale, i tō tele fo o tātou. E mana e mwhai ana, whale mo vai tamaiti e whale, e le mwhaina whaisaunga luenga le pisio, le a fo le whale velawe o tamaiti leo. E a le tō langana o i tātou, e le ngatala i solo te te, a leo o toi wha amaunia, mo alu i lunga le numera, o e pole pasene fo o tangata, e leo ieni ngā luenga. Tangata I tonu unemployed le tonu New Zealand. Ia, awha pia o le te tangata, toi alu lunga numero tangata vaia, a le fo I mana o le malo e le to ngieni tupi alum whanau le lalo sfulu valutau sanga. Ia benefiti fo le sa mwhai o na maua youth. Ia lona winga o te le alfa le tonu le ia. A tonu o I ono o ia le malo, pe a whai palo tau tau sanga fo. I le tūranga o iei nei le tō tele o tangata le o whiwhia, ia o tangata le o iei ni ngā ruenga o whatūpla ia o le te o tangata nei o tangata nei tō e tātou le a oina o alum whanau, ia o fōma I sulwha e tātou I mauta ngase ngase pe ngase ngase. Ia a le ua wha le tonu ono o le whese inga fo I o whainga o tonu o le malo. Na mai lola tō tipi tele o ngā ruenga, tipi paketi whamai sefe o te lela I tālafu. Ia tatawa isi no o lalang, ele o pole ala tō o lama tō ai max ale kat, e whai ala I tālafu la tō e whai. Ia male whawai po ai se awala tō e wha aula ili tupi. Ai le wha pia mai lo tipi ai polonga a tō ili tō te leo tangata o leni ngā ruenga.
ia o tātou New Zealand leo tātou ia le mele tu o tele na nga isi i Australia ia leo se tūlanga manuia na mo se atunu awai au ese atula tangata no le yol malo tātou la o mai tangata mai si atunu mai e tau whai e tātou ngaluenga le whale mai ia atalu nei whale mai aso nei e o tele nei tangata mai o Indonesia o Asia o India ia wale ini ia ala o tangata i oi i Australia whai ngaluenga ia le umi fo ina nei i tangata mai fafu ma le mai ia e o fo la tō i Australia wai mai nei whanongongo atu ele lei tutongi Australia ia no vo le la tō tūlanga na lai e a tonu e mo tātou le e nei ia tau mawhai a ono sai a whapu i lau ngā ruenga ngā lua me wha maoni ia a o me fo le vai e a oi ia i steimi na e li lopo les fo ina a wala e mai e te maua sisi ngā ruenga siri atu o si taimi e te puni mai les whaitoa e matala fo les whaitoa ia a ngā lua wha maoni ia e rei se mea la alaina na whiriwhiri e ave e se mō e a olo le taimi whaititia se au whainga ruenga e wawa ai le pūlenga po aitanga te le whaitinongo le lato au nanga ia o lato na e mō atu e le avanoa na e malolo ai ia ai ngalua ma le whamaoni ia ona le ia le se mea te pole ai ia pe o isi vaenga na le tūlanga o i tātou nei ia o lunga le media le taimi nei i New Zealand ia o le fo i tau whaatūlanga nisi o whelaflofo inga le vā le mālo ma le vā i le media tātou o le e tau upu ia fo i le Broadcasting Standards Authority o le isi fo i o pātia le mālo mai tau ona tō i le oilo le ngā luenga i la tō ia a o la tō tonu ana o lea e a fo i e whaatūlanganga i vaenga ese o lo tupu te tonu New Zealand. Pea i ese ngā whaafonga anga tangata. Ia ma i la tōfo i o lo te ia mene o le tio, ia misia i e tūlanga fōu, i e whainga fōu o mai ne le podcast. Ia po social media. Ia wa o lesi e reisana lai se ne e a vui whasalau oi. Ia e whasalau mai al whale. Ia po whelava se potua la ainga e whaiei. Ia nādua ia lai ai mumuli al tō tere. Au te loa ana siaki po lai po whelai whasalau. Mai nei rola ia po se ofisa whasalau. Ia po lai whai mai ai lona ainga. Ai pe o lisi vaenga na le na whai fo se inga nei New Zealand. E stasi o whasea po lai me wala ina apa te fōle lima malusi o le tino le Broadcasting Standard Authority. Ia o ia leisona lai se ne whasalau. Ia lai alu lalo o le tūla whono e whapea le maua le vaenga le New Zealand. A whai o e na te whaasala lau e whaalonga mai tangata ia oe, po le aiso lau sene po le iai. E la vea o i lalo o le afo le la tau alwenga. Ia la fo i whasiringi e nisi tono palemena pe talwhea ngai. O le leifo le mele o tupu, o le la toi whaatūlanga i loa. Ma mai e po fie tonua e la ia social media ia vaenga i whasalau. Ai lengi lai sene pe po o lo foli la lo. Awa mena le o tumu ne la langi tele o tangata whaiala ato whasalau. Ia e leo lai sene pulea oe a whaia lungo lo computer po lo laptop. Ia o nalu ia le whapena. Ai pe o leo tam whai ina ia toi whaatulanga. O leo ia tu foi lai Sāmoa, wala ia le tatou ofisa Sāmoa. O leo tam whai la tō e whaatūlanga le foi la tō se whainga ina ia pui ia ma whai whalele ia whasala longa ese. A tono le sia ngā foi nao me whapene e wawai isi atunu upo ame o whai la tō. Ia na muli ele ia vaenga talawhea ngai. Ia e tō vaenga le talawhea ngai mo la tō foi anga no tō maanga i whaiela tō vaenga. Ia e vai me talawhea ngai e sosoni i la tō foi whaasalonga. Tato mai i whainga palota i lautele i tunu i whafu. Lea tato whanongongo tua le mele tupu nei i Amerika ma le e foi na i suinga leo whai o lato palota lai whai i o New York. O le sina vaenga tele lava o Amerika.
I le tamao ainga ma le tele o le malo si anga fo e whanangolango e mai vai o mai tangata i tono Amerika o New York. Ia, o lea la ua tūlai mai nei le si tangata leo e o le tangata la tu Uganda mo le nuna. Ia ai pe e fai al Palestine fa pe o le communist. Ia vai ni palota le na malo ni o le matua i maulunga i o palota. O le mela madi e pei o tangata i e le o anu tele e le fai ngā malo le wa e se alwa inga le vai e. Ia le usau i e wha maopopo mai tangata i e le maulalo tongi, tangata lau tele, ia matamo fai e to i ngā luenga e ngā lurue whata se la tō mo le atia e o la tō lava. Ia ma fai malani tala, o le wha lawe o fai ngā malo i e nei. Nā le au mau mea le pe e ngā lurue whata si, ai tia i mo tō telo tangata. Ia ai awha pēla le o tō tele tangata o a palota i ma malo ia. Ia i fo i tangata mai Uganda. Ia o le tele ale suinga la anga i fo i la ia. Ia nisi palota i luma. O wale mo atu ina i ina isi nuuna e. Ia fo i tu malo, ia po vaenga fo i o stete. Ia ua sui ma o tangata o le Democrats. Ia wale au fai ina i le Republican e peo na tula i mai nei te inga a Donald Trump. Ia tonu a tato vai fo i laulangi ato o lo fa pena fo i wawao ni sio vaenga. Ale le al fai ngon malo ma le te inga ia e fa pena fo i na fuli tuo i tangata. Ia tonu e nisi fo i o tangata Amerika o whalongolongo mai tato fa salalonga nisi o teimi. Ia wanoa ia peo na watu tato au whainga runga le teimi o atoro tae au. E ma whai e fonto whaasoa mai, pia ane e fo i le mosto whamtalanga i le tova ini suinga i te tono o Amerika. Mo tau e fie mo meo teknolosi i tūlanga o telefoni whea veai. Ia, o le Apple, o pe o le iPhone la le e tau wā ma le Samsung. O le a le usau lunga ma le Oppo, OPPO. Ia, o le Oppo Find X9 Pro le ingo le telefoni folia o saina. I lau vai le tūlanga o i nei saina, talua o na whai e Donald Trump i tariffs. Ia malafonga ia le to e NOV ma whai a bilio i si atunu ina i tele le tupe e au e Amerika. O lea la ua matua i fulia saina i e una ilane ia whaingo mo teknolosi saina. Whai matu la fono e tau fia i le vato isi to inga mo meo o tōtonga po o mo meo teknolosi le whau saina. E whao ngai mo ta vale mai si meo fo i e se whapia. Leo whaasa fo i lato, ne lau toi whaasanga mai nei Donald Trump. Ia matau mo whai e toi whaale leile wā masaina. Ia matau whai e suise whainga ina ia tatala ele si awa no lenta o tapuni mai saina. Ai pei o le, vea le whainga le Donald Trump, o leo matua i fulia saina ia matua i una ilana ia teknolosi. Matau wā ina ia ale tutusa, ia silia ilo o isi teknolosi le ia tono o Amerika le teimine. Ia malea wa vai to tele tangata e whao ngā mua tau ngofie. E o e ta valele alu le vapio electric cars, ia alu le LTC. E o ta vale fo ina esa o solo usau ila lo tau o ta vale Tesla mai sta vale. Ona tau ngofie le ia. Mai o ngā fo ile FSS inga le ia. E o ngā mo tātou ia consumers. Awa o telefoni fo ia saina. E tau ngofie lo o telefoni o le Samsung ma le iPhone. Ia, a tonu a leo o le o vaenga la ma le whaonganga ma le lelei o malolosi o telefonia. I o leo tai tutu sa. Ia, ma ne fo i vavai e, o isi vaenga e vavai whaanua i lau tupe. Ia le whaanua ia en masa solongo nisi. Ia i fo i lato e whaonga ai au me e tangata saina po ia whaamtalanga ma isi mei e. Ala o te tununga, ua le vana au e Amerika tato tale e whailungo teknolosia la tō whaonga tato. Ia ele ase si o pisai. Ai
e wai lena wha maoni e le I maua tu nei lena le fifia tō tā mai e le si Palestine o si amani lena iai. Ia o lai e si pai umai Amerika ia na telefoni tanoanga lungo telefoni. Ia o nai loa iai e lai una e masalomia e fo lele tauleanga ina saina iana ia ala fo solo moe ala tōna. Ai pe o le e mwhai ana mafo fau le tanga te whaonganga ne ia telefoni. Ia nei lea se me te pole ai. O le tato foi mai I le mautu nei ma le tato ofisa nei o le I ele vaenga le o transmission kali. Le si awal fau le lena whai nei lewa foi na pisa ta ai sau walu longa le piliona le tau. Na mata mai le tau o le ngaruenga I lalo o le piliona. Au le ngaruenga lea e ova le 5 tau sanga o whatala noa. Le vaenga nana iei malo ese, whainga malo ese New Zealand. Le tāua o na ese awala lea e vavelfe o inga o tātou mai Wellington e pia o le vaenga I matu. E o le sui mea lea malo mai sui tonu, sau lea malo sui tonu, whai a ia lena una ia lena o Jacinda lena nofo tatala lo ia le ngaruenga lea. Ai te le vo le sao le national na whai e le whaingon ngaruenga. Ia taimi e ngalue whaatase ma sao, ia vo taimi e whaalele. O le whaalawe o ngaruenga whaapene e umalo, na nofo lo le toi whai taule a whai tala na loi. O ina lai toi tupo le vesi. A wale u sao ne le ministale ngafa ngaruenga te tele whaapene New Zealand. Ia leo whamaila na ia tala. E lua te sima le 5 piliona le tau a to leo whaamania na whaua ngaruenga. Ma whaula iwa se lau miliona le na amata na tau e whaiere ngaruenga. Sau over le piliona. Ia lewa o manene ngaruenga. Ia lewa mai lua te sima le 5 miliona le o piliona tala. Ai le wha moe e toi wha fau uma le tele o ngaruenga lea. Awa e le taimina tatalai. E le insenia na ofisiri ai. Po le ala le whainga o le mele o le maintenance o ko inga ngaruenga wha pia. Ewa mai, e umaro sulo masina toi whaafau ia le vaenga lai o le tā. Langa e o lai le taimi lai fau e soli ma tau whaafole le whaala whangatasi le. Ia le ala e wha moe toi whailisi ngaruanga. Ia te le loa la po la vea I ma le se vaenga o le tau o le ngaruanga nai le lua tesi ma le 5 piliona lea. Po le mea, e umavo toi so le si tupe toi tongi e. Ia nā tili ale I o le tinga ina lau whai la whonga le tonginga o meni. A tonu I e tau I ele vaenga fo leo o le tol. E whio I wai te tongi e la ia. Ia whalulawe. O nei tangata fo I e whio I e le ngā lulua I Wellington. Ai malanga mai vaenga I ai paraparongu. E o taki le vin ia mautoina. Ia lona winga atu tongi aso uma. O nimto te lea o le tupe a lua I pia whape e tau. Ia ape o le tūranga na iei. O le Westpac, le whale tupe, ia, o le fo wa amata na tala noa mai la tō mana ia le anga ia la tō le profiti le tausanga atoa. A mō tala whape na tato wawaila I nai tato tangata I tau tupe tonu whale tupe. E le o maua ato e o tau le family e ngā wai e le te le se polo se pasene tulu I o watu lau te o ngā tupe le e nei a mesea. O le o palasi ma I lalo le tupe le pasene tulu I o no ngā tupe. Wai palasi ro lalo vaenga na, ia palasi fo I lalo ma pasene tulu I mo I lato o iei tupe teo I te tonu o lato whale tupe. Ia le o whamaile Westpac o fio lolo fo I polo fiti ne tangi temiro. O le tausanga ato mwai, ia leo wanga I luma. Ia ai toi sawa ma lato whamtalanga. Ai o te lia le whamtalanga lea, o te awai fo. E leo fifia, e leo wha mama wha ele Meta, le wainga lea ia lea fo le Microsoft. Ia ma le Google, I le fo o le Facebook, le Meta le Facebook, ia ma le Google. Lea fo ia mo le vaenga o tangata ia ave whaango ia tupe tangata whaonga ilunga o mene o interneti me whapena. E moni le whaitionga ale bank.
ai tau fo ina vava i to ona to e fai a wala e pui ai leo so fa i o te ngā tupe tangata i to tono la to fali tupe. Ai te ngā lue whatasi, ia au i fo i vaenga le pitola au a le kuko. Ia wa ona tona le wha o ngā tātou te mwhaina e alue tono isi wha momonga ma e vava ai ai. Ia ale le leila le pui o vaenga i te anga i. Ia mwhaina e lato mai wha mtalanga ia o le si awana na o le sao fie ma le ngawingo tupe. E la tō fo i popoto le au heka si e le lofa o ngā mene. Ia e tawana no pui fo i mutatou waia o le mali fautuanga. E tau mwhai fo tātou longo. A masina suila o password. Ai le wha pia o le password lana e mata mai ne wo mai ne 5 tausanga muli o le password ai tasi. E tauna masina ia pe sui ia ma e ma fau le matusi lalo se mena na e si. Ina ia whaingo fia o ina maua. Ia wa lisi mena e au ngata taitanga te sui le password. Ia wa o lisi teimu una tala tupe o mtua ingalo le password. Ia e waisi awala whai lea sau mitutia e te wela password. Ia na whaingo fia le ia na e toi maua pia o le teimi wangalo ia oe. Ai pe o vaenga na e whaongango le teknolosi e fo i tato mata i tuina le ina ia pui e tato e leto e alofia e tato ia le tūlanga o le teknolosi tato soifuanga ia sonik. Po fia te alu ia o isi atunu ia pauale a wala le te whaatau e nei o lau card o lau tupe fo le lau pen card. Ia tato whaonga tatau ina ia le leila o password. O le e le vaenga le na tau wawa e le malo le fisu ia inga. O le whaongango tupe tono kiwi seiva. Mo situa inga aseta e se fo i na ia mawela na. A ele mata noanga ma parpa no ofisiri ai. Ia fo ia pisita. Tamale langi. Sa ofisiri ia pisita o whakia ia parpa eti patu. La me de whaonga inisi o tupe kiwi seiva ewe whai e tato ngalwenga te tele i nei po a wala me whapena. Ia lani e tari. E ia le tū la whonu na pui e sona whaonga le tupena i nei. O le naunga ina ia inivesi ia le tupe lea i te unga tupe fo le loa e sefe ai te le pasene tulu e mou mai ai ina ia whawhanga le tupe lea e benefiti e le au i tato ia tongi e tato tupe tonu ia tonu mea nai lau vaila ai le wana o le whainga malo le sa taltana noa se taimi e a mai e tupe ave tu i vaenga ia whoringa mai o le toi pistele nei taimi. Ia e uto e wawa i te toa e tū la whonu ma le whaongang. Ia o te tonu a o la toa le whai tū la whonu me whai whonu toi sui. Ai pele le ia le toi whaalo tātou tupe tonu i nei. Ia le whaalo lawe, lona winga. E le o le te le tupe wa tupe a tātou le la tonu i. Ai ave le tupe invesi whafo ia o la e mai whafo i tupe sau tonu. E whanga ele tātou i te unga tupe le tonu New Zealand. Le si vaenga le mawad fo i neva yaso. E lalo meo se fulu pasene ia tupe na noa tu le tupe le ta o le Provincial Growth Fund. Matau lia vo i ele tolu biliona le ave i amata mai whainga malo Jacinda a o iei ma le New Zealand First. Ia na mai lola i o le tarsanga New Zealand First whape mai. A mai le tolu biliona se ave e atia e vaenga e se tua the provincial le ta o le growth fund e whao lola i atina e me whape na. Ia ave lola ta tolu biliona le tausanga ma ave ai o isi la ia i tupe o le vaenga lea e mawhaia o na batu e le toi whafo ia mai. E atia e ngā ruenga au isi vaenga tupe ia e no iwi o whala putonga o pisinisi. Ina ia whau ima matia e ia ngā ruenga whapea. O le alai wawa ia tūnei, o le tele o le tupe na ave, ia e lai titia le tupe leo tu e sau. E tusa e whāselau whāsefulu miliona le tupe na talafu. Ai na tusa na whaamatu e mwhaina whai e talafu.
Ai tolu se lau ono miliona le tupe na no tangata na italafu. Ai o mai le masina o kuso. Nena tea. Na le tolu su fate si ma le fitu miliona le tupe o toi whaola mai. Tolu su fate si ma le fitu mai le tolu se lau ono miliona. Ia, loinga na le iwa te si ma le 5% le awha i o le tupe leo to tongu. Alona winga e alo le foi le tūlanga le wene e wana to right off ni si ai tala fu lumana e wale tuai le to tongingo tupeni e ai talu si o le lei ya tina elena fau awa avave o na manwia e na vai foi na mo le tupe to tongi mai e feso soani ai e le voi faptunga malo. Ia atono o nei vaenga na fai ona to fatsia foi mo le nei vai aso taltano to ele mo tato fa lunga o tato a fa lunga ni aso ai o lo ye peni so vaenga lo nga lo tato officer e ese time no fai lo foi le fa mo ni so atina e sautan santano foi stemi e se fa mo stato ala leo Sāmoa. Ina ia latu o tato whasa launga nei ma maua lato mali tau whaatau o tata nei tangata lai whanolongo mai. La ova ia tua fio lolo fo e numero i lato lo whanolongo mai Sāmoa. Ia unsai mai e olo steimi a maua le tato ala leo. Ia na latu o leo whasa launga nei New Zealand. Ia ma maua e o tau le tio ina le to tinga ina to tau whaile tata i lunga lau telefoni. Ia mo le tata o whaafonga fo le anga ia fo whaingol nei vai aso. Ia manu ia tele lava fofua ngā tato a inga fo i moleanga ia tu sa pati ia male vai aso fou o le eva e fo i tele fo ia meolo tupu i tono laumua ia o to e lo fea ngai fo i mtalonga mtulanga fa pena ia manu ia fo i faiva e le tato ngā luenga nei vai aso ai la to fo i ato i manu ia tele lava fo i atu ia Murray fa o tu tato fa sa longa ai to fa so i fua Sāmoa, e pele oi le loko. O mai asi ka pomopoli na au I funga. Ua e tai fufo I uta, malo a fua ua maua. Le atua ua whawheta I tele, ua sapai a whātua ele. Le lau sa saa o le whaiva. Le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala ua e tai fufo I uta malo a fua ua maua le atua ua whawheta I tele ua sapai a whātua ele le lau sa saa o le whaiva le soifua leo ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala awe lava ne ia te I matou yo Ia suina suya o elevina male malu awa o le tupu o tupu le mata I sa o mea uma o papa ti so ai le meto tisi I fa amanui ama malo o le masui le whaatoto e le nganuenga o lea ua toe nei o se anga tau nuu tamo o moonga I le whai taunga o le lua afe tau sanga o le alofa Sāmoa se isisia e ia le fua o le sa o lo tonga Malo
le masui sui le whaatoto e le nganuenga o lea ua soe nei o se anga sau o tamo o mo onga i le whai sau o le luafe sau sanga o le alofa Sāmoa se isisia e ia le fua le sa o lo songa awe awalava ne ia te imatu yo vae aia tu inatsu ya o ele viinga ale mamalu awa o oe o le tupu o tupu le matai sau oe o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I wha amanui ama O te whatalofa alono atu I lo malu lau whafonga ne huta e fau. I o tau malu whale anganu o pa ia whale karesia. Sa whale malo, tai nane le malu lau tele lau whafonga ta lofa lava. A malo soi fo maua, ma le langi matafi. Whatalofa alo te foi na i tātou tinam te mama tutua, na i tātou matua tausi. Le malu o whatau tolia I whatawha ngase, ai mesinisi o ngotia I whanoa noanga ma le loi fonga malingi. Tal falava, a malo le on sa, ma le whatotoa, taliti ngā ma le whatuatua, I le alofa tausi mai o le atua, ma wai le loto tele, ma le toa malie, e whenga ie ma toa tu ngā ese o le soifuanga nei. Al siu fonga lau le neo le lau mua, I Wellingtone, ma lana polkalame masani ai, o le asisinga I ngasi Israeli taitasi, ma I le sifulu tolu sifulu, I le sifulu maltasi I le tai au. Si o dato tapua I le tua. A oele ali ie, a uone ie tau mamao, lo malo sie. Ia e vame mai, e fisoso ani mai I ata. Si o dato talo. Le tua tolu daspa iae, te mao le whama vau, ma le li o le file mu. O leo lo tausi mai, ma foa I mai o manuia. Ma mea lofo tu noa, mo lo mantou whaongaina. Mātou te vi'i ma whama nui lo swafa, o no lo alofa ma lo whamaoni. O lo tapu a oi nai, o mātou wola whatau waa, ma le ananga o fie. Mātou te whawhitai, mo lo natou soifua ma so mātou wola, o le malosi il tino, o le mawhauwhau e maise o le anganga. E ulava ina talialaina la mātou wholaunga, I lo I tau ese o le neiola, a e whawhitai, o lo e loto iai, ma lo walofa tu noa, e tau tō lua ina ai mātou. Whawhitai mo au mea lofa, ma whamanuianga, o le mawhauwhau e whaanga wā ina ai o tangata, mai mātou uma, tā leni ma to mai, mo le tautua ina o le manuia o isi usoa tangata, ma se vi inga mo lau fio. Mātou whawhitai, mo lau whamalolonga mana, mo e mamai, ai maise o lo nganga whamaise, mo whamawhanwhana, mo mātou whano noanga. Whawhitai mo fo mai la tō umalava,
ua ngā lulue whātasi, mo le tausinga ma tong fitinga o ngase ese. Whāwhitai mo whai ngā malo wha demokrasi uma, ma ua unanga le lei tele u whātino inai, mo le manuia lau tele o tangata i ofisa mo na matanga luenga. Whāwhitai mo le whātuatuanga whakerisiano i lau o fio, ma le ngā luenga o le tala le lei, o lo wha malo si ai pēlo mantou whātuatua, e tawivi ai lui tau o le soi fuanga whanei o na pō. Whāwhitai silisili o no lo walo pele, ma lona liu tino tangata, ma lana ngā luenga pa ia o le whao le tanga. O sao nia e ala i lona soi fua pa ia, o lona maliu, ma lona toi tū manu malo, o lona fioa e le langi, ma lea wina mai o lea nganga pa ia o lo tauto lua ina nei mātou. I tū mau i lau o fio le vi inga, o le wha manu ma le whane tanga i nei o na pō, e o lava i le wha vau lava. Amene. Tātou pe pese i le vi inga o le tua. Whaitawina o tusipa ia, o lau tusi o Sāmoa. Sāmoa tōl summa le wha, o te whaitawina ma le whaiupa summa le 5, whangata mai le whaiupa lua summa le lua. Si whafonga mai a fionga pa ia le atua. O whafonga o le li o lo whasanga i e ami o tonu. E li liu mai foi o na talinga i a lato walanga. A whafonga o le li o lo whasanga i e whai ami o le anga. Ina i tinea le whamana tuina o i lātou ai le lanolangi.
Wala langa e wa mi o tonu, na whaafonga mai ei leo le li. Wa ia la vea mai fo i a te lātou, a i o lātou pōpō ngā uma. Wala talata mai le li i e waloto momomo. Wa ia whaola fo i e waloto nuti momoia. E tele lava mea le anga e o i le wa mi o tonu. Ai la vea ina o i e le li a i ia mea uma. E leo leo ina e ia o na ivi uma. E le ngau lava stas. E fasio tia e le malaia le wami o le anga. O i lato foi o ino ino i e wami o tonu e fasala ina i lato. E lave ina e le li o nganga o na au auna. E le fasala ina foi so lato. O e fatu tua i ateia. Amanuia le tua le faitawina o na fiong pa ia. O i tu maupe i ateia luna vi inga e whavavau. Amen. E tele lava mea le anga o i le wami o tonu. Ai lave a ina i o ia e le li a ia mea uma. Salama tolu sufaan faita wina. O non fai po sifun maleiva. Ule aisi tangata e a mi o tonu lano le la. E peo na manino ia o onga la apostolo Paulo. A wang sala tangata umalava. Ma ule o ilo manu le tua. Peitai o ilantou o e wata ua o e a mi o tonu. O i lātou lava ia ua ta'u a miotonuina. E ala i le whātua tua ia Yesu Keriso malana a miotonu. Malona alofa tu noa. E pei foi lu ta'u e Paulo e ta'u a miotonuina le tangata i le whātua tua. Taluai le liutinu tangata o le tua ia Yesu Keriso lonalo. O ia lava o le a miotonu o le tua. O a veai o ia maala o lo tātou ta'u a miotonuina. O e watalia ma whātua tua ia Yesu Keriso. E tele lava mea leanga e o i le wami o tonu. Ai lave a ina o ia e le li i ia mea uma. O moni ma whamaoni le nei foi tau. A wale mea tonu leo lo tupu pēr ma tātou wa ia le lanolangi talu mai le amatanga. E o mai nei on pō. O tā ua i opu o le tangata mi o tonu. E peo na whitarai le li a sātani. Wai mawhau wea i la o onau iopu. A wai le estasi tu sa mai e le lanolangi. O le tangata o saola na mio ma le amio tonu. O leo o matau i le atua. I le to e tau vai li lia le tala o whawhangongo tangi ao. I loto si le fia. A le mea talia ngatai le loto. O le mamawha o popo ngama mea leanga na o i a iopu. I lona tino. A meise lona mawhau whau ma lona loto. Sili ai na mawhitianga whale nganga. O le mefo i lewu manino mai le tala i a Talielu, o Hanania, o Mesaelu, ma Saria. Tau le lea i utaia, o e whātua tua, ma talitonu, ma tāpuai, ma au auna i le tua soifua. Pe tai, e le i a vele na maala e tau fiai mea le anga na whai e tangata whapau pau. Ma le ifo i tupua, au whātawhea ina i la tau i Papelania. E pe yon tau al tusi e Tanielu. E mai na la foina le tolu lo ngā muasa. Na la foina foi Tanielu le lua o le ona. O auto si le fia ma tātou lo o ma le unga o ia tala. E moni. E tele lava mea le anga e o te li lewa mi o tonu. A sili o tua i foi ona moni. E lave a ina o ia e le li a ia mea uma. Wano noa i mea le anga i le lanolangi. Wa faina maongo tia umai le whanau o le tua. O nisi mea leanga o mafua no i tātou lava. A o nisi fo i mea. O mafua no isi tangata ma mea leanga lātou te whaia. Isi uso a tangata. I leo se mea fau lea. O le mea moni a manatua. I le whaia le tua se mea leanga li tangata. Na maua le ainga o atamu ma eva. Ma le la whanau o kaino ma apelu. Lea na wha o mati ai leo lo le uso. O lona lava uso. So ai. Ma le aingo i Isako ma Rebeka. Lea na olengi ai e Iakopo lon te maa. Ma na wha manu yanga le ulu matua ma ia e sau. Wape na fo ili mea leanga na whaia e le whanau o Iakopo. Ilo lato uso Iosefa. Lea na lato whatau inatu tangata sa isa maeli. Ai a vea muli ane. Mali pule i kupito atoa. Na la vea i lon te maa. Ma ona uso i teimi o poponga. O nisi o tala, a toa ma le tele o tala. E whamau ni ai, le a whaina, ma le a fio tangata whātua tua.
tangata tali tonu i le tua, i mea leanga la tau te whaia. Peita, e uina matautia, ma fuafua ngata, le ino sia uia mea leanga. Al mea pitu sili o na ofo ma tātou maofa i neitala, o le sili ese o le tua, ma lona alofa wha mangano. Mai se lona mana la vea i mo tangata uma, mai se i lato o e ufatu tua ma tali tonu i anteia. Tele lava mea leanga e o i le wa mi o tonu, ai lave a ina o ia i le li, ai ia mea uma. E o pe leo le toa tele o lo tongo malu o lo fa fonga mai nei, o tangata whātua tua, tangata tali tonu i le tua. O tātou tāpua i foi ma au ona i ateia. O le alava le lotu po le kālesia o le awhaina lea. Pita i o lo tātou mawhatia pēr. Ma tātou ongu tia i popo ngā ese. Ma meti ngā le soi fuanga ma le ola nei. O le avela tātou tali tanunga ma le whātua tuanga i le tua. E whai mala e tāu fiai. Leo o mai pēo popo ngā. Ngasi ese tele u whata otoli ai. O leo ongu tia i whanoanoanga. O leo o mai o le maliu ma le oti. O whavi tauli ma lui tau whelanu na nua i o le soi fuanga whanei o na pō. O maftanga i a inga o mātua ma whanau. Whale whai ngā luenga ma whale a onga. O maftanga fo i lotu ma i karisia. A sirisira fo i le lalangi lau tele o i nei. I tō tele o soi fua tangata le sala. Ta maiti ma whanau sa wai na fua i tau o mwhewaiwa inga. Ma le au māturo fasio tia o le tala le lei. O nā vea ile o le nei foi tau, ma whamalo si au, ma whamafan whana mo i tātou uma. E tele lava mea leanga, e o i le wā mi o tonu. E lava ina o ia le li, e ia mea uma. E tā ua le tā au fi mau pēr. I lo whātua tuanga i te tonu o nei mea leanga e o mai. A wau si le fia le tua mea uma. O le mau i opu, i le au ngā, o le tā au fi mau pēlu na whātua tuanga. I teimi mai tu aso whaingata, whai mai a ia, a wā ua oiloa, o lo soi fua lea na te tongi o laina. Ai pei tai u sila fia e ia, lo ula vana. A tofu tofoina, o te sao tuai, pei o le auro. O soe, o ani mea leanga, o ani whawhita auli ni lui tau ni mea whaingata, o lua whisanga i nei le tino le mawhau whau e meise leanga. Le aise meo lilo le sil fanga le tua i popo ngā, o mea leanga uma e o tangata. O lo tu tupu nei mea uma i tutono le li o lana sil fanga pa ia, ma lana sil fanga ati. Pei tai o iai le sao tonga le tangata soi fua, na te filifili ai le vāle le lei ma le leanga, le manuia ma le malaia, le malamalama ma le pouliuli. O upu wha mawhana whana paulo le uso i lusa i ko nio ma Antioka. Na wha malosi le uso ma popo iatu, ia tu mau le whātua tua. Na ia wha pe atu foi. O popo ngā e tele, e te tau un tātou sao tuai, i le malo le tua. Rono winga, e iei foi le tu le lei mau i teimi o popo ngā. I le ngata le wha malosi ai o le whātua tua le on saima le ola tau wivi, le soi fuanga le tino nei. Ai sauni ai foi tātou mo le manuia e whāmavau. Pe ama vai atu o tātou tino, e pei o la paulo e lana tusi a Roma. E le te taunu whātu saina le ti ngai nei o na pō. Ma le manuia a tali, e whaalia mai i ante tātou. E le o le tino, le muta anga o le ola. Ai u whaato toina le ola moni, i le manuia a tali. Wa au ai mai le atua e la vea i teimi uma. E le iei lava stangata whātua tua, o le i la vea ina e le atua. A whai le o le ola nei, a lo iai pēr le isi ola silio na le lei. O manino saandoanga le ali o Jesu Keriso e mau au tau i popo ngai le lanolangi. A i au tau lotu te tele o manu malo i le lanolangi. Moni ai la apostolo nu ese, inga lue le atua i meo malava. Mo le lei whātasi mai la tau o e walo lofa atu i ateie. Le au zoe tātou lotu te tele, whamalo si pēr. O umon sa valia e tātou wali whaola, le ala o popo ngā, a o ia o le alo le atua, e ato o toa ma pa ia lo na soi fua. E le tai una whātu susa i aini o tātou popo ngā, i popo ngā o le alii, na ia tau a veina o no i tātou tangata sala.
Moni ona tau ave o tātou tinga. Ona tau ave o tātou whanono, manua o ia ona o tātou solitu la fono. Wa momo o ia ona o tātou wami o leang. Wha wa ina o ia, sa tinga ina fo o ia. Ai le tau tala mai. Ia tu mau le tualo na vi inga. Nei e whama vau lava. Amen. Sio tātou te tātou. Mātou te whaafitai lo o lofa. Leli ie. O lo anga le lei ma lo mana. O lo tau tōlua ina i mātou e leo no. A o lui tau ina pē i mātou. I ti ngā ma whainga tāo leo langa nei. Ai meise lo mātou i lo mauti noa. Wa e whaatoi la lo ina ti ngā uma o leola. E ala ia Jesu Kiriso. Mātou te tālo mō tangata mawhitia i whaatafa ngasi ese o le tino. Po le mawhau. Ma o ngasi po te tono a inga. Se ye lango maluina o lātou tau tonga mawhitia. Ma wha malo lo ia te lātou i lo mananga le lei. Wha maluia tau mwhainga o ngā uma. Mo le tonga whitia o wha mai ese o ongo ti ai o tangata. So soani fo mai lātou uma o ngā lulue whaatasi ai. I tau singa mai tonga whitia o tangata ngasi. Te tālo mo i lātou uma o maua i whanoanoanga. Ono pelenga o mawhitanga mo te sia ni maliu male oti. Nei ta awhi mawina i lātou i o wa au wha mawhan whana. Ma wha maise i o lātou whanoanoanga. E ala i lo nganga pa ia. Te tālo mo tinām te māma tutua uma. Fua i atu i eilo manuia ma lo file mu. Ta wawe ai mawhitianga o le tino. O le mawhau whau manganga. Wha malu si ai pe i lātou. Te tālo mo i lātou sai se tia le to ese. Ono soli ngā tū la fono ina i salamo ina i lātou. Ma whafo wina o lātou o langa. Mātou te tālo mo i lātou uma o iemana o ngā whapitoa i le tino o mawhau whau. Ina i a lātou maule ono sa i le lotu tele malfile mu e tau ave ai o lātou mawhitianga. Te tālo mo le lalorangi mawhitia i taua. Whalwe lawe o nā tūra o suinga te tele o le tau. Ma le tau tele o i lātou o awhia. Ma whai nai o lātou o langa. Ia iai lo manuia ma lo file mo. Te tālo mo lau i kale se kirisiano au i le lalulang. Ina ia wha malusia le ola whātu tua lau i kale sia. I le whenga iai malu tau le o langa whanei o le pō. Wha manuia upu whai o malo, New Zealand nei, mai se lo mātou tunu i Sāmoa. Nei tū maulu na whawai i lau fio e manuia ai. Wha manuia o mātou a inga i le mawhitai o mātua mwhanau. Ma mele lei o ati ai ai. Nei whātupu te leina me manuia. Male au ngai, tineia me whātupu mala. Wha manuia lau whaafonga o le nei aso. Ia lātou lava singa le lei uma. Wha manuia fo le siufonga o le lo mua. Mahana tau mwhainga au ngā. I lātou pu lea ma taitaina. Lau whainga luenga ma i lātou walangolango ina. Ma lau whai polkala me uma. Ia au wha manuianga. O nisi au mātou te talo te maa. Mātou tui nātu le loto whaafitai ma le whātutua. E ala lava li swafo i Jesu Kiriso lo mātou wali ma le whaola. Amen. Tātou pese le vingo le tua. Oh
manuia le tua i whaiunga nei vai aso. Tātou whaiu le titalo. Tu mauma i o mātou lunga, ma lunga lau whana uma la vai le lalulangi. E lofa tu no tele o lau fio le tua lo mātou tamā. E lofa susiri ese o Yesu Keriso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Ma o pei mātou na maftanga mawhanwhana ma lo nganga pa i nei. Se i o il whawavau e whawavau lava. Amen. Amen. Le wa tātono li tulai suma tasi te tuma ora si fonga lo mui Wellington e te whalofan whatala whantu pa ia ma le malu tātu tunu ura nei tai au o le aso whareile fito i aso le tātu whalongo lima sino Novemba lua anwhi lua se fulu ma le lima na wa te ulunga atu le pono kalami o tala la ulunga vai aso taratano atu ele fionga li pule af masanga te ala moresi ia ile tātu pono kalami le na ile afuleiva ia se o atu le afu se fulu na wa te ulunga atu le pono kalami whale nganga o le asi singa i mo te ngasi Teita ia e le sunga i le toina malolo pensione Reverend Auna Risati Sone Ete ia le ua mai atu i le nei tae au mole whaafatai ma le whaamalo le paia ma le malo le tātu tunu ia i le tātu mawhatanga i le nei aso whareile tātu polo klame masaniai Turi tau mai polo klame o tala laulunga le vaiaso i le aso whareile mo mua ia le ngata fui lelfa mo pongo le polo klame o asi singa i ngase i le vaiaso fautei masani Afoli Julai si fulu. Ia leo tatu se mai i whawhiwhianga ma musika sui whiwhiloi o le nei ta meanga o tai au. Ia o tatu ili tula. Ia le nei o whawhiwhianga musika sui whiwhiloi. Masa ni polo kalame o ina i lau tina. Ia le nei as for really. A ngā solo pia tatu polo kalame. Ia i whawhiwhianga musika sui whiwhiloi. O le Julai suma lua tatu talafou. Ia on sui fwoi leo le tatu au waa ia wa foi tau tu ino lu tu ia malu tu mamalu ia sia anga e fatu le wuli ia mala fia na nei tu la lima tau lunga tu tua mala wo nanga siu fonga ole la mua i Wellington ia mana tua ta longa ta tu man Sāmoa ta alo mala wo Brazil ile lua ile va vea la sanei ia la soiva o Novemba ta longa ta tu Sāmoa ila so sa foi ile 5 minuti te ali tu la ono te minusila Pai Australia sailinga siang pini o le Pacific Championship NRL o le tau sanga rua whelua su lima ta aloi malau a New Zealand Kiwis. Ia, le vanga o le tae au, ia, tātou whaafonga i musika whawhianga sui whiwhloi nei sunga ia tau whailua Sāmoa e tāpua i maia. Ia, o na wina tuile niso tātou musika whawhianga o le nei teimu tae au. Maloro sai, maloro whātou tui ngā luonga ma tiu tolo whianga iei. E mesi wene tātou mātui mōta malawa i nei tae au whawhitai.
Ya, lena whawiwhianga le te mon tai ao, ia, tau sia fwoi tātu au man Sāmoa, man ta alonga man Brazil. O lewa no mua sa ilinga, ia, o sia no ili polo langi loa filo fitu, tonu ta alonga, e le ta aloa i ma Brazil i la so sa ili mabeao. Ia, o whanga zolo tātu whawiwhianga le te mon tai ao, holo whātu fwoi tātu polo klame, ia, i le matanga luenga tinei mu, le na fufu o le tulai sfuma lua le so, ia, si pa ili tulai tasi, e sa vali esia i la tau mga luenga. Ya le utu longo mai ya le wale fa turu ina la tu solo ya pole sa vali ese mai nga luenga ya ai we ni so suinga ya pe na ya la tu tongi ma ni se fu fuanga ya wona fa fa tau la tu sa vali le na fu sa vali ese ai ya manga luenga ile nei fu ya really moli tu la fa vianga o fu mu that's my name so ya Sam Chukun fa vianga le te la so ma lo nga lui la tolo fa manga luenga i lunga ya o awala ia tono falfenga luenga i tono ofisa ia tono falfenga luenga ia malo nga lue. That's my name. Oh, to the eye of my home now, I take. Feeling mile in new mirror in 911. I'm now near so 1 and 1. Oh, let's move. That's my name. The tongue you telephone. Vili mai foi le fale uomo fa mole faccio per toppe awa ete popolo te ai ina e fu le to fale le to pai pa o le fui mu that's my name o le fui mu that's my name oh to the eye of my home now I take I'm now near so 1 and 1. Oh, let's move. That's my name. Lauta Valley, Elanu. Don't you long or feel the fire love what you do. Il leo te le olana sailing. Oh, I will be fire. Oka sell me. Oh, let's move. That's my name. That's my name. Oh, to the eye of my home now, I take. Feeling mile in new mirror in 911. I'm now near so 1 and 1. Oh, let's move. That's my name. Take it away. That's my name. Only for we move. That's my name. Oh, to the eye of my home now, I take. Feeling mile in new mirror in 911. I'm now near so 1 and 1. Oh, let's move. That's my name. Only for we move. That's my name. Oh, to the eye of my home now, I take. Feeling mile in new mirror in 911. I'm now near so 1 and 1. Oh, let's move. That's my name. Sony, show.
Fulu lo minuti lo tele li tula se fulu ma le tasi le nei tae ao ia fanga solo tu ni so fa vifianga ni fa vifianga vave ia tamo vo i fa li mu aso solo fa mama fongo nei te muta ma il pesele la so tu nei jo fa lua ia Robin Akari o lo valea o e potoi ma na yor fe au na lo moli mai le gata mo fa nau ia ai tatu umalawa e wone ngan ia awani tatu fa tu na yu tatu matua mare la tu tau singa ia o lo valea o e potoi fa vifianga nei te muta jo fa lua Robin Akari fa vifianga si fongo lo mo nei tae Time
Yesu ngaea ia toa lo toe sema maea ia ilo tafa moe moe Paula volta mighty Leleu sitai Haiona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausise ia oiloti Lena na o si tai sili nai no me uma o le a le tele o me o le langa ya ma tele fale ma uma me uma ya ele u tai no tua ya na nei fa na i fa no lo man le va ngole ya tao ya ma lo sai ni so to le ma lo mai wa ta pe na o to su nga fai o nei tu sanga ya ma lo fai o favor ya te va ai u api na mai la va January te fai tau me te fai tau me te fai tau
Wai le lu mana mai ni su nga lava yaso ya e tonu yaso su nga fai ya le la ua tanto mai yaso mo monde ya ma lord favor ma lord tau ma lord fa to tali fa ali fu ile tu yaso mo mua ya o to su nga fai ai te fa mana to ya le solo ta vale le mo parade al de to Sāmoa le feila so tai au i le ono le fiafi le sa vala mai foi stasi to al tai ma futa mai ya o le ono la taiao ina i Lion Bay ya po ina i Rongotai ya o to ina i Wellington ni a mata mai ile sol ta vale na ya mantuala o tua le mai ile afo ile ka paka le ina i le warehouse ya na Lion Bay tua mai o malai vale le ya a mata mai la sol ta vale ya o te loa la tele ya ta to fua ma ta vale tu le so taiao ya o le saunga le muai le fai ona tua le fa manatu ya martu lalo masani tau tu nale saunga le mu awane ye ni tu la fa la lave tu mai ya o le tala fia mai le matanga luenga o leo ya ele mai ni fa le lave fo ia ta tau nei le ya ta tau nei Wellington ya po o kilani fo ya ta tau te lango fa tamali ya mata tu te tu ina petu la fono o ate la so lafi wata mata tu le fa la wiloa le sunga ya te finga te pule ele na Wellington ya se tas fo tamali lo ta tu tunu a pera tala a fai lau solo ta lau solo ta vale manutua e mauti no le wafle ta vale le paper ta vale le valid e registration ta vale mai isa rai sendi o ata hapia sa o le to finga le mele manutua e mauti no le lau ta vale ia manutua le waf lua ia mauti no le paper lo sa te fa tu leo ia le fa le tonu ia ona ala ia mo fua ia ala wa bola ticket sa ma fa pena mantua ia bo fele ia shakile ia le sendi ia pe tu tanga tana ila na fula sendi averta avali ia ta po ta to balang lango ti tua ia ta tu na uma vanga na ia tu la lo no le fia ta na la obey in the warehouse la obey amata tu solo ta avali lango ino ta tu to Sāmoa pa fianga nei te mo taiao se te mo lea uli fa tas mele sunga ya tasi tu tu va DJ number 1 ya ta tu filo e fo ile ma futa tu el proclamo la uli ya ni si fo ta so va su mail foi ya wa tu ino tu ia mo tu malu ya pesen nei ki fai popo touch me lord pesen le olo fa tu ta tu proclamo ya tu malava fianga mangal wen on le va nga on so malor fa tu to malor ga lui Sometimes I'm weak, sometimes I weak. Through the spiritual, will I fight for Jesus evermore? But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, love, to prevent me when I'm warm. Sometimes I'm weak, sometimes I weak. Through the spiritual, will I fight for Jesus evermore? But I'll never give up, even the sun will come down. I'll still stick by you, love, to prevent me when I'm warm. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome to me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world.
te vai vai ai Se taimi o te malo ai A o tau e wha ale nganga O Yesu lopu wha a o la tanga Ai o te le wha vai vai ai E una mole la i la uva ai Ai o te bibi i be i a Yesu O ia lo sao ale mu Se taimi o te vai vai ai Se taimi o te malo ai A o tau e wha ale nganga O Yesu lopu wha a o la tanga Ai o te le wha vai vai ai E una mole la i la uva ai Ai o te bibi i be i a Yesu O ia lo sao ale mu Touch my hands, touch my feet Lord welcome me Speak in my heart and open my eyes So can see everything Fill me Lord with your Holy Spirit And bring me more strength And I will go and spread your word To every nation around the world Touch my hands, touch my feet Lord welcome me Speak in my heart and open my eyes So can see everything Fill me Lord with your Holy Spirit And bring me more strength And I will go and spread your word To every nation around the world Touch my hands, touch my feet Lord welcome me Speak in my heart and open my eyes To can see everything Fill me Lord with your Holy Spirit And bring me more strength And I will go and spread your word To every nation around the world And I will go and spread your word To every nation around the world And I will go and spread your word To every nation around the world King vai popo, touch me Lord le manga on le tau lu sum le minutu tone o tane uli tula is fulu mana lua fa manatu atu le tanto petition le lo fa ngasolo le temine Pacific Justice fa lo ilo ina fo ile o le mau e ao ona malanga mai tatu tangata Pasifika i tonu Aotearoa New Zealand maua ia le visa tonu masina ia le nofo ai nei sa ni New Zealand fa tatu tu va atu fo ile Sāmoa po Tonga po Fiji po Papua New Guinea ia o le maulana o lo mamoli le fionga ia lu matsila anai Arthur anai ia o leo lo o tau la moe le fa moe le na mai tatu telefon le lango ina malo si le fionga i le li pa le mi o tatu malo Sāmoa le fionga i la o le mali toa le o tia plota va Fosi Schmidt ia le ua vala mai fo i lango le va nga fa o New Zealand First ia i le fionga ia va vasa mana i Winston Peters ia no winga le pea ma le fase furu wafe mo tupu ia tulanga o saini ia le ua mai tau atu le ua iai ia talo sia ia le se ia o wa ia tu ia po le ase foi numera la tamai ia le ua iai le tato petition le ua uma fo ina fai fo ila ia saini ia tu elo ingoa ia ma le faiu ia ma le emailing ia le la wa bae uma tulanga na ia le paula tulanga le fa tali tato ia batu tu le aso ma le taimi ia e ono momoli ai loi lumo le palemene ia le mau o tātou tunu ia o le mai tau atu i le leivaenga o le taeao ia o le ua fasu tasi afe lima se lau fasu fulu lima ia i lātou le ua saini ia pe ua ave fo i lātou sao ia fasu tasi afe lima se lau fasu fulu lima o le po ana nei li tu la se fulu man lue fa ngata ai le avanoa no winga anga i lungo lo penga tawai langine na ale Parliament New Zealand petitions.parliament.nz ia na sa ili leo suafo anai Arthur anai ia malana petition na fai vo na i lungo o penga tawai langi le Pacific Justice
ia manisi o whaalapu tonga o le wala tutu o i lunga o Facebook ma lunga o Instagram lunga o isi ala a whisota inga ia le tātou petition na ia e tā ua lau sao ma nei i o le wha moe moe ia malanga mai le to ina maloma toi Sāmoa tātou ainga i Sāmoa mai nei wha lavi ia e le mo mea te apalai o se visa tau nuk mai le malawa lele o to mektia ia le tonu masina ia e malanga mai ei tono New Zealand to e fo e maratua ia i tātou ia le tūlaga o le wha mahaoni ma wha atino leile ngata o tātou Sāmoa ia au tonga Papua New Guinea lau Fiji ma tu watu ia toke lau ia ma tu valu ma Niue Hawaii pe ma fatasi ma lo tonga wala to yo atu nu leila lo o le pulenga polva vainga a New Zealand fa mana tu pelta tu petition la po ana lili tu la sfuma lua ia e tau lunga ile va no mo fa tino ino lo sao fo ilu swafa o lo emeli ia va fa pea Pabla tu foi po ile tu la con misela ia fa mal misela ia ele tu ina fo il fa manatu masani ia wona ngalo ia lo fa solo tui pui ia o le misela le temia fa ili a to la ia tui ia e fuli mo fa lau ia la lui for suvar tu sanga si bangana i pepe ia le fia e masina le na mai vo tu finia ana ia e ta o tel pe la suvar masina ele e tu tong ia e oneli ia vala to ia mo tu yang ilunga ia e tau tele ia mai ngani a totu pui o misela ia mana pepeso le fa mai le temi le mai tau tu fo inicio telefone Sāmoa ia le tu langon fulu le nga solo Sāmoa ia tatu tau sia tatu ia malanga Sāmoa ia awani ngalo ia fala au ia ave ia lava ia tu langa ia fala au wa ia temi malanga tu iso tatu tunu Sāmoa ia lava matoi vanga ia ta pena mawai Paviang on le taimi o le taia o tuyoti ia amiatu ia la faitele ia pale ia mal faviang on le taimi o le taia ia le yafu lo nu pele favianga mo o Sāmoa
Favivianga ia na ia fulo du pele favivianga mai le sunga ya tioti a miatu la faitele pale tafua ia le manga o le tae luas 1 minuto 20 tale uli tu la forma lua ia so to favivianga mai le sunga ya fiu semo le tufunga ia faiva tapuia ia e malamanuia ia tapuia faiva mtiu te lo fia ilo tanto tu las for really nego tanto iai lo no winga ia la so mulu fia manga wenga il malol tanto tu malol fa to malol ngā lue ia ae moli wha malo i lau ngā sese lau kuka ia ese al manongi no ma songi atu te minei vo le ese mane se sala mai oli te lopo le ar kuka le ta pena mai tui ia o te loa ia mol malo ta to tunu le ta pena vo ia ngā singa me tama whatanga la wuli ia wala fonga te mawhana i o tātou mātua o ni ngalo la tu fuala au ia malo faiva ta pena ina ia o nai tau mawhitanga na malolo sai malolo au sifikuka lau ngā sese malolo whaiva o tau manuia na tātou ia leini tātou lantu lea wuli ia sai le ia stama voele le se panga o tama na vai vela ia matfalawa ia po si nei pito kofe ia po lea laval tulanga ia mual fia ma le ia o mea sili nama manuia ia whaatari fo ia nga ia inga i lea fia na nei. Ia whawhianga lei te mona tae au. Whaiwai tāpu ia e manuia fiu ia semi le te funga. Sāmoa, lau tāpua inga. Me ona talolua tūna mawhatailo la lo whaiva. O se whaiva tāpua ia, le mea
Iwa minuto tane o talo li tulai se forma lur sunga ia Fanta Solomona ia mal pesena le Aisa ia le wita to ilo uma ia le fale tono lo ia Aisa isu tatu tunu ia le mori maulu su komsina ia o talo lo Sāmoa le sunga le ataua ia pe o le asolo ti fafo ia tulanga o fola fa saina neima a ia tatu talo sia ia vave fo ia le fa fi tau li tatu tunu ia wa fi tu pulanga televo ia pe ona mai tau atu ia o lo fanga solo ia le sfullo masino por clame voile te atu ai e fola fa saina no tatu tunu punia lava ta elenga i petesa o fianga le temo tau
toi whatalo whato le whapoponga o talafou mo le nei awa uli. E to mua atu I tala mai atu no mamao, na mawae se ali I falani ni poloka auro masiliva ilana tonga la au, e tu sa male tasi te si male wha miliona tala New Zealand lona tawa whai, na mawae le ali I le asotofi taimi falani, au eli lumo le tonga la au e whai ailana swimming pool, na o atu I aile au su e su e lona fale, ma wha atonu ina e mawhaiona tu uma le ali I, ona ele o lava ni mau e loa I po ai ana, ona wa maliu fo I le e ana ina le whanua. Ua whaalili le fia sui o Tara I tutonu le komiti whaatonu, ona o le whaatanga ina o I lātou I se whono na whaia I le pō la solua, o le whono na whaia I sui ngā tofi, na whaaonga ai e sui whiriwhiri a fō, a le Papa Toi Toi Action Team, a lātou sui e to a wha, e whiriwhiri mai ai le taitai whono ma le sui taitai whono o le komiti whaatonu, o le taimi mua lea ua lea I se sui o Tara I to whinga o le komiti whaatonu, ta loa na whaavae mai le Auckland Super City I le luafe se fulu, a ole I whaia le whono I le afiafi na sawa vani e se sui o Tara e ai a Pulu Rees au tanga vaia to Pou Folau ma lia manaia Lorenzo Kaisara ona ole mata upu e ave e se ai sui o Tara mai to whinga. Na sau no a Pulu o lena taitai whono I le paia inga o mawai ole atula I mai se fe e se inga I le vau o Tara ma Papa Toi Toi pe a whaia lea whaai unga e te taona fe whaasoa I to whinga I le vau pitonu ue lua a ele ole whau malo umau Papa Toi Toi. Na whaalongo ina le feita tangata mai o Tara a o whai tau pālota ma whaali ai le fia I le whai unga na whaia. E to atasi le tangata wa maliu ina ua wheto aise ta avale ma se pasi I Rotorua I le pō na pō. E to alua isi tangata o loo I le whale mai ma le to atolu se furutasi na whaamanu alia ai. O le pasi na o fia I le whaalavelave sa malanga I tamaiti mai lea o ngā Gisborne School ma na whaamaunia mai ua toi te ai tua tamaiti e to atolu sa I le whale mai. Sa I Rotorua lea o ngā I le tauvanga mo le kapa haka. E te leisi vaenga whaupopo ua whaupopo e Australia e whaatosina tuai tangata sa ilinga luenga I New Zealand. Ua moni mau se tasi o tau lea na talosanga mo se avanofa inga luenga ma ua whaamautui au se talia I le te leo le fesosoani o lo o fo mai. E ia ili se fululua pasene e ave ese mai le tutongi mo le te unga tupe taipei o le Kiwi Saver. Whaapele si iti o le rate pe awha inga luenga I le whai unga o le vai aso. E le ngata I leo le mawalulunga o tutongi e silia atu ma le 5 tala I le itu la o lo o fo ina mai. E lata I le se fulu walu awha avanofa inga luenga I au se talia o lo o mawailunga o le sik pe ona lipotia e le liti o New Zealand. Ua polo misile vaenga wha upu whaia le Labour e whaia fuasu e suenga po wha ata mo le wha au tangata mo tamaita I New Zealand pe a manu malo I le pālota tele I le tausanga fau. Na fola siele so upur so I fo malolo ina Asia Vero e wha apea o le awhi so ani tele lea e wha aititi ai le ngase o le kānesa I le itu pāo tamaitai. O tausanga taitasi e se laufitu 5 tamaita I New Zealand e wha maonia le kānesa mo le wha au tangata ai 5 e maliliwa I lava. O le lea o se tutongi mo ia wha ata o lona winga o le avave maua le kānesa ma vave ai fo o na fofo ma maua le tonga fitinga. O le cervical screening e mo tamaita I 2.5 I le ono iwa tausanga ma e ta I 5 tausanga ma whaia ia suenga. O lo o mawafua e tamaita I Pasifika ma maori I le taimi nei wha pei lato AI Community Services Cards mai lato e ta I 3 tausanga anga I lunga e le I whaia lava nia lato wha ata pe ua lewa fo o na tatau na fai. E lua tasi te si miliona tala le tupe e whaalu e le malo I le tausanga mua mo le whaia fua wha ata o se tasi leo whaalau I loa le leipa sa whaia fo I le pālota o le lua whelua tolu. Ua fuafua le ofiso fela wa inga au kilani e whaiani mita mo pākanga ta avale I se vaenga o Ponsonby au kilani o le fuafuanga e amata tutongi ai paka mai leono I le afiafio le asotofi aso wharaile ma le afiafio le astoonai I Ponsonby ma nuu tua oi. E le o tutongia paka I le taimi nei mai silia ma le 2 tangata fe pasia ai I Ponsonby I le aso ma e tele na paka I awala e silia ma leono 10 pisinisi I le apito nuu e tatala I afiafi.
E silia male ni masfulu wala au na faa o atu ile fence mo se fesosoani I mu mai I fireworks po o mea faa papa na toe o atu leo male au tine mu ile no fua ngai apia I tamaitia o ngai Dunedin ile po la solulu. Fa iloe sa tini Matt Lee e pea male to avalu se fulu tangata na tau mafaawa malosi mafaya mea faa papa I lunga le ala tele. E to otolu tau lele analoka leo ona o ami o le talafea ngai male faa papa fireworks ino fuanga faite I Dunedin. O le asofito nove mai whaangatai saini mo le talosanga o lo otu inatu le malo New Zealand e te talaife malanga inga I le vao New Zealand ma tu moto le Pasifika e au noma se visa e mo mia. Na lipotie le Radio New Zealand o lo lango malo si le palemio Sāmoa la aulia na mali e toa le awatea po la tai vao Schmidt lea talosanga ma o lo ofuofu e wha malo sialo na fina wina o lea mata upu I feiloa inga mafonotanga ma le malo o New Zealand o lea talosanga na whaia anai afa anai I a Februari. E talosanga ai mo le malanga sa aloto mai o tangata mai le Pasifika I New Zealand ma otometi le mau o le visa asiasi e tolu maasina I le taimi e to ai tau nuu mai ai I New Zealand. O lea whainga ua lewa o na tatala atu I tangata malanga mai I isi atu nuu e ono se fulu o le lalulangi. E tapuni le saininga o le talosanga I le asofito Novema ma ua silia ma le tolu se fulu afe tangata ua mai a sainia. Na ta uele pale mio Sāmoa I sana saunoanga I se fonotanga na whaia I le asofao Novema e whaapea e te tauna whaafaingofi e whewa inga I le vao atu nuu e lua. O le toa tele o tangata I Sāmoa e whaimalanga mai I whaalavelave o mea e kalesia ma le tele o fofuanga whaale a inga ai o le papui tele o le ofeanga I mai lātou o le tautalo sangaina ma le whaatalinga o visa. O le asona nafina fuafua e whilo ai ai le palemio New Zealand Christopher Luxon ma la aulia na mali e toa le awatea po la taivao Schmidt le palemio Sāmoa. E lima le malo si o le mafui e na lulu I le 25 kilomita le mamau I le ituisi sifo o Wellingtone I le 1 minute te ai le iwa I le poana po. Ma e silia ma le 25 afe tangata na whaalongoina e tusa ai ma li poti. Watu ina mailili poti le coroner I unga suenga na whaia I le tino maliu o Faith Wickno se fulutolu tau sanga le matua le na maliu I laso se fulutolu o Februari lua lua I whakatane o le tele o le butane gas na mana waina e Faith sa songi malana wo I le afiafi ai le I amata o na tete mapau I le folo le fale na whaatau e Faith malana wo se whangumanongi mai se fale o loa latalatane ma le la wha moe e o e whaataitai e whaapasi ai tau mawhaia mana Whaalie Rachel Schmidt McLeave o le sueina tino maliliu e whaapea e le o le taimi mua le nei ua maliu ai se talavou mai le mana waina o le kesi mai se whangumanongi o le luafi se fulutolu sa whai ai fo e suenga ini talavou e to otolu na maliliu mai le hafeng po o le mana waina lea o ni kasa. I taalonga, ua manumalo le au siwa hip-hop a le Euphoria a New Zealand I le tauwanga hip-hop na whai ai Europa se I mai ai le pine auro na umia e pele se uma pe ona lipotia le leiti o New Zealand o le tamaitai e le au siwa ia Nunes na amatala na au siwa I le na o le toa 5 talavou I le luafe luatasi ma na amata whaia o ngā siwa I lana whale ta avale o Nunes na avea masetasi o pule le McDonald's ma o ana tangata si siwa mua o ana wofenga luenga whaatasi o se tumo sengi ea o a lato siwa ma sa whaalilo na mita ina ua au sia lea manumalo pe ona e le tauwanga I Europa. O le aso sa nei aso iwo Novema e ta aloa I le awa le manu Sāmoa ma Brazil I le lua le vaveao e sa ili ai se awa noa le manu Sāmoa I le ipo lalulangi I le lua fitu. O le au pe ona whaalau iloa mai ua iai Jared Adams numeratasi, lua Millennium Sanerivi, tolu ti tui maunga, pa Ben Betaya nei, 5 Michael Curry, ono Theo McFarlane, fitu Alamanda Motunga, Valu Jacopo Mapu, Jonathan Taumatene numero iva, Rodney Yona numero sefulu tasi va afau ese a pelu maliko, sefulu lua tu mua manu, sefulu tolu me lani na nai, Latrell a Kiong numero sefulu ma Jacob Umanga ili numero sefulu 5. O lau fa leo ua iailu Teru Tolai, Titi Lamos Tele, Michael Alatoa, Taleni Seu, Nico Jones, Connor Tupai, Fale Toi Penny, Malalo Milo. O le aso sāfo oi ile te ala I titi o le afo le tolu I le awauli e whetau ia ile awa tamaita ai a New Zealand ma au se tālia mo le sailinga sia mupini o le ipo le taamilo sanga mo le Pasifika so o ai ma le taalonga a alii
I le vao le kiwi ma le toa Sāmoa i le 5 minute te ai le ono i le afiafi lava o le aso sā. Talafau ia mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o le awa uli si ufofonga o le lau mua.
Civita. Now, Civita, the challenge to the opposition. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Sāmoa! Taui! Kako! Ia kau e makua kau! Ia whai e mawhai! Sāmoa! Mākau ke koi ato vale!
Pivinga le fianga vaisala ina ua lua se 15 minuto te enele tu la se 15 ia toi fa felo i toi fa tala fa tu pa ia maurunga le atinu ma le fa fonga le te mo le auli ia a fianga ia fo i mafanga solo tau maftanga o malo longa o taringa su le teimi ia le ngate tonu ainga i nei mtu tau si o lo fa fonga mai ai lungo le ala le o tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa pe fo i mai mo nga lungo tato penga te fa ilangi pe ona ye le Facebook ma le tato YouTube ia lo mai mo me ile to tele ia iso se vaenga lava langi ia malo lava fa after tele lava le mafta mai nai ma tu fo i tono mo tanga ngase mo to tanga te matua ia fa felo ia tu le taimi msalo na o mai atu tani ngasua ia o uma fo i ona ine uto fuala au me mauti no na e uma lo to maftanga ile fululua ia i tono mo tanga ngase mai se fo i mo to tanga te matua ia ona fa solo i fulala i ola to fuala au ia e inu e sa o pc ia nai matua fo i te ua ngalo au kuka o lo i tono o ainga ia ona inu la tu fala au ia le fa mala tu atu e tatu tautua ia fala au nai matua te fo ua halu ala Facebook mala mata le YouTube ia ana ua ngalo i ona vane i fala au nai mtua tausi ia e inu ina ua mala tau maftanga le uli ia ule pole malo foi fa malo atu ia te utona o na fa mala tatu mtua tausi ia tono ainga ia ua le tasi sa utu tiu lo fa ile aso male aso ile ngata le momorio fa na ia onga to piki le afiafi pole uli ia to sau to nafa mala matua le maluta yao ia o le tamoftanga le uli male afiafi ia mai se foi o tiu te tono le ainga fa mai no le fale ma vai nga fa pena lona winga e le fa ingo fia la to nga luenga ia mo le atu fa malo ia te uto yo tiu ia uto tiu te fai ia ile aso male aso ia le tato maftanga fa o pea musika fa afiafianga su filoi se pa ia le tula tasi ile o te pena mai le feonga la wano atilawa ia wal tato pukala masani o le lalolangi o so nei le tula tasi ia fa solo te fo il tato proclame ma le tato maftanga se pa ia le tula lima ile fiafiana nei ia ele se tato proclame o pesenga mo tangata matua lona winga o le fanga ile lima le fiafi ia o le tato fo il proclame o le ape foi fatini io ia ai nei temi ia malo lava le mafta mai fatalvatu de sunga ya pasco ke malo pasco mafta tele lava ia moni fo le nei aso i fe nga luenga ia lo fenga ia le sunga ya waina afai malo waina mafta tele lava le mafta mai ia le ya musika ia fa sol le fo ia fo fanga nei auli ia me se tau maftanga sunga ya sulu malo lava ia le po le nan mo i tonga le po tata o le po le tele au po le ia fo au po le fa le ia le ua malolo atu se amari fai valu ia ilesi tule o tatu ofisa ia fai fo isi na malolonga ia ale o se mai au alfa wina tatu proclame mal tautua se fonga la mua ia stain foi fata semeni se lo fai ngaluenga ia lo matonga lu atu ia mal se amari fai valu ia mai se ia le fionga ia la wano ati lawa ia il tatu tautua o le ia a oli ia ole mana ia tau lo mone Wellington sur matango fiele la malu le ea mana ia savili ia luas fulvalu minute te ele tu rais fulmai lua la tato wo musika ale le ia musika ma le fo pa o ia e malosi fo ile le to fa wino nga luenga pe ataltas ia ona pese fa sole ma fo fonga ele fa pe u taina tu pese le ona pe ole tupu ya le ai o me lo tupu mai tato e fa sole tato ma fo fonga e terus ainga
Jamaya so manaji,
Te ufonga malie ma le matango fie mai tu mau pea lo na matango fie le penino tia fau tama ia e pe ngalo lau lanchi le uli ona ave na leila a o lea ua e alua e le sefurulua ua e alua le sefurulua e whailau tau mawhitanga ua ngalo ea e matua te matua e ma ona pea e whanongongo i tamatua ia e sao ioi po le alo fia ai le uli ea wale ai sau mea ai ol falwhainga luenga ai e mauala tamatua ia pespesenga ia mai le penino tia fau tia maa ma atu lua ma le te le ofai pese punia la vaa ea e matua te matua e ma ona pe fa longo i fa fianga pese tam matua ia ole ua to los fultasi minuti na tale ole tu la tasi ia fa nga mai tatu pese pe se o pese wosi mafuanga na le tatu fa su fifiro ia tatu musika le uli ia e ile pese foi le wa fia sio pese vave ia e tu ne lunga halu le atola usiva io ia a fia wosi se wosi to tele lo foi ngarenga wosi ia ina mena tu te tau samia io ole uli io ia ai wosi se ta wosi fo o musika ma fa fianga io le tinu i malo longa mtau maftanga ni taimi aso ia na fa manato te pe ole na a nginga i lungo tatu telefone ana fa solo nei le uli ia le fa la len tupu mai inai le pasi le na la vea tu loa na fi inai rotorua le lungo le pasi moli nei tamai tia o ngai polkala me fo ima kapa haka na sa fa inai rotorua ia pita ia le na fa inai ma la vele pas ia na feto ai ma le sita avale ia au le tu fo le ai ia ele masta mai titi na afia le soifua vangana nei tamai ti pe tolu pe to fa na sa manu miti ia ola o to manuia ia ai afia le soifua stasio passe se ta avale na feto ai ma le pas ia o me tupu ile lunga au wala fa manatu mo tato au wale saunga le mu pe fai mai au ruos fulu tau sanga le la vesta avaria oe le leila o ave e ia tai me sasi ai na nei fa manatu ni au ri wale la tatu wanga ia tu fa ingol va yaso ia tele ta alonga la tatu mai moina ia malata ia vala au mai tua i parade se fa mole ele wa usta i parade e oe su po fiale il tai eu tu te vala au mai tua ele wa usta i o foi le solo ta vale ia le wa to es fulu minuto na tale o le tu la etasi te pena mai le fionga la wano le tu la etasi ia wal proclame ole la lolangi o so nei ia fa watu musika le nei uli ia e tari maria le sua ma fa longo mai ma futa mai ia mai mo mai fu tatu musika pespesenga nei tai miraso musika o malo longa ma tau mafutanga o leo uli si fofoko o le laumua ia futa fa talvatu sunga testiva ma futa mai na camper Australia ia o pali ma lo fa tai ia la tu na le ai fai la tal no mai ma lo fu ile tal no mai ia tu tal no mai ia o le me pito sili fu inan taua da se tatu atu ele vai ile o America le Mississippi River
musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. O fase no ya o asau ina o 20 minuto na tale o le tula tasi ia nana I fa manatu le taimi nei tatu o tunu o tele la fo ila utau fa valea tu lo la valenga ngana le ya oli ia ina te wa ia ini vai ga fo le te watu se taulang fa tau po se no fuanga ia lo e no fuai ia ina taimi ia ina te fa fa ngai nisi ia pepesi ia fa mai e su ini la tu tupe tu lo ole winga o tala voilea ni te wela tu se taulanga fa tau o tu i ni tangata voile le fa pe o la tau le e fa ia la tu fundraiser mo ia fa inga po le misela o tanki fiva ia o mai fa pena ia ai su ele le mai fa sili le ia ina nei te wa ave isa utupe ia ono lo fa ile tu langa lo pese ni fa mai ia e te ufa nga na tangata ia le fa ma I wa le wala to iloa o matua pepesi ia fa ma I le misela itono ni sila nei na ona fa ma tu pe io ai fe sili le ia masu e te o ma o isa utupe tu ia ia ilo mulmuliane ia o le auto fa se wa le ilo se tu langa nga ia le auto fa valea le auto fa se ia e su tupe ai ia o te mantua ia na o lea wa
tātou anga ia tu whai ngora vai aso ia e mana ia i te ia na longo tu pel tātou o tunu ia olo anga i wal teimi nei la fo oi loe au vaenga na ia le au tau wha avalea na ma le au tau wha se ia wasoani e tumu ia wha tau ia i wha ngora vai aso ia tongi ngā piri a inga ma ia i te ua e se ina ia le vaenga na ia e mana ia fesiri sa o ia i masu e ia pe moni e la tau wha lapa tonga i te ua mau i sau tupe ia o nai su e tupe tangata le pepesi e wha ama i le misela ta te ri wha alonga o su e tupe ni si le misela i nei New Zealand ia e mana ia le fesiri ia ma ai awol va ve sau tupe te ua mai mau yo to e valo minuto na tale o le tula tasi si fonga la mo Wellington fa o fa fia fia o pese ia le o te pen mai le fia ngala wano atilawa ia awal tato proklame o le lalo langi o so nei ia la to fo la to e anga ia tu i ngal wenga o le nei oli ia fa mai ngal wenga le tula tolu ia ma lo fa malosi ai tula e lua ia e mana vale tolu ia ona mai a fo ile ngal wenga le va yaso o fia le ainga tatu taria voila io ta longa pe on fa ilo atu le tatu proklame ile tautua le sunga mari ta ona la ya malalo wina tu taimi o tatu ta longa ile ngata ta longa le manu Sāmoa le vaveao le saile tu lai lua na live mai le lima general ile sport le ala ata numero 5 na live mai ta longa le manu Sāmoa ia male au Brazil ile vaveao le saile tu lai lua ia o le uli le turai le na watu tatu telefoi ana male fiafi ia pole ono ia pole lima foi ia o le talonga le tatu manu Sāmoa ia e fua le taimi mai e le talonga le mua le va le kiwi ia male aua sorry le au tamai tai Australia ia male aua kiwi New Zealand tamai tai New Zealand leo to 50 minuti na tale o le tula e tasi ia tatu o pe fa fianga ia manuia to ia tu ia inga luenga o le nei auli.
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Maria Faletua e a Teresa Milford, Marpese a Tamu,
o eva o lou fesoasoani e le o se polonga mana ia tele fre au le moli mai le aso le pesen nei ia me se fo inisi o faafiafiaga lea na fai foʻi ma agalua tuai se mari fai valu o ka se manai o oga o pese ia na le ua ue atu tāua tele ioe so se pese ai logona ooga ia ai o le pese lea pei ona tatu ia toe faamanatu atu ai a tatou tamā e lē faapea ua autina ia e leaga o le feʻau o loo momoli mai le pese toe faamanatu atu atamu o fea ea oe ia o lenā ia toe faamanatu atu le tupao atamu ia o eva o lou fesoasoani e lē o se pologa ia nai sa outou o outou o ulo aiga ia ai ele outou sifi fa mole ia fai matu sia fa no tina ia la fa ia 5 minuto tene le tula tasi ia in minuto en fa fonga le tato proclame o le lalolangi o senei le fionga ia la wano ati ilawa Tele manu o le vau mau Tele ia o iai le vasalolo Tele te de matava Sāmoa to live all alone. My mouth peana to for itu ole lalolani. To te patasi Sāmoa ina namasani. Alo falentasi le tasi fela mola alava male fa'ali fusia na tausabi si auti lava ile tae au fa'i ma'alili le aini falawa mani pata poni pulini na osi pepe Iai posebiti Se koko samo pose lau moli e fasuiti Le fai tunu pa umasi yang malau fa abaisu Po eleo kamasina ulu to do. A fele baiti polo posediu. Leta folo pea e puea ile malu. Sāmoa what to do. Life I do what else of fear. Tell me what to ole ane to evaya. Tele manu ole mau mau. Tele ia o iai le vasalolo. Tele te ne matama Sāmoa. Aole ala nua tau mau atu i le maololo.
Ia au te mo fo I ona whawhai whaatala whātu I le mamaru lau whaafonga I le nei vaenga o le aso. Malo le langi o ma le soifua lau le lei. Te tonu o loo manuia lau tāpo inga I so se vaenga o New Zealand nei, o loo whaafonga mai ai. Ia, ai whapefo I atu nui whaafo, o loo sila mai mo mai ai lau tau manu, I le nei vaenga o le tautua, ma le au nanga le si ufonga o le lau mua. Ta wala atu le ilunga o tātou wala ata, ia mai se so te inga tele wawave whaate kono losi. E mātou te whaatalo whātu I lau tau manu uma, ia mai nei lu tātou ofisa whaasara lau au tū I le ai Porirua I Wellington I le nei asfareile le so le asofitu le nei o le masina o Novema lua awherus fulma le lima. Ia, mai o le whaapoponga o le tātou Pol Kalame masani le nei o le lalolangi o aso nei. Ia, ai mumula fwoi ona o whaawheilo I atu I le sunga I atasi mai awa tu I tolwaa. Ia le ma ua te ngā rurue I le tu I nātu o le nei whaapoponga o le tātou Pol Kalame le nei. Ma lo lava le soifo manuia lau sungatasi, ma lo fwoi le tau atai. Ia, whawhilo atu I malanganga whaalolo I lau fionga lau ano. Malo foi le onsai, malo fa malo si wal fa uno le tato proclame neva yaso. Ia mo ni tele lava le proclame. Malo. Ia tele mano no ai le mau fa fitauli o lo tula mai I EC2 es le lo langi I le neva I taimi. Pe ia ona tato moli mawina I fa asa longa, mali poti o me tupu I le aso, male aso. Whai o taua ma whe vai inga I le wāo mā lo mā tunuu, ai maise I le wāo nuu mai tu mā lo. Ia ai pei ona iai I taua ma vevesi o lo o wha wau pēa I le nei taimi. Ia I le taua lei le wāo Lucia ma Ukraine. Ia ai wha pēa I fo I sa sae tūru tonu la tau I le taua I le wāo Israelu ma tangata Palestina maisi atunu umo salame I lea fo I vaenga o le ke lope. Pei o taua te tele ia o lo o ta ua lava so I whaasara longa I le aso ma le aso. A pei ai o lo tele nisi o taua I le o mawhai o na tātou maua I aini li poti mani whaamtalanga sao o na o mafua anga le ma alufia. Peila o le tulangi o le kontinente tele o Afrika o lo iai ia vevesi inisi o nuu mai tu malo ia ai whapenai foi le kontinente tele o Asia la tau ia ai moise foi o lo tātou I tulangi I le Pasifika le ai fōringa mai o lo le lei ma toa file mu ai lilo ai le to tele o tangata o lo mali liu pea ona o vevesi o lo o tupu mai I to tonu o Papua I Sifo po o West Papua I le vale o tangata Papua ia malepu lenga le malo Indonesia ai se a ona tātou maua I aini li poti o fo I le tonu o le tunu o Papua New Guinea lava la tau o lo o fina o pēr tangata o le motu o Bougainville le pei ona Silafia, inisi o tātou whaasara launga. Mō le fia maua o so lātou mā lo tū maoti mai pulenga ale malo tele o lo lātou o tunuu o Papua New Guinea. Ai ele ngata I lea, whapena foi I a tumotu o New Caledonia lātou, le wau tau sanga o maliu fasia ai I a tangata moni o ia atu motu ona o whetau a inga male fita le malo tele o falani ia le hoi sa adi mai ai le tau sanga o mawai ia se whaafita auli ma se whetau a inga tele ia na to tele hoi sfurfa la tau ina mali liwai ma fua ona o lo fina o malosi pea ia tangata ia e ta ua o Kanaks o tangata moni ia o New Caledonia ina ia whaamuta loa ia pulenga whaakolone ale malo falani ia o lātou whanua mo lātou ele ai ia avea I lātou malo tū maoti ia e pei o le tele o malo ia I fo isi o tātou malo
ma le tātou tunu i Sāmoa. E le ngata i whaafi tā uli nei, ai whape foi ona iai ia mala wha le nātura i meo mafuie, ia ai whapea wha malolosi, malolonga, a toa matawhenga, ua whanau ai le soifua o tangata e tō tele, ia mai ua whaalenga i nā i le tele o mea o ngā e au fia i whale ma mea no nofo ai le whaitau fia awhe o tangata. O ia mau whaalawe lawe ma te utia ma le onga ua tātou mōli mawina i le neivai taimi o le soifuanga, ua manatu ai nisi, a tonu e moni ma whaamaoni wāro anga ma mau e tele e pei ona tātou whaitau iai i le tūspa ia, i whaailoilo ma whaailonga e tātou te iloa ai ua tūlan lata le toia fio whaalua mai o le li whaola, e pei o lo tātou tali tonunga lea whaakerisiano. Au te mautinoa e tofua hoi tātou ma le whaatuatuanga po le tāpua inga o lo au auna ma tau tua ai le whina ngalo le li, ia ona o si o tātou tunu e tupunga mai o tātou o tangata kerisiano. Na au tau ane taroi nei i se tustusinga i lunga o visa o ta inga tele vavave, o iei se wha upunga i le ngana perata nia, ua au wha aliliwina e wha pea, o le toa tele o tangata o le larolangi, o lea ua o lātou a matau na tali tonu, o le tusipa ia, e le o se tala wha ngongo. E wha mai le i lunga o mea dutupu, ma mea ia ua ari ri mai ilo tātou larolangi, i le neivai taimi. Ia mai au te ilo fo i tō tele ma maru lau whaafonga ua sila ma tawana iai i lea tusinga i le ngana perata nia e whapea. Many people are now realizing that the Holy Bible is not a fairy tale. Ia ma o ia mea e tofua hoi tātou ma le tāofi iai a mai se o lona wha winga ina. E fua lava i le tofā ma le whaautautanga a le tangata lava ia. Ai pe ua o tā ua e avea ma pine o le mau whaafitauli ma le mau whaale tonu ua whetu leni mai nei le nei vai tau o le soifuanga ua whapena o na awha ina ai lo tu soifua ma lo tātou ola i lo tātou lalolangi. Ia ai usi mai pea le whaafonga. O le tūlai mai o le lipelestene a Amerika o Donald Trump, ma ana la fonga i le tau o loa ma isi e tunu i whāfo o lo whaulu whale atu i le tonu o le United States i tūlanga māsani o whewhaataua inga whaale vāo mā lo. E pei ona a mata wha ma malu mai ai i le neitau sanga, dua awhi ruas fulima. Ua toe whawhangu mai ai i manatu malangona o tangata, ia le whaafita auli lea e wha ingoa ina i le ngana peretania o mea o trade wars. Ia po o taua nei tau whaataua inga, ma ona a fianga i le soifuanga o tangata uma. O le fuafuanga le nei le lipelestene o Amerika e wha ingoa ina o le Tariff Plan 2025, ua whaia ai le malo Amerika ia ni la fonga mamafa i lunga o le tiute masani o le tau o loa mai e tunu uma i whafo o lo whaahulu whale atu i maketi o Amerika i lalo o whewhaataua inga masani i le wā o malo. Ea mai pei o na sila fia le mamaru lau whaafonga
O le nei fuafuanga le tax plan a le Palestine ya Trump malana whainga malo o wailonga o na vesi ai ia le vā whēaloa ai o Amerika ma le tele o isi atunu o le larolangi o lo o lātou whi whātaunga ai e o lama foi ia lātou pa anga masani e pei o lona atunu utua oi mātū le atunu tele lea o Kanata po o Canada ia ai whapenale uni o malo Europa e au fia ai foi ma Peretani tele ai mo ise o isi ta mau a inga te tele o le larolangi e pei o le atunu o saina whapea ma ini tia. Pei ta iane e ui ina tūlanga e se ma fōlinga le whetaui ma le tāla whea ngai le nei la fonga ua whaia le malo a Amerika i o loa mai whāfo e whaunu whale atu i ono maketi ma e ui fōi ina le fia i aile to te leo tangata i to tonu a toa ma whafo mai o le United States ai o le mea moni lava e le o se mea fau ia lea tūlanga e pe o se isi whaupunga whawhaingo fie e le fau ia le mata aupu le nei e winga ini la fonga e whaia e leisi atunu u i o loa mai leisi atunu u e whaaulu whale atu iai mō tūlanga masani o whe whaatau o inga e mai ua manatu ai le nei whaapoponga o le tātou polkalame e atonu pe au ngā fo ilu tātou talanoina i le nei vai aso o le mau whawhitauli, ma le mau vesi tau whaatau o inga, sa ali eri mai le tele o tau sanga ua mawai i le tala whaasolopito o lo tātou lano langi. E na ia mawai, ia le malamala maanga, ia ma tātou manino whaatasi ai i le winga o ia mea, ai maise o haafianga i lo tau soifua, ma lo tātou ola ia so uma. O le mea moni e tu sai o wha mau maunga e tele ma anoa noa ai e le tasi foi a e lasi le mau vevesi na mafua mai ona o fe whaatau inga o loa i le vā o ma lo i aso ua tuanai ia sa wha vai mai ai ia le tūlanga o le tele o ta mau a inga o le tātou la lo langi. O le whetau wa ia i o malo, o no mata upu tau whaatau wa inga o loa. Sai longa o nā whaina ai ma keti, ma whe sui sui ai i atu langa o le tamau a inga o le lololangi, ma e sa umi fo i se taimi, o iai pea a fianga ma ia i tu a inga o vevesi i aso uoma vai, i le tūlanga lo tele, o le whaia o whaatau wa inga o loa i le vā o ma lo, mātunu u o le lalolangi. O se o tonga lao nisi o taua, ia pe o fe ese inga te tele tau whaataua inga whaale wao mā lo. E au fia ai le mele e ta ua i le ngana Peretania o le Boston Tea Party o le tausanga tasi fitu tolu i le tonu o le United States o Amerika. E pe ona si la fia la tau e fia su e le tala whaasolopito o le nuu o Boston i Amerika le ana tu la i mai ai le whaatasinga e pe ona ta ua nei le ngana Peretania o le Boston Tea Party tasi fitu tolu o ina le ana mafua ai ona whaatu la fono ma pasia ia ni la fonga mamafa i le tau o loa ma avea ma wha mai o vevesi ma le fia o tangata Amerika i pūlenga le malo Peretania tele, se ia o i lava ina tū lai mai ai ma le taua whaaloto i whale fo i le nei a le United States po Amerika e ta ua o le American Revolution ina ua te tee ma whaasanga tau tangata i le pūlenga le malo tele o Peretania ma ave ai ia le Boston Tea Party o le tasi fitu tolu o se taimi tāua i tau mo whainga i sa ili se malo tuto tasi o Amerika mai pūlenga whaakolone sa iai le malo o Peretania tele i ia ono pō. Ia mai pea ona sila fia e tele lava
ia le te le lava le tāua ma le au ngā o le Boston Tea Party o le tausanga le ta si fitu tolu i le tulanga ia pe o le ati nae leo me tau i upu whai o malo ma polokiki i le tonu o Amerika se ia o mai lava i le vai taimi nei. Na mawai ia fotia ma ua maua le malo tu ma oti o Amerika ma ia Peretania. Ona sasa o mai lea i le vai tau o le tausanga tasi valu toru iwa. A ngai mai i le tausanga e tasi valu ono o. Lea sa tu lai mai le taua sa whaai ngoa ina o Opium Wars. E po taua e whaai taua inga e mafua i le vaila au fo ile nei e ta ua o le opium i po o le opiana i le tātou ngana. O ia ono po, sa masani, ona awina atu e Peretania e whaatau i le tonu o le atunu te leo saina ia le vaila au le nei o le opiana e ui ina sa iai ni sa mani tapu o le nā mā lona iai. Ia mai na vele a mamafu anga o le matua alu mia lava ma le tele vave o le awha inga o tangata i le tonu saina ua fia e wha o ngā le nei fo i vaila au po lo le nei o le opium. Ia mai o le taimi la na tau mawha iai le malo saina e tā ofi ma wha sa o na toe talia i le opiama mai Peretania. Sa ilonga o na le fia iai le malo Peretania. Ona o tūlanga le lei tau le tamau a inga nau lātou maua mai ai i ia fe whaatau a inga. Ia mai o le mena o iai na vevesi le vāo malo ma tunu nei lua. Mai na o lava ina lua le lei ni taua na si i taua ai Peretania e whaasanga ia saina. Ona o le nea mata upu. O le aunga o le fia puipuia leo le tūlanga le lei o a lātou pisanisi ma lātou tupe sa maua mai ai e awala i le whaatau i nātu i saina o le opium la lea mafu ai o na tā ua i a taua nei o Opium Wars tasi valu toluiwa a ngai mai i le tasi valu ono o. O le whaia ina ai la po o le whaato i laloina o le malo saina i taua nei e lua i le vāma Peretania ona o le opium na mafua ai o na whaia i le whainga e whaingoina o le Treaty of Nanjing. E msalo o le whainga na sainia i le nuule o Nanjing le whaingoai na whaamalo si ai i saina e talai i o na taulanga e ulu whale atu iai ia o loa mai Peretania. Ia ato ai ma le tele o isi whaamanuianga. Lea na mafu ai o na vai, ma whale tonu ia le tamau ainga. Ai whape ai ma le tūlanga tūma oti o le lo tele o saina i ia o na pō. A sisila na iai ia tūlanga o na tātou mauti no lea o lea na o lava ina tau ia nei malo te tele lua o le lololangi. Ona o mata opu lava tau whewha tau inga o loa. Pei ona sila fia o le vaila au le nei ingo o le opium e maua mai i le sua po o le fatu o le la au ingo o le opium poppy plant. Ia o te le o mauti noa tasi pe maua ia tātou lea i tu a inga o la au. Ia mai o le sua le maua mai ai le fatu o le poppy plant, lea e whaonga ina e ngau sio mai ai, ia i tu a inga o waila au e tau e taua o meo opiates. Ia e au fiaila ia waila au hoi nei e tau o painkillers, mo le vai ngase, ia ma tongo fitinga whafo mai, e iai le vai la au hoi nei ta tele si le fia ta tau me ta ua o le morphine, ia ma leisi vai la au o le codeine. A tohai fo ila, e ngau sia mai i le sua le nei o le la au nei o le poppy plant, ma le vai la au whaasaina, lea e ta ua o le heroin. Ia
Masalo o le tasi a le vaenga na alu mia te le ai na ona po. Ia le mele nei ia ona se itulo e ona na ai te nganta pe a la tau whao ngaina. Ia a le lai pe ona tātou mauti noe le nei vai teimi o le mele o le heroin ia o stasi o waila au whaasa ina sa i le tūla whono ona whea vea ai ia pe whao ngaina i se tasi. E le ngata i lea, e tele isi me ma whai ona whao ngaina i ai le nei fo i waila au e maua mai le opium e au fi ai le ngau sia o mea wha manongi ai i tau mawha po kuka, ia mai wha ngā fo i nisi company i le ngau singa o mea whangu manongi fo i nei e pe o whangu sau, ia mai isi mea manongi wha pe nā le i tū pāo ta mai tai. O le vai taimi o le wha le tonu o le tū langa o le tamao ainga o le lanorangi a toa. Le vai tau fo ile nei, whaingoina i le ngana Peritania o le Great Depression, na fausia ai le malo Amerika sa lato tula fono na wha moe moe e pui pui ai o na whalenga o si mea, maati na e te tele, mai wha le tonu tau le tamao ainga sa whea ngai ma le lanorangi i au na po. Le alana ma fua ai o na si tia ma o lunga, ia la fonga te tongi le tau o loa, e sili atu le lua sa fulu wafe la whai o loa ese sa whaulu whale atu mai e tunu i whafo i le tono i le United States sa awhi ai i la fonga e pei o na pasi ai e le malo Amerika i le taimi. O le tu la fonga i le United States ta ua o le Smooth Hawley Tariff Act o le tausanga e tasi iwa tolu o. Na taula mua ai ia li fai pule e ngoa ia Reed Smoot, fa pēr ma le lisi fai pule soa fa ia Willis C. Hawley, mai na pasia ma sainia e ave ma tula fono e le pele stene Amerika sa iai ia ono po soa fa ia Herbert Hoover. Sa ilonga ona le fia isi atu nuu ma malo le langi i lea tula fono le malo Amerika. Ma whape ai o na whaia foi e ia atu nuu, ni a lātou la whonga mamafa. I lunga o loa mai Amerika whapea maisi atu nuu, ma nei u ina matua a wha ina ai, ma whaai titia le tu langa o whe whaataua inga o loa, i le vāo mālo, i lea vai taimi. O le tūlanga sa mai tau ina, e le ai se whesoa soani na maua mai le tūla whono le nei a Amerika, e lango ai i lona tamau a inga malona tina e ai sa tili ai o na wha au popo i a mawhatianga ma wha le tonu na mawhua mai ona o le Great Depression. Mai o loo tu mau pēo na vea i a le tula whono le nei le Smooth Hawley Tariff Act 1930 ma wha manatu tāua. Ina ia wha e tete ini a wha ina e ono tula i mai ona o le whaia lea o le whainga e taua o le protectionism i le ngana Peritania. E atonu masani ai fwoi tātou te masani na whaafonga iai i le term e whaonga ina e winga i le puinga e se atunu o ona tangata whai whaatoanga po le au ngausi o loa e avela iai le whaaupunga le nei o le whaia o ni whainga e pui ai le tamao ainga whaano toi whale o so se atunu. O le whale tonu o le tamao ainga o le laulangi pei o na ta ua le Great Depression na amata i le tausanga e tasi iwa lua iwa. Se i o mai lava i le tausanga e tasi iwa tolu iwa e tu sai o wha maunga. Mai o le vai taimi ua wha matalaina e wha pēr o se vai taimi whainga tā tele. Mai o se taimi au pito i umi lea sailonga o nā whaina ai le tūlanga masani o he whaataua inga, male ta mau a inga o le laulangi atoa. Ai mai se lava, mō atunu i se sifo e au pito le lei, ma malo losi lo lātou ati na e malo lātou ta mau a inga. Na mafua mai i nei whaale tonu e swinga te tele le fuafuaina o whainga whaavai, tau i le ati na e o le ta mau a inga. O whaafita auli na mori mauina i le teimi leo le depression o le matua maualunga ai o la whaingo tangata ua le aini ngā ruenga,
pa u I lalo le tūlanga o loa ngosi, ia ma sa tele ia meo fole tupe na tapuni ai, ona ua tele ina le toa iao ngāni tupe, mō le tausinga masani o le soifuanga o tangata. A tonu o loo manatua ila au mātua na sisila mo mōli mawina ia vai taimi ma tūlanga pangatia sa whenga iai ma le tele o tunu u ona o le mativa ma le mate la ina o tangata i le fia ai ona o tūlanga whaale tonu i le taimi leo le Great Depression. Te manatua ia au tasi sa o vai iata i nā iaso ua mawai o atunu I whafo e wheo ai tangata ma wiri paelo e uta ai I tupe e tau sue ai ni me ai ua le oto iei ni whale tupe maua ua le oto iei ni whiwhaatau o inga ia mai o se whaapunga whainga o fie ua le oto ia o ngāni tupe mō le soifuanga o tangata I le taimi umile se furu tau sanga o le Great Depression ia pei o nā whaina ai le lalolangi maana whiwhaatau o inga I ia o no pō. Ia ona se so mai la lea o le la fonga e whaingoina pe ta ua o le la fonga I le tau o le moa o le vai taimi leo le tasi iwa o no o. O le la fonga le nei sa whaia e atunu Europa e ta ua le ngana peretania o le chicken tax 1960s na mafua no whaia ona e whapea ua tele na ua le moa tau ngō fie mai Amerika sa whauru whale atu I te tonu o maketi o le atu Europa I lea vai taimi. Ai o le mena tupu, na iu ina whaia ai fo I Amerika la tau sa la tau la fonga e lua se furu pasene, lua se furu lima pasene I lunga o le tau o meo loli mai atu nuu Europa sa whaauru whale atu I do tonu o le United States. E peia o le melea ua toe whaia nei e Donald Trump ma lana whainga malo I la whonga whauia ua whaau popo I le tau o loa uma mai e tunu I whafo e whaauru whale atu I maketi o Amerika. Le hoi la ua awhi ai ma o loa mai a tātou I New Zealand nei, ai mai se fo I Australia, ia masa o se tunu lava o loo iaini a lātou o loa o loo whaatau atu I Amerika. O le chicken tax la, o le tasiva o no o whaasolo mai ai, o le neife se inga tau whaatau o inga, ona o le la fonga I le tau o le moa, sa I longa o na tau ngata ai loli ma ta amale piki apu mai whafo I le tonu o Amerika. Mai sa te le lama I le awhaina ai o maketi o mea tau ta amale I le tonu I le United States I se vai taimi umi. Ea ai le leiona se iwa vai foe le nei vaenga o le tāpol kalametasi e ona toe wha awa o tuai lea pe a te liu mai. Tātou talanoina I le nei Paul Kalabe, le tala whaasolo pito sina o tonga, o meo la whonga tutongi I o loa mai isi atunuu, e whauru whale atu I maketi o isi atunuu, e pei ona ve si ai mea tau he whaatau inga, I le wā o mālo I le teimi nei, ona o le la whonga ale malo Amerika, le asa whaamamalu mai le amatanga o le tusanga, ina ua amata le nofua inga lona lua Donald Trump I le tofi pelestene o le United States. O le vaitau o le tasi iwa waru o wha solo mai I luma na tuua ia ai e Amerika le malo Japani e whapea o lato lafua I atu I maketi o Amerika I se tau e matautia le tongo fie. I a tōtonga fo I nei o masini computers e whaingoina o meo semiconductors.
Mai o le mafuanga lea na se e ai loa le malo a Amerika ma whaia se la fonga mamafa i o loa uma tau e le tise mai le malo Japani wa le ngata i le semiconductor ai ua so se o loa lava tau e le tise e au fiai i me o leitio, o TV, telefoni ma isi mea uma whapena mai i Japani. O le tali atu la le malo Japani i lea fo i la fonga a Amerika e whaasanga i a lātou o loa tau e le tise. O le whaititia lea o le fua ma le au whainga o loa a Amerika e whaaulu whale atu i maketi o Japani. O lo wha mawina e whapea o le suinga tele i le wāwhea loa i tau le te mau a inga o Amerika ma tunu o Asia. Sa tu lai mai ai se a whaina tele na whaatapu la ai ma le a whai o ta wale o le whausanga a Japani e whaaulu whale atu i to tonu o Amerika. Ai ele ngata i le vātau e whaatau inga o Amerika o ma Japani ae na tu lai mai fo i le tausanga tasiiva valunua ia se ese inga ua whaai ngoina o le taua o mea taulo papa ia po le Lumber Wars i le vale o le malo Kanata ma le malo Amerika le Canada-US Lumber Wars 1982. O la fonga matiu te fau sa whaia i le malo Amerika i le laupapa mai Kanata e ta ua o le softwood, sa le fia ai le malo Kanata, ma lato ave nai le mata upu i luma o le whaamasnonga. E mai sa ewi ina sa manu malo lato, ma le lato finau i nisi vaenga. Aena vele nei ese inga mamafuanga o nisi pāpupuni ma pāpui o mea tau whaatau inga e le wā ma le United States. Sa whaamau ina fo i le matua te leo le a whaina o le nei taua tau whaatau inga i le wā o tunu nei lua, Canada ma Amerika i le tau o le fausio ni whale i le tonu o Amerika i mātū. E mai o mai i le teiminei o no a vea pēle tūlanga ma whale tonu i le wā wheanoa i tau whaatau inga o Amerika ma lona atunu utua oi o Kanata. Ona se etuai leo le tātou tala i le atu Europa, ma le taua lea e whaai ngoina o le taua o le mea o le whaai, tasi iwa tolu. Ia pe e taua le ngana peretania o le Banana Wars 1993. O le mafuanga o le fo iwe vesi tau whaataua inga wha le vāo malo. Ina ua ave e le Unio malo Europa, lea e ta ua o le European Union, ia la lātou whaataua po o le wha mua, lātou te talia ai, ia le whai mai o tunuu sao lātou pūlea mua i whainga ma pūlenga whaakolone, ina whaaulu whale atu, ia lātou whai i le tonu o maketi o le whaalapo tonga le nei le EU. O le mea na tupu, o le fuanga a le European Union, sa te le lama le a whaina aio a tunuu i Amerika i saute. Le vaenga po i le ta ua o Amerika Latina po o Latin America, ia e lango ma a fia tele ai i a kompania Amerika i le ati nae o le lātou whai. E tūla i maile nei wha le tonu le Banana Wars, tasi iwa tolu, ua umao na whaawai ina le whaalapo tonga tele fo ile nei tau whaatau inga ale larolangi. Le whaingoina o le World Trade Organization po le WTO e whengai tonu lava mai tu a inga o vevesi whaape nei. E mai tu sai o whaamau maunga o le manole United States o Amerika na lato whaia le tangi lea na tu inatu i le WTO e tu sai o le mata opule nei e a fiai le whai e whaatau atu i maketi o le Uni o Europa po le EU. Na umi se taimi pe tai lata i le lua se furutau sanga o whaanga solo whinaunga wha le tu la fono e tu sai o lea mata upu i le WTO. E a mai o stasio mata upu sa atangi ai
Ia le tūlanga o mea tau whaatau inga sa o loto i le wā o mālo ti tele mā tunuu na o lātou pūlea whaakolone a toa maisi sotanga wha le wā o mālo. O le tausanga e lua afe ma le lua sa whai ai le li Palestine na tūla i mai i le taimi i le mālo a Amerika o George W. Bush ia se tūla whono na wha moe moe e feso soani ma langolango ai i kompania a Amerika i le ngau singa o le ua mea e awana lea i le whai o se la fonga i tolu se furu pasene i lunga o le ua mea e whaatawina atu i Amerika mai isi atu nuu uma o le langi. E mai o le mea na tupu o le whai lea o la fonga i lunga o loa a Amerika sa awina atu i sui awa i uma o malo o Europa po o le EU, ae whapefoi ma le malo i Japani, a toa ai ma le malo saina. O loa a Amerika na whaapitoa iai ia la fonga a tunu nei, e ofi ai ia meo tech tires, ae whapefoi ma le sua o le moli po o le orange juice. Pei taila o le tausanga i luafe ma le tolu, ina ua mauti noa le malo a Amerika e ono mamafa se whaasalanga e tu ina atu iai e le WTO ai whapea ai ma le whaale tonu tau le tamao a inga o lea na sea i loa le United States e ta ofi ma whaamuta ia le la fonga le nei i le tau o le ua mea mai whafo e whaaulu whale atu i ono maketi le tausanga e lua afe ma le tolu ea ma fōlinga ai ua masuinga ma lie ia lea whaale tonu e le ito iai seisi tūlanga nāri ali mai ai. Nā so mai fōi i ia tūlanga tau whaatau inga, le ese inga i le vāleo Amerika ma le malo teleo saina, na tuo iai Amerika saina, i le lafo ayatu i maketi o Amerika o meo pauta avale taungo fie. Ma whapea i fōi o na whaia e Amerika se la fonga mamafa mo o loa saina ina ia pui ai i a kompani e ngau sia i le pauta male i te tonu o Amerika toa. Peitai e le i nofo ai i le malo saina e le i pine a tali mai fōi le malo saina la tau i lea fuanga le United States e awala le i le whaia o se la fonga i le tau o le moa e whaulu whale atu mai a Amerika, mai ore nei la fonga, sailonga o nā whaina ai le auwhi whaato anga o la fumoa i te tonu o le United States mo se teimi umi. O lea tau la fonga i le wā o Amerika ma saina i le tausanga e lua afe se furuwalu e ta ua o le US-China tariff wars i le ngano Peretania. E whaitau 4 biliona tā la le tau a whai o la fonga na whaiai e Amerika i o loa mai saina. Whape fwoi o na whaiai e saina la tau, i se la fonga i lunga o le tau o loa tau whaatoanga mai si o loa ngausi mai Amerika sa whaulu whale atu i ai. O le whaiwhai umi o iefe ese inga i le vāo malo e lua, nā whaina ai, ia le ngāso longa masani o loa he whaatawai, ma si tia maurunga ai ma le tau o nisi o loa, ma toi whapeo na whe sui ai ma whainga whaamai tau he whaatawa inga, i tau mu whainga, ina ia tau whaafile muina tu langa vevesi, ma le whaale tonu e pei ona Sāmoa mauina. Ia ona, so ma iei lea i le tausanga e lua hafe se fulu whaa, ina ua uma o na oso whaia i le tausanga ma pule wha malosi e le malo Lucia, ia le tu malo tele fo i le nei ingo o le Crimea, o le tunu o Ukraine la te tua oi, na whaiai e le malo Amerika, whapele uni o malo Europa, ia ni sā ma ni tapu tau e whaatawa inga i le vā ma le malo o Lucia. O vaenga sa au tu ia ia sa o loa tau le malo sianga, ai whape fo i whesuia inga o me tau tupe wha le vāo malo, ma o loa mō ngā ruenga wha military. O le tali ma ia le malo Lucia ia fuafuanga a tunu i sifo
O le tau fia lea, ma whaasa, ele malo lusia. Ona toi awi nātu iai ni o loa, e pei o fua o whaatoanga mai malo ma tunu I sifo, mai o ia tūlanga e pei o na sirafia, na te le lawa se a whai na ai o he whaatawa inga le laurolangi, I le tue a fiai mea tā mawha, ai whape foi ma le suau, mai sa I longa o na wha le tonu ai, ma le maa whea lonoa I wha tūlangi o tunu ui le vaenga o le ke lope. Sa tiri o na wha te tele I le nei tūlanga wha le tonu I le vā o Lucia ma malo I sifo, I na ua whaia la lato o sfainga o le malo o Ukraine I le tausanga I lua awhe lua sifuru lua. E peia o na o mai nei vai taimi o lea lava e tau pea ia tunu uma malo e lua o Lucia ma Ukraine. Mai na wha malo si ai Lucia e wha le leia ia na wha taua inga I le vā ma tunu ma malo o Asia ai wha pea ma tunu I sa sae tūtonu ona o le malo losi ma le onga o sa a toa matapu tau wha taua inga na whaia e Amerika ma isia tunu sifo e au fiai Europa e o foi I a tātou I le nei vaenga o le ke lope. O loo mana tua foi e le mamanu o lau whaafonga o le tausanga I luafe ma le tasi lea na tu umuli e se ai I le malo o Peritania tele po o le United Kingdom mai I le lio o le uni o malo Europa. O le nei ngai o inga le malo o Peritania whaingo ina o le Brexit mai o levo fuanga sai longo na tula I mai ai nisi whaafita auli fau. Ai moise lava I mea tau he whaataua inga I le wā o malo nei o Europa e na ua toe mana o mia o na siaki le lei o loa ma tangata whe malanga ai tua oi ma le tele o isi tu la fono o sa whaapawhala mo sui a wai o le EU lama la tau ai ua mana o mia o na toe whaia e taruai le tu umuri e se mai o se tasi o sui au tu le malo lea o Peritania tele. Ea e pei o se o totonga le nantasi o tūlanga e pei o na taungu whai I ai. E le fau I a la fonga nei e pei o na vesi ai le tūlanga o le vāo malo I whaatau inga e maise o le la fonga maurunga a Amerika ua whaia mo o loa mai e tunu umai whaahulu whale atu I ai. O le ua tele a I na tutongi e atunu umai a whiai ma tātou I le nei tū langi o le kilo pe. Ia le la fonga le pei o na whaatulanga mai e le United States. Ia ai ona o le tātu teimi o manatu. Ia o le a whapau mai e I le nei whaapoponga o le tātou porkalame le nei. Me le tupu I le laulangi o aso nei. Ia se iau lia hoi ia leisi vai aso I o tua. Ai whaafitai tasi I fiso ni mai. Whamalo fo ilo fionga la wano mo le tapine ino le tātou porkalame le nei vai aso. Ia wa usi la fo I le whaafonga mo le mai mo le tātou atunu I le ngāte le tātou ala leo. I whape fo ilungo tātou penga te whailangi. Na pawala vai fo le te fio I o na le sa fisiri mai le la au leo le OPM poppy plant. E maua I New Zealand nei o le taatele ia la fionga la wano. O la le? Ia. E taatele a fo le pise vau. Ia e te le rope to. Ai ola solo I tua fale o a inga ma au tafao. O ia se asa fo ile pe ana ta o pise va fo ile ai pise ola se ka pise le tupu ma wolunga ai ai la no fua wa na o le anta le na o wa ia ai o pe fa pise pe ia o ai Sāmoa se me fa pe au te le lo na o le mele ia te le ni usila ai pe ia sa pe ai fo sa ta wa Sāmoa se ata fa pe ia o tu langa na u te fo lo to va tu le ata. Oh, so e ta tele nei New Zealand e lo polisi vai ngale tu lo fiongo la wano le e fele le solo ile si ia le si to tele io va le ta o ha le la ia pe ona e fe ia vai la au ia o moto stinga fa fo mai ia ai pangale e foi ona mo wai mole vai la au le a ho I fa ngai fia ia il tu planga mai si fia fele ia si tu ia na malo fa tai ia manuia la va ftai tele la mo tato proclame monia foi danga ia tu fa unga la va solo fionga la wan fa pena da si va ftai ia fa so I fu atu le fa ia malu le tato tu no mala wa fonga ni taimi
Ua tu tasal minuto na tale le tula lua ya na fa fonga le tulu tato proklame ya pe ona fonga ina matapeni le fionga la wano ati lawa le lalo langi o aso nei ya mana ya tele le tato proklame ma mla mai foi ya itulanga ya pe ona ya inisi o tunu la langi tausanga mai ya me sei la le pe ona u fa foi le fionga la wano ya le mai tawatu e to tele la fo tato tunu la tu te si le fia la aulia ya por sunga ya Kevin Walker ya malo fa te tela ya o fa fo in Danielu fa talo fa foi ya ele tenga fata to ya manu la fo ni ya o uli fa te tela va ya le mafuta mai ale ti ola e sa ola lo nge mo Sāmoa wa le tele ni New Zealand o la o le opium poppy plant ya le fa tala me fo ele sunga ya Kevin Walker ya sa wala le tio afele le istanga tala fa peta to fele le ya I fora ufa sa ina fo le maru ya nei Sāmoa maru wa nei Sāmoa ya no inga la e fa nga fo ya le fo ila au ele o ilo to tele ya no inga la to tele ni sila to telo ya e fa nga I mo me fora ufa sa ina ya e pe ona ya ile ya va ngana pe on talo to le fionga la wano ati lawa ya mai nga o sia fo inisi o vai la au ya wale fa fo le so fo malo ina ya ai o le o tali tu la lua se fonga de la mo Wellington ya fa watu na fa fia nga pese la tatu mafuta pe ya se pa ile tu la lima ile fia na ya se fonga de la mo Wellington manu ya lava ne ya uli ya fenga ile tinu ya inga luenga tau fa mai ya mai se fo ila tu o fewa I fa inga fa tau no la wala ya matongi nga pili to fa watu le tatu fa fianga ne o le vivinga o le fianga o lalo manu ya le pat
fia na motusia Le alo fai ua pua matia Talu ai le mafutana Tau le petia talu ai tatanata Ai se awalai Lea e o le pongai Lo ulu e watau o le ai nei whainga Pe ai ue ai whea Pe tau e ai manu Pe tau ini mahale nei mafutana Tau mai ai se tase O o ali uma e o fetu o le mani Nei e nulu o pea Ita ni tau manea Musu e nei pulu pulu ni ui se aso Asale fai vai le asale masala Te inui ai so o se mea Au le fu au le alo fai alia lia mea Tina pe o ona Ai o te talia mea Fia na motusia Le alo fai ua pua matia Talu ai le mafutana Tau le petia talu ai tatanata Ai se awalai Lea e o le pongai Ulu e watau vale ai nei whainga Pe ai ue ai whea Pe tau e ai manu Pe tau ini mahale nei mafutana Tau mai ai se tasi O o ali uma e o fetu o le mani Nei nulu ko pea Ita nei tau manea Musu e nei pulu pulu ni ui se aso Asale fai vai le asale masala Te inui ai so se mea Au le fu au le alo fai agia mea Tina e o ona Ai o te talia mea
le fale tau tuna si I sasa e ole tau ana I mata ile le pai na ele manutonga Ia fuati no vine pai ono to ale pai tuala le fuai fale na etena mai tau pauna Maliliu le vai o sina ona ole fiva ole tatua ina la fua I opa upa usui a futa ole tala ina Fua mua o taulanga na whaawai ai o manua Na suia e misiona ele ingoa ia petaia Sa petaia No taaina Ele topitona whaatau wahaya Sāmoa Le whaatanga I le atua Le wina le o le ingoa Sa petaia Wa so'o ai ngā wha o Sāmoa Numera tasi o le mabea Numera lua tuila e pa Numera tolu mele ane ai Onolona wha numera lima o petaia Numera una te o tuvale Numera fitu a whaleto este Numera valuma se ane awelu a malona I vao ita Sa petaia No taaina Ele topitona whaatau wahaya Sāmoa Le whaolatanga I le atua Le wina le o le ingoa Sa petaia Wa so'o ai ngā wha o Sāmoa Sa petaia Wa so'o ai ngā wha o Sāmoa Wai mata o me whiawhia O e fo iwa mawhatia Asa o ni anu ata se malanga Le malae wa alele wa lofia I lona Taune alofa O le alofa o tanata O le alofa O le alofa o tanata O matua o le amalanga tufana Ua leilo lava o na whai o se whaatatau O le tina ua tangi tau mana auta no whakapai singa ufana O awo matua o ala tau whana O awo matua o ala tau whana O whainga wo motu si ane mafutanga Malanga le teine ae no foko I le tau O se ave malanga ina amama Pa o le awhea rai sunga male le tau Maua tangi tangi lava E pea tina le manawa Ua tangi tangi lava E pea tina le manawa
Pesenga ma si fong mali o le vai pese tamatuai. Ia tamori a mai sale moa. Ia mo le pese na faleolo ele ia o loi mata ina was for 1 minute and talia on o te anele tula lua le la tale lua le vo te lua. Ia ne minute and vata smele lo sia Jeremia tapu mana ia wal fa wino tatu tua ia o le ia sustain foi manga lu vata sia tu ia il proclame le foi fatini le fia na nei ia ai malo la vale fa funga mai tatu watunu malo foi on sa inga luengo le ia so ia fa malosi le la anga ia tu tatu le tula tolu tatu ia na sifi mai le fitu na le la ia se ipa ia le tolu le au nei malo fa malosi ia tem foi le anga inisi piki nei fa na wa onga ele o te ma foi ona tu o foi le wa onga le ia fa malo foi nei fa nau o ila tau sa su e su enga le nei va yaso ia ele fa ngofie lau tau sa i linga ma su enga ia mai se su enga sa fianga ia o tau ia fa tai foi nei matua nei o tau matua sa tapu ia lau tau ala fai vai su enga le nei va yaso le NCA ia mnatu le a mau mai stali stai muli ia ma fa fia nai ia nei o matua a wale la tapu inga le nei tau sanga atoa ia ma fai vai nga mala masa mana o ia mo mori a onga piki le onga ia o atu i me fai a onga Polyfest o mea sa anga ia toi o matua lango oe le nei tau sanga atoa ia a tonu le a tani mai ia i ma nei o su enga fai ia mai se i ungo su enga le sa lo toi tatou fa nau le nei vai aso ma lo fa ma losi ia ma lo foi on sai luas fu minute te nei le tulai lua fa ot fa fia nga fa pese ia awale fa fu mai ma le mai mo mai le tatou tunu le tau tua le ale si fonga lo mua i Wellington
whaatawa. Te whaumaria na sunga ia ko lama ia pau, ia po pau, ia ole pese, ole ngole pese, ole alofa moni. Ia ole mena le mana umia tātou le vai aso nei. Ole alofa o leisi leisi, ia mamoni le alofa o leisi leisi, ia e whaalia, ia unga ruenga e whaatino. Ia awana ole talanoa leisi me whaatino ina. Lua 5 minuta te anene tu la lua, ia nei minute lava no pole afale lua. Ya ona sui fo le tatu no fofa ta smele so ya Yeremia tapu mana ya wal fa wino le tatu tua ya te fa fo le tatu maftanga ya ile afia na nei ai fa tala fatu fitarenga ya ngafo pula salo tele mua tala fo la ngafo monia fo ne ya uli fa tai fo mafta mai ya le tele atu mo roma no falo ina sini Australia ya o sini le la fa tu ina le talo ngal tatu to Sāmoa ile sa Manatu fo iwa yatu so le wa tu titia uma na fa tau pepa ole o talonga le lo no winga le matua tumua fa malo atu ile le stete o sini Australia ya msalo fo yeto telefon tatu tu no maisi vaenga isi stete Australia le la malanga fo tapo ia le alo fai vol tatu au le to Sāmoa talonga mo kiwi ia ile fiafio le sanei ia tapo ia malanga le tamfainga alo mtamfana o tatu tu ia le ngata ile ia o le talonga le tātou manu Sāmoa awane ingalo o le tūlai lua le vaveao o le asanei ia le talonga le tātou manu Sāmoa tau sa ilis tātou wavanoa le ipo lalulangi ia Australia lua fe lua fitu ia taaloa i male aua Brazil i le lua le vaveao le asanei ia taimi New Zealand ia lono winga ia suso atu lava ia le talonga le tātou manu Sāmoa le lua le vaveao le asanei le asoiva ia maleta alonga le olopeleki ia maskotilani ile se 10 minute te ai le tula fa ile va vea ole sa ole sky ala talima on sky sport ia nae fasalo tu sa o mail ta alonga le man Sāmoa ia male au Brazil ia no winga lua tatu ta alonga la ta alo le sa ole va vea ia ole manu Sāmoa ia ole ono le fiafi ole ta alonga ma le kiwi le tātou toa Sāmoa. Ia, no winga i lua tātou au ia la ta alo i le sa. Ia, manuia le tapo inga Sāmoa. Manuia fo i le alo atu o nei whanau. Ia, i la tau la whai masuia Sāmoa. Ia, i whaalanga mai i tūtau ta alonga. Le ngātai le ta alonga le liki i le afiafia le sa. E whaperewa veao le sa nei. Ia, i le ta alonga ma Brazil. Ia, tātou tapo ia. Ia, le alo whaiva. Ia o tama whanau si o tātou tenu tāronga liki, ia mani laka pioni, manu ia lau lātou tau mwhai. Ia ai mō le au parade, ia ele tāwhia e sis, ia pau lava le tua lalo ma le whaamanatu ma le tau longo, tau tua nā, aua ne isolia le tū la fono, i lunga le awala, ia mawa ai alofa fo i nei ainga, nei mātua, ua mātutua, ia le taimi e o aisolo ta vale, ia maise tātou nei New Zealand, ia Australia, ia maise atunu, ia ware mai tau atu Sāmoa, ia leua whaasa o na whaisini solo ta avale, ia ona ole afianga i o nei whanau, ia o tūlang fwelele ole ova ole fia, ia awa soli le tūla whono, ia ole puipuinga la saunga le mua taun wha mua, ai mo tātou ai i whafo mai o Sāmoa, ia i le tūlanga i solo ta avale po parade, ia i le tuua na maenga, ia ai whailoa i fwoi le tātou lango, le ngata le tātou manu Sāmoa, le toa Sāmoa, ia i le tuua le navaenga, pau lava le whamanatu, ia ma le tau longo le tātou tautua ne, le si whonga lau mua, tautua nā, le saunga le mua nei whanau, o le a whea vea i ta vale, ia misi a teim fwoi le o la sa fa ita mai ti I fa malamo ta vale ele lo le ta vale ia tau tu na ta to le afa fo ina ta vale I taimi o parade ma solo ta vale ia tau tu na sa ngole mu ia ma tu fo ina va no I ta vale fo mu ma fale mai pe afa atu le pu ta vale ia e atu moni la tu no miel so soni ia inisio no fanga ia ai o le tau tu na fo ia ma fo le ta to hava fata ma le fa alo ia I ainga ai mai se foi ia matua wa fata otoria foi I ainga ona o mai tino ia I taimi fa e puota vale ia fiafia to na va nga fa pena ia tato fa alo ia
ia matau tua nā le tau le lei o le ingosi o tātou o tunu. Ia ma aua fwori so ona pea on fai atu, a wori so lia tu la fono. Ia i tu langa le ai ia solo ta avale le fai ingo le vai aso. Ia o lea ua awhatonu lava le tu lai lua, ia le la tātou pese lea. Ia tua nei lunga e fesa usiva, ia ma sui ei fwoi le on fwa fata seme le usa ia ramia, ia ua alfa wino le tātou tautua o le nei auli. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Fatalo fatu pa imolungo le tatu tunu le nei vaenga le mauli le ua tea nei le afa o le lua i le tautumna unanga le tatu wana leo ia epe o nei nei vaenga o le mauli ma tautua falofa fatalo fatu pa imolungo le tatu tunu ma lori ngā lue ma lori unsai ma lori tau watai ma lori wa foi ia le fa malosi si au mga luenga le nei aso e ile nganga maulunga i alo fa pena no solo nga le lenga luenga fa tino le nei vaenga o le wauli nga ta foi le ia le fenga i fo le tatu tunu ia nga luenga tau fa mai ai o le nei wauli nisi foi o ila tau lo pikina nei tatu walum fa nau
ia awa ia le tu ua ia a onga le nei aso le nei vai aso malo le ngā rurue malo le unsa i malo le tau a ta ia te au tau ia ele nganga maulunga ia olo so longa le ngā rue ngā whaatino le ngā tufo i la tau fo i o malu i la tau tātou fale ia ile nā tau fo i ngā ruenga whaatino le tau sino nei tātou ta mamtina matua ia manuia lawa fo i le tapua inga fo i le pei ona ia ile whai ungore nei vai aso te leo ta alonga le a tātou a mata ma whafonga lea tuno ia ile tūlanga fo i o ta alonga pei ona ia ile whai ungore nei vai aso ile ngata le tātou toa Sāmoa ia ale tātou manu Sāmoa ia uma o se tātou tala muli ia nganga le roto maulalo ma tau teo whalofan whaataro whaatu ia te au tau ngā ta fo ilea soi ngai whaafenga inga taulangi ma o lātou whaletua e so se whaatu whai taulanga na ia tātou ta mamtina ma tua ngā ta whaleo whaletua ma tausi sa o o le maa losi o le tātou tunu ia ma ia tātou walong whanau witi ma lo le ngā rue ma lo sai ma lo fo i wha ma losi e ngā ruenga ngā ta fo ilea o onga lea ua tu ua ia nisi fo i o tātou vasenga suma le lua ma vasenga suma le tolu ia ai olo iai nisi o ne tātou pei o tātou a onga o lo o wha wau pēr le taimile nei ia ma ngātai leo ne tātou a whanau iti ia se ia tu ua pe ala talata fo le taimi o aso fia ia ma lolo ngā rue ma lolo nsai ma fo le tau tua le fo ia tasi tu tolu vaa pi ona fe ngai lo tau pa ia ma lo tau malu ngat fo ile nisio le tato o fenga wenga sa to ino lo tau pa ia ma lo tau malu ia e le tai au e lo tau au ona le nei mia tapu manaia le o se e ma le tato no fo vai lo le nei vai ngole o a wa le tau ino lo tau pa ia ma lo tau malu le vai ngole o le malor ngalu malor sai malo le tau atai ia ile nei vai ngole o li tuna tu nei fa fi fiang nei taimi vai fo ia wala fo fonga me le tato no ile nei vai ngole aso malo sai malo le tau atai ia te auto ile nei vai nga o le afi
Nai vavi fianga le vaenga le hulu fe ngai for tato tunu fe manga wenga pe na yele nei vaenga o la huli ma lo nga no ma lo sa yele nga fo ya ona ya tato ma tu mo pikina ona tato walu fa na fa tai mo pikina ona tato walu fa nei ya so ole vaenga lo yele tau ma nei ia Wellington ia wa matua i ma no si lama le la le taimile nei ia e pe ona ya o le taiao taiao ia pe o lesa tau malingi nei ti munga le taiao ia ai o le ova ai le mano si o le la le taimile nei o na poso le te ia na po le pa le sau le to fa lo tu ni le fa lo tu le fa le so malu le fa le po ia ai o le tūlanga lava na o ia tātou le taimile nei ia o le vai taimile nei ia e tau lava fo ia ono tātou o le tūlanga pe o nei fai ungo le nei tausanga ma le anga ia tu fai ungo le tausanga ia i le tūlanga lo ia i le tūina o tātou whanau le tū le lata tū ua onga ngata fo leo niso i lata o rea ua tu wa o ngali taimile nei ia ma le tau fai u fo ia tulanga pe ona ia ta longa pe ona ia lungo pe ngata fai langi ia o lo to tele la to ia o lo ia pe ona tala no fo ia le usa ia tasi meni operate ia o le tu lano lava ia ma le tulanga le tato por kalami ia ina ia maua pe le tulanga sa ngale mu pio e se mele anga ia o le mele lei o le tato lango ina le tato nango fo le tato au ia le na fo wa mai le tu lano fo le captain ia le tato au le tato Sāmoa ia a fa pe to te na to te man na o lango le tato au le tato to Sāmoa manu Sāmoa ia manisi au le tato to no ia va ai le tulanga le sa le mu mana mia ia wa le te e mana mia le sa le mu ia malu pui la to ele ngata ina mai ata longa soronga le le tato au ia ai tato fo le au mata mo la to lo fa tino ina tulanga ne ia mo sa le mu ia pe fo yo na ngi ngata fo ia fa mo mai fo le nei vai aso pe ona ia so tato tunu isamo ia me na tupu le tulanga le la to fo lango ino le tato to Sāmoa le lava ia ai ua tau ova la ilunga ua vai atu
ia wale o matasi ma le tula fono no winga wala la vaia ma le tula ma le tatou porkalame ia afatino le faenga le na ia tatou sosani fo ni malo tatou ali malo ia awa fatino no le natou nga luenga ma le ai la masisi ia le atau fia fu tatou pe tatou faia le awala sa o ma le awala le dei ia ma pui ai no lo fatino fo nga luenga ia malo ia ina ma pui ia ngata i tatou umala ia i le fai nei vai so ta no le la tatou wala le fai vai so ele se ta no fai fi ai o va ai atu fo ta ole ana na fu tatou awan Sāmoa e tatou ona ia se pine fa ma fai nei vai so le tu la ngale awan Sāmoa ia male au le a nei ni sila na au ve ni sila ia au fo la le fai ta lo ngai sini ole matua to tele ia o tatou tangata sini ia nisio tatou tunu ole ale amalanga sini ia mo sini o to tele o tangata Sāmoa no foi lo no winga apa tele lopo filme le fai ta no le lopo afa pe na fe ke po tau na wa na le te na fai ta longa ia lo no winga ole amatua to tele tatou tunu ole ala la winga tatou o man Sāmoa mata le ia tatou ava ai le tu lango ta longa o se ta longa fai ngata fai mo nei vai aso ia manuia na tapu inga manuia foi ia la to uma le afa tino ina ngata ile na ia tatou tamata alo ia le foi lo vai foi lungo lo penga fai langi ia le na mai foi ia whaamanianga mai o tātou te tae fo isi o tātou tunu i Sāmoa ia ele ngata i tātou tū mai lua ia le tātou lātou o lo tau aveina le malo ia ngata fo ia o le isi fo i tū o le tātou malo o lo ngai le tātou whainga malo i Sāmoa tae ia o tātou le tū ngai le ngata fo i leo le tae o le tātou le fio le pandemia ia o lo mai fo le lato fa malo stau le tatou au ia ma tu wala lo le tatou tunu ia mau a pere tu la nga sa le mo ile fai ungo le nei vai yaso tele la tapo inga sa mo fa ingo le payaso ngata fo le ia malu pui per tatou tuno o tulango tatou tapo inga tapu ai fia tapu ai file mu tapu ai mawale nganga o le maulano tatou titalia le mano ma fa ina ia manu ia ta longa arom fa na fa ingo le payaso lo fa tatou programe
le taimi le nei vai ngale uni o le ala o whakinga wengo e whatino le ala o fwoi i a ngā wenga o tau amatamatalia le nei vai ngale o le ua lava le taimi to tono le nei soi fuanga o no tātu wanga i ai le ngā tau le taimi sa huni ai mō ngā wenga taimi e piti ai tamaiti le a onga o le taimi a matai le a onga o le taimi a matai i a ngā wenga o le tai ao taimi e ino iau whala au i o langa tau whena tau le taimi no whala au aia taimi no whala au e tā ua le taimi aso ia a tātou wawa ai ei nei fo ia i rātou ia mai sena i tātou tamau tina mantu e alu a e fai fai afe au le toi ina malero matua fai mena vara au malero matua senga ma ai pana le taimi te ua pasi le taimi po te aras fulua pasi tau nei no fala tau nei no fala aus fulua ma te ua pasi taimi le inga fala famane mone da ua le taimi le nei vanga ta ule ngat foi le ni so la to olo ngat ua le nei aso ngat foi le io ne tato ave pasi fa talo fa che la to uma la volo per ma puta mai uso tamale io lo per ma futa mai nei vanga la volo ya lo fa tutta tu por la mimo to ma lo no sa ma lo to ata e le vanga o le nei vaenga o le aso no fo i le tauata ia te o tau ia i tūlanga fo i pe o nei ngā ruenga whaatino i pe o nei iai o le tūlanga o lo iai tātou tau i nei Wellingtone ia o lo solo ngā le reire tūlanga o le tau mo le whamanatu lava ia whai ungo le nei mai aso mo i nā tau fo i o le whango taina le ngāta i whale ia ma ele tūlanga le saonga le mō ia mawa ai ia vaenga i tau ona ave i ele tūlanga le tūlanga fono
paua tau lima paua tau na e au mai ia se ilonga e fa so niso la o to tai lima tanga te to tas io awa taimi nei an misala tatu nei Wellington o le to tele niso la to la fo malanga mai e o mai nei Wellington fa mai e manga ia le tatu atu na ia to ia ona mana ia o to le tulanga le sama ia paua tu sa pe malanga mai au fa ia la to malanga mai o to atu o to ainga po ia malanga mai ia ave taile sami ia tau sami sana pau ia ona to mai le fale ia ngata fo le ia o lo fia nai fo ia nisi fo o le tatu to matulanga nga wenga pe ona ia oli la to umala mo le la sauni mo nga wenga le fia nane ia malo on sa malo tawata ia to malo fa malosi fa talo fa to fo ile so ia sale mo para ma futa mai le vai ngona fia malo nga lo ia to nga fo ia na ia tatu matua fa fta ni tatu matua mo le pikino ne tatu fa na mo molino ila to ia malo sa ia to le vai ngona woli le o tatu no la male tu la to lu tatu na nga le tatu na le ya la tu na tu pena fa fi fianga le vai ngona so alo fa tatu por la memo to ile nei vaenga o le aholi.
Nai va fianga le nei vai ngole uli na o 5 minuti o te electoral tolu le tautola mdanga le tatu ana leo le tasio no tesi ma le tasi fa mo le nei vai ngole aso ma lo le ngalo rue ma lo no sa ma lo le tau ata pa mo lungo le tatu no fa talo fatu ya Pasco Kepler per ma futa mai ia o sina leo le vai o le uli Rachel Sifo per ma futa mai alo fatu tatu klame nga ta foi le ia o le uso ia ma le macho le per ma futa mai na o tara le vai nga le uli ma lo le nga lu ma lo le on sa i ma lo tau ata ni le vai nga o le uli e pei on pei on lungo tatu lungo le social media so te vaenga lava e o lo anginga ai le tūlanga fo le leo nei le aso muli muli e o pita o whaafi fo le e mana o mia e tātou a me se tātou tangata Sāmoa e pe o na whaurina fo e se tasi fo o tamale e a whanai le tūlanga o le pita o whaafi fo le mo le tōru masina e whaatangai ia ona malanga mai o tātou tangata Sāmoa i New Zealand ia mo le fulile visa fulile le visa e amatu te sau mo le tolu masina te sau ele fulile visa te anga mai New Zealand o le aso muli le nei fa mai ai ia le e fa mai ai vaenga nei ia ale va ai atu lunga i le i lunga o le penga te fai langi nei ale palemene ia o lo toe ala pata ia le to telo tato e me se ila to ele fai lau e te lango ina por kalamele nei le va le fili le pili tau fa fili nei ia o le o le aso muli le nei ia e ona tato va tu tato leo ia tonu fo le nga malo ia on tato ina va nei o tele la fulia ia e fa fo tato telefone nei aso ia o lo ina fo ila fio tato mi Sāmoa ia le vai nei ia ngata fo ia ai malo sila le wala to mai to e fa tau nu le vaenga le nei o se vaenga taua mai te lo e o se vaenga fu e fetau le mo tatu tangata Sāmoa mai se la ia tu lango fa lave o tatu tele tu lango fa lave tele tatu malanga mai e o nisho rato ia e uma fa lave ia e le mau wale visa ai a fa pe haru a te manu ia vaenga le nei ia o le afso so ani mo tatu ia o le o tu le pe ona fa fesiringi ia inisio i la to ia na fionga ia Western Peters o lo ia fa pe mai ia pe e ia nau ina ia mafai ona fa tau ina le tau fa au file nei ia mo tatou tangata Sāmoa se tūlanga le lei ia ai a fa pe ia e le i faia lau vaenga le te lango ina le fa tau tanga tunu ia o fa tai ia o se vaenga le tele ia awale langoina fo yo le pile nei ia mo ila to fo yo mo fia malanga mai tolu masina ia mo le tolu masina fuli ele visa ia malole on sa i malene yaso malole tawata e le ngang mawalunga ia olo manuia por kalame ia e pe ona ia ile nei vaenga le aso ro fa tuta to por kalame nei vaenga le aso ia nei fa fisianga mo auto ile nei vaenga le audi Falange ngalonga kapena
pia pia sio utawala hapana efe pula vimai ile sau o ata uma o fetu ole lagi sulungi ya ubasi umani o basa kalibari le pasi na sei su solo ya Sāmoa no sei vai via via yeah atene matava olo si vai matata tulele a umae mane ilano oleli na o masia ele wafa abe